Fundi framhaldi á Alþingi. Útbýtt á fundinum þingskjali 1013 áhrif hvalveiða á ferðaþjónustu, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson. Tekið fyrir á ný annað dagskrármálið, meðferð krónueigna sem háðar eru sérstökum takmörkunum og gjaldeyrismál, stjórnarfrumvarp, mál númer 486 á þingskjali 1014, nefndarálit á þingskjali 1015, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpi í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsluna. Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson atkvæðagreiðsluna. Frú forseti, árið 2015 voru kynntar leiðir til að takast á við snjóhengjuna svokölluðu, 1200 milljarða króna sem að líkur voru á að myndu streyma úr landi ef að ekkert yrði að gert þegar höft yrðu afnumin. Þær aðgerðir sem þá voru kynntar fólu í sér endanlega heildarlausn sem gekk út á það að menn þyrftu hver og einn, eigendur þessara 1200 milljarða, að leggja sitt af mörkum til að gera haftalosun mögulega. Hér verið að leggja til og að mér sýnist samþykkja að allir þeir sem áttu þessa 1200 milljarða greiði framlag fyrir að losa peningana nema þeir sem eru eigendur síðustu 84 milljarðana. Allir greiði nema þeir sem voru síst reiðubúnir til þess að taka þátt í því að hægt var að aflétta höftum og endurreisa íslenskt efnahagslíf. Þetta setur stórhættulegt fordæmi og sýnir að það hægt að brjóta íslensk stjórnvöld á bak aftur. Atkvæðagreiðsla ekki hafin. Við erum að fjalla hér atkvæðagreiðsluna og til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason atkvæðagreiðsluna. Frú forseti, á sínum tíma gerðu stjórnvöld ákveðna áætlun losun hafta sem gekk út á það að eigendur krónueigna sem sátu hér fastir með sína eignir var boðið að losa þær út með greiðslu framlags. Það er að segja að þeir taki þátt í endurreisn íslensks efnahagslífs. Ef þessir aðilar hefðu séð minnsta vott hik á íslenskum stjórnvöldum, hefðu þau auðvitað ekki stokkið á vagnin, eins og margir þeirra gerðu. Í þeirri von auðvitað að þeim yrði síðar veglega umbunað. Það er auðvitað algjörlega fyrirsjáanlegt að ef þessum aðilum hefði verið gefið í skyn að þeir getur losnað úr höftum með því að bíða, þá hefði allt mistekist. Og hvað er að gerast núna? Furðulegast af öllu er að Samfylking, Viðreisn, Píratar og þeirra fylgitungl hafa enga skoðun í þessu máli og ætla að fylgja stjórnarflokkunum þremur eftir þessari vegferð sem felst í þessari uppgjöf. Þessum flokkum sem koma oft hér upp í pont og kalla eftir auknu fjármagni í alls kyns þarfar hluti, en hafa svo ekki bolmagn, vilja eða þrautseigju til að spyrna við þegar stjórnvöld þeita lúðra til skipulegs undanhalds fyrir fjármagnseigendur. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, get nú ekki setið undir ummælum háttvirts þingmanns þetta mál. Staðreyndin er sú að Miðflokkurinn hefur varið hér hátt í 20 tímum eða þannig bil í tóma vitleysu. Innihaldslaust þvaður þetta mál sem kom skýrt fram á fundi efnahags- og viðskiptanefndar með Seðlabankanum í gærkvöldi þar sem farið var yfir málið vandlega nýju. Hefði kannski sparað þinginu ómældan tíma ef að formaður Miðflokksins hefði setið fyrir fundinn með Seðlabankanum. Staðreyndin er sú að sú sögufölsun sem að Miðflokkurinn er að reyna að draga hér upp á sér enga stoð í veruleikanum. Að tala að aðrir flokkar séu hér á okkur undanhaldi eða í uppgjöf, hér er einfaldlega eðlilegt framhald á haftalosun að ræða, mikilvægri, vel heppnaðri haftalosun og ég styð það eðlilega framhald heils hugar. Þetta er skynsamlegt skref, nauðsynlegt skref. Við viljum jú á endanum að hér sé höftum aflétt, en ég sit ekki undir þessu bulli sem að Miðflokkurinn hefur boðið okkur upp á hérna undanfarna 2 sólarhringa eða svo. Það er ekki sannleikskorn í þeirri sögufölsun sem þar er verið að reyna að draga upp.
Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, Samfylkingin getur ekki frekar en fyrri ræðumaður tekið undir málflutning Miðflokksins, enda hafa sérfræðingar fært rök fyrir því á fundum efnahags- og viðskiptanefndar að hann stenst ekki skoðun. Og sú leið sem þeir leggja til með öllu ófær. Allar ríkisstjórnir hafa tekið þátt í áætlun losun fjármagnshafta sem hófst formlega árið 2011 með áætlun ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur. Það frumvarp sem gerði framhaldið mögulegt var frumvarpið sem samþykkt var í mars 2012 sem sumir hafa kallað minni neyðarlögin. Síðan hélt ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsókn áfram með málið og loks ríkisstjórn Viðreisnar, Sjálfstæðisflokks og Bjartrar framtíðar. Nú þessi ríkisstjórn að stíga þetta skref sem núna alveg rétt í lokin. Við erum ekki búin að lyfta höftunum að fullu en það hér verið að taka ákveðið skref við allt aðrar aðstæður en þegar við lögðum af stað sem betur fer. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, að öllu eðlilegu ætti þessi dagur hér í dag að vera sérstakur fagnaðardagur fyrir hv. þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson. Við erum að stíga eitt af lokaskrefunum í afnámi hafta, í að gera umgjörð íslensks efnahagslífs heilbrigðara og með svipuðum hætti og gengur og gerist í þeim löndum sem við berum okkur saman við. Það alltaf hægt að finna einhverjan hnökra á einhverju og í staðinn fyrir að gleðjast, í staðinn fyrir að sjá möguleikann og tækifærin sem við erum að búa til, að þá eru menn fastir í fortíðinni. En fortíðin hjálpar ekki íslenskum almenningi. Það framtíðin sem skiptir máli og við erum að taka hér ákvörðun það hvernig við ætlum að byggja upp framtíðina en ekki byggja á einhverjum fortíðardraumum. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það rangt að embættismennirnir sem að svo margir þingmenn hér fylgja í blindni hafi sýnt fram á að eitthvað í málflutningi Miðflokksins þetta mál hafi verið rangt. Og það líka rangt, það alrangt sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson segir að eitthvað í málflutningi Miðflokksins hafi verið rangt. Enda treysti hv. þingmaður sér ekki til að halda eina einustu ræðu til þess að sýna fram á eitt dæmi slíkt. Hann kom hins vegar upp í andsvar og oftar en einu sinni til þess að halda því fram að Miðflokkurinn væri að leggja til eignarnám, eignarupptöku. Þetta var kunnuglegt orðaval því að þetta fengum við iðulega að heyra þegar að áformin voru undirbúin og svo kynnt 2015 að þau fælu í sér eignarnám. En frá hverjum? Frá þeim sem vildu fyrir alla muni koma í veg fyrir að þau næðu fram að ganga. Og við getum rétt ímyndað okkur hvort það fólk sem stendur fyrir þessu máli nú og telur annað eignarnám, telur það eignarnám að fylgja eftir fyrir áformum, hvort að það hefði hrint slíkum áformum í framkvæmd. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, frá hruni þá hafa allir flokkar sem hafa setið á Alþingi með sínum hætti reynt að vinna upp þau margvíslegu vandamál sem urðu til við hrunið og þau hafa staðið sig vel. Við erum með bara afskaplega fínt hagkerfi í dag vegna þess að björgunaraðgerðirnar voru góðar að mestu. Auðvitað komu einhver áföll og auðvitað ekkert allir alveg sammála, en raunin að þetta skref eitt af lokaskrefunum í áttina að því að við klárum þetta hrun. Og auðvitað eru ýmislegu vandamál en það eftir í samfélaginu og svo framvegis og við munum klára þau líka. En það að reyna, það að einn flokkur sé búinn að vera að reyna hér í 3 daga að eigna sér allan árangurinn eiginlega frekar vandræðalegt. Við hljótum að geta bara þakkað öllum þeim flokkum og öllum þeim einstaklingum sem kom að björgun mála eftir hrun vel fyrir það sem vel var gert og getum líka klárað þetta mál þannig að við getum haldið áfram
og leyst svo önnur og stærri vandamál inn í framtíðina. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, við erum hér að stíga mikilvægt skref sem samfélag til losunar hafta. Við erum ekki að klára dæmið, en við erum að taka þetta skref í allt öðru umhverfi heldur en þau skref sem hingað til hafa verið í. Það fagnaðarefni og það von væntanlega okkar flestra að íslenskt samfélag geti haldið áfram og íslenskt efnahagslíf geti haldið áfram á þeirri braut að við getum búið hér við boðlegar aðstæður fyrir alla þjóðina og þetta skref eitt skref í þá átt. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis Steingrímur J. Sigfússon atkvæðagreiðsluna. Frú forseti, ég ætla að greiða þessu frumvarpi atkvæði og gera það góðri sannfæringu fyrir því að það sé rétt skref. Ég er ánægður, ég er glaður að fá að vera hér og taka þátt í því á þessum degi að taka eitt af síðustu skrefunum sem með mjög táknrænum hætti kemur okkur í burtu frá hruninu og þeim erfiðu tímum og erfiðu hlutum sem því tengdust. Og það í raun stórkostlegt að vera hér þó ekki nema 10 árum síðar eða svo og sjá hversu stórkostlega mikið staða Íslands hefur batnað á allan hátt. Til marks það meðal annars það að við ráðum núna við þetta skref án þess að þurfa að hafa því raun og veru nokkrar áhyggjur. Það var nú ekki svo þegar við áttum ekki gjaldeyri fyrir olíu og lyfjum í nóvembermánuði 2008. Við þetta tækifæri vil ég þakka þeim sem hafa lagt mikið af mörkum í þessum efnum. Seðlabanka Íslands, sem ekki nú alltaf hrósað, en hann á hér mjög góðan hlutamáli. Starfsfólki fjármálaráðuneytisins og ráðgjöfum Íslands í gegnum allan þennan tíma. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir því að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Þá skulum við vinda okkur í að greiða atkvæði. Greitt atkvæði frumvarpi í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Frú forseti, það synd að sjá í hvað stefnir í þessari atkvæðagreiðslu og sannast nú enn á ný og hefur gert alloft áður undanförnu að það í rauninni bara 2 flokkar á Alþingi, Miðflokkurinn og Samtryggingin. Og ég á von á því að sjá þessa nýju samtryggingu stjórnmálanna sem nú reyndar leidd yfirleitt af embættismönnum og mati þeirra á því hvað best sé að gera hverju sinni. Það einfaldasta leiðin fyrir stóran hóp að sameinast stefnu með því að fylgja einfaldlega því sem embættismennirnir segja. En það þarf hins vegar meiri pólitík í stjórnmálin á Íslandi. Þetta mál gott dæmi það. Sá árangur sem hefur náðst fram að þessu hefði ekki náðst án pólitískar stefnu og fyrir henni mun Miðflokkurinn standa hér eftir sem hingað til og í þessari atkvæðagreiðslu og þess vegna segi nei. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Frú forseti, það mikið gleðiefni að fá að greiða hér atkvæði þessu frumvarpi og segja já. Hér ekki farið eftir embættismönnum eða þvingunum þeirra, heldur einfaldri, heilbrigðri skynsemi. Og einföld heilbrigð skynsemi hefur sameinast hér í þingsal nema að því virðist í einum flokki. Einum flokki, hinum flokknum. En það bara svoleiðis. En hér erum við þó samtaka að búa til heilbrigt umhverfi til framtíðar í stað þess að vera að hjakka í fari fortíðar. Þess vegna segjum við já, ekki vegna þess að við séum að
fara eftir því sem embættismenn segja. Þið getið haldið því fram, Miðflokksmenn, félagar mínir. Það er hin heilbrigða skynsemi sem segir okkur að við eigum og okkur ber skylda til þess að segja já við framtíðina. Atkvæðagreiðslan hefur staðið yfir og henni er nú lokið. Frumvarpið er samþykkt með 44 atkvæðum gegn 9 og verður það nú sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir á ný 3. dagskrármálið, innheimtulög, frumvarp mál númer 498 á þingskjali 818, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd verða atkvæði frumvarpi í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 53 atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, staða sveitarfélaganna á Suðurnesjum, þingsályktunartillaga, mál númer 187 á þingskjali 192, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Og ég bið hv. þingmenn að gefa ræðumanninn hljóð. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar stöðu sveitarfélaganna á Suðurnesjum og ályktunin hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að skipa starfshóp fulltrúa sveitarfélaga á Suðurnesjum og 5 sérfræðinga úr forsætisráðuneyti, fjármála- og efnahagsráðuneyti, atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneyti, mennta- og menningarmálaráðuneyti og velferðarráðuneyti til að vinna tímasetta aðgerðaáætlun hvernig efla megi þjónustu ríkisins við íbúa á Suðurnesjum og mæta mikilli fólksfjölgun þar. Og starfshópurinn skuli skila skýrslu með niðurstöðum eigi síðar en 1. júní 2019 og að forsætisráðherra kynni Alþingi niðurstöður starfshópsins. Tillaga þessi var flutt á 148. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Hún er núna endurflutt af þingmönnum úr Suðurkjördæmi. Það er löngu tímabært að tekið sé á málefnum Suðurnesjabúa með skipulögðum hætti og gerð sé aðgerðaáætlun til að styrkja samfélagið þar sem íbúar eru nú 26.000 og hafa undanfarinn rúman áratug orðið fyrir miklum áföllum sem reynst hefur erfitt að yfirvinna. Brotthvarf varnarliðsins frá Keflavíkurflugvelli árið 2006 eftir 55 ára veru olli straumhvörfum í atvinnulífi á Suðurnesjum þegar 600 störf voru lögð niður. Suðurnesin urðu illa úti í efnahagshruninu en atvinnuleysi jókst gríðarlega í aðdraganda hrunsins og í kjölfar þess og segja má að þar hafi annað áfall dunið yfir svæðið. Nú er staðan hins vegar sú að íbúum á Suðurnesjum hefur fjölgað gríðarlega undanfarin ár eða tæplega 5.000 manns á 6 árum og hlutfallslega mest frá árinu 2015. Og frú forseti, ég vil taka það fram að þessi tala voru 5.000 í haust, það er að segja í september þegar að þessi þingsályktunartillaga var samin og henni dreift hér á Alþingi og enn hefur bæst í þennan hóp. Þannig að þetta er ekki alveg nákvæm tala en fjölgunin, á henni má sjá að fjölgunin hefur verið umtalsverð. Slíkri fólksfjölgun fylgja óhjákvæmilega margvíslegar áskoranir fyrir samfélagið á svæðinu og stór hluti nýrra íbúa er af erlendu bergi brotinn, talar ekki íslensku og þarfnast af þeim sökum meiri þjónustu og aðstoðar ýmissa félagslegra innviða en ella væri. Heilbrigðisþjónusta og aðrir félagslegir innviðir stóðu veikir fyrir þegar að herða tók á fólksfjölguninni. Samhliða fjölgun íbúa á svæðinu sem skýrist fyrst og fremst af stórauknum ferðamannastraumi til landsins og fjölgun starfa í tengslu við millilandaflug hefur húsnæðisskortur gert vart við sig. Fjöldi íbúa á Ásbrú, þar sem bandarískir hermenn dvöldu á meðan herinn var hér á landi, hefur tvöfaldast á undanförnum 6 árum. Bandaríkjaher yfirgaf herstöðina sem varð við það hverfi í Reykjanesbæ. Þó að með lögum sem
sett voru 2006 hafi bæjarfélögunum verið skylt að gefa ríkinu afslátt af fasteignagjöldum. Sá afsláttur nam í árslok 2016 rúmlega hálfum milljarði króna. Á sama tíma hefur ríkið selt eignir sem herinn skildi eftir fyrir marga milljarða króna. Í úttekt sem ráðgjafarfyrirtækið Aton vann fyrir Reykjanesbæ á fjárveitingum til ríkisstofnana á Suðurnesjum koma fram skýrar tölulegar upplýsingar að fjárframlög á hvern íbúa fari hratt lækkandi á Suðurnesjum. Flutningsmönnum þessarar tillögu þykir ótækt að á sama tíma og nauðsynlegt er að ráðast í bætur á vegum og almenningssamgöngum og auka við í menntun til nýsköpunar og til uppbyggingar félagslegra innviða vegna framangreinda áskorana í tengslum við fólksfjölgun og vaxandi hlutfall erlendra íbúa, sé staðan sú að ríkisframlög á hvern íbúa til heilbrigðismála og löggæslu, svo dæmi séu tekin, draga saman. Flutningsmenn eru meðvitaðir að sveitarfélögin á Suðurnesjum vilja bjóða alla íbúa velkomna, jafnt innlenda sem erlenda, og veita þeim fyrsta flokks þjónustu. Það verður þó ekki gert án þess að ríkið sláist með í för. Hafa ber í huga að fólksfjölgunin kemur fyrst og fremst til vegna atvinnugreinar sem öll þjóðin nýtur góðs af. Með þessari þingsályktunartillögu er lagt til að skipaður verði starfshópur fulltrúa ríkis og sveitarfélaga, eins og áður sagði, sem fara heildstætt yfir stöðu sveitarfélaganna 5 á Suðurnesjum með tilliti til þess sem að framan hefur verið rakið. Og frú forseti, nú verð ég aftur að leiðrétta greinargerðina sem ég er að lesa hér upp með tillögunni vegna þess að frá því að þessari tillögu var dreift hér á Alþingi í september þá eru sveitarfélögin ekki lengur 5 heldur 4. Þannig að vegna sameiningar Garðs og Sandgerðis. Samfélagsleg áhrif fólksfjölgunar verði könnuð og sérstakt mat lagt á hvort að fjárframlög til ríkisstofnana á svæðinu hafi fylgt þróun mála á Suðurnesjum, hvort sem er félagslegri eða efnahagslegri. Og undir þessa tillögu skrifa ásamt þeirri sem hér stendur hv. þingmenn Silja Dögg Gunnarsdóttir, Ari Trausti Guðmundsson, Smári McCarthy, Karl Gauti Hjaltason, Vilhjálmur Árnason, Ásmundur Friðriksson, Páll Magnússon og Birgir Þórarinsson. Þannig var þegar að landshlutasamtökin og samböndin heimsóttu fjárlaganefnd hér fyrir afgreiðslu fjárlagafrumvarpsins, þá komu fulltrúar frá Sambandi sveitarfélaga á Suðurnesjum til þess að fara einmitt yfir þessari stöðu. Og margoft hefur auðvitað verið kallað eftir athygli ríkisins á stöðu svæðisins á Suðurnesjum, fyrst þegar herinn fór og síðan við efnahagshrunið, þegar að atvinnuleysi var þar allt og lengi rúmlega 15%. Suðurnesjamönnum tókst að koma sér upp úr þeirri erfiðu stöðu án mikilla atbeina frá ríkinu og á þeim tíma þurfti að skera niður í menntakerfi, í heilbrigðiskerfi, til löggæslunnar og svo framvegis eins og við þekkjum. Þannig að þegar að fólksfjölgunin þegar verður vart við hana, þá standa þessir innviðir veikir fyrir. Og ríkið hefur ekki staðið sig eða brugðist við eða verið eins sveigjanlegt eins og sveitarfélögin við að takast á við þessa breytingu. Og ör fjárfjölgun á Suðurnesjum hefur aukið álag á stofnanir á svæðinu og framlög hafa ekki aukist í samræmi við hana eins og sveitarfélögin á Suðurnesjum hafa bent á og ræddu við fjárlaganefnd í haust. Viðvarandi fólksfjölgun ár eftir ár þýðir að skekkjan verður meiri. Það er ekki tekið tillit til mikilvægra breytinga eins og uppruna íbúa, samsetningu íbúa á svæðinu sem skipta þó miklu máli þegar að hugað er að uppbyggingu félagslegra innviða. Það er ekki heldur tekið tillit til breytinga á mannfjölda umfram landsmeðaltal sem þó er gríðarlega mikilvæg breyta
og það hlýtur að vera mikilvægt að viðurkenna að áætlunargerð ríkisins tekur ekki mið af hraðri íbúaþróun á Suðurnesjum og það er það sem við erum að kalla eftir hér, að framkvæmdarvaldið, að ráðuneytin sem að skipta máli að vinni saman varðandi þessa stöðu sem upp er komin, að þau setjist niður og komi með heildstæða áætlun. Við vitum að hlutfallsleg íbúafjölgun hefur orðið mest á Suðurnesjum ef við lítum yfir landið allt frá árinu 2010 og langt umfram þá 1% fjölgun á ári sem ríkir miða við í áætlunum sínum. Þetta er, forseti, ansi mikill ósveigjanleiki sem að ríkið sýnir þegar að áætlunar eru settar upp fjárveitingar til landshluta, að þá sé miðað við meðaltal yfir allt landið. Síðan eru svona vaxtarsvæði eins og Suðurnesin hafa verið undanfarið sem að fjölgunin fer langt fram úr þessari tölu. Það var samt sem áður miðað við meðaltalið. Þetta auðvitað gengur ekki og Suðurnesjabúar sem að þurfa á heilbrigðisþjónustu að halda eins og aðrir landsmenn sem að þurfa á þjónustu lögreglunnar að halda og fleiri menntunartækifærum, svo dæmi séu tekin, geta ekki unað við þetta. Og þannig er að milli áranna 2010 og 2018 fjölgaði erlendum ríkisborgurum 3.780 sem er svipaður á Suðurnesjum, sem er svipaður íbúafjöldi og á Ísafirði. Fjölgunin á erlendum ríkisborgurum sem að þurfa á annars slags þjónustu að halda, til dæmis er túlkaþjónusta á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja miklu hærri heldur en á heilbrigðisstofnunum út land. Svo dæmi séu tekið hvernig taka þarf tillit til íbúasamsetningar, ekki síður heldur en fjölda íbúa á svæðinu. Síðan hefur náttúrulega umferð um Reykjanesbraut aukist afskaplega mikið, eða 80% á síðustu 5 árum. Og það kallar á viðhald og það kallar á að tvöföldun sé kláruð alveg alla leið og upp í Flugstöð. Og auk þess, forseti, eru almennir samgöngur á svæðinu í ólestri. Og af hverju skyldi það nú vera? Það er vegna þess að ríkið stendur í deilum við sveitarfélagið hvernig þeim skuli háttað. Og upphafið af því var að leggurinn Flugstöð Reykjavík var tekin út úr kerfinu. En það var eini leggurinn sem bar sig. Þannig að sveitarfélögin á Suðurnesjum máttu bera tapið. Að vísu stóð yfir málaferli hvað þetta varðar sem að sveitarfélögin voru með mjög sterka stöðu eftir þau málaferli, en þá standa deilur hvernig skuli greiða fyrir skaðann. Og allt er upp í loft og engin samningur almenningssamgöngur á milli ríkis og sveitarfélaga á Suðurnesjum. Það er annað mál sem við þurfum að taka á. En forseti, þessi tillaga sem að fékk heilmikla umfjöllun hér á síðasta þingi þegar Samfylkingin stóð ein að baki henni. Umsagnir voru jákvæðar. Talsmaðurinn sem var hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason var í raun tilbúinn með að afgreiða málið út úr nefndinni þegar að það fékkst ekki vilji til þess að klára málið af einhverjum ástæðum sem að mér er algjörlega huldar. Ég átta mig ekki á því hvernig stóð á því að þetta frumvarp strandaði í umhverfis- og samgöngunefnd. En núna, forseti, óska ég eftir því að málið fari þar aftur inn og núna er það með stuðningi allra flokka, með stuðningi allra þingmanna kjördæmisins. Þannig að útséð er með að það
Það eru bæði stjórnarandstöðuþingmenn háttvirtir og stjórnarþingmenn sem að styðja málið. Það er dagljóst hvernig staðan er á Suðurnesjum og það verður að bregðast við henni. Og ef við horfum ekki þangað, þar sem að vöxturinn er svona mikill, þar sem að álagið á stofnanirnar sem að ríkið rekur á svæðinu er svo mikið að starfsfólk varla stendur undir því álagi og íbúarnir fá ekki þá þjónustu sem að þeir þurfa á að halda. Ef við lítum ekki þangað, hv. þingmenn, þá erum við ekki að standa okkur. Fyrir hvað stöndum við þá? Þannig að hér er mál sem allir geta sameinast og nú er von á fjármálaáætlun inn í þingið og auðvitað vona ég að þarna að ráðherrar hafi nú þegar áttað sig á stöðunni og muni líta til Suðurnesja þó að það hafi ekki verið í haust þegar að fjárlög voru hér afgreidd. Það eru nokkrar vikur síðan, þannig að vonandi hafa stjórnvöld áttað sig á þeim tíma. Ef ekki, að þá verði allavega gert ráð fyrir ráðstöfunum við gerð fjárlaga frumvarpsins sem að lagt verður fram í haust. En, frú forseti, ég óska eftir því að þetta frumvarp gangi til umhverfis- og samgöngunefndar að lokinni þessari umræðu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson og veitir andsvar við ræðu þingmannsins. Já, frú forseti, mér langar í örstutt að velta því upp með hv. flokkssystur minni efni þessarar ágætu tillögu. Sveitarfélögin á suðvesturhorninu hafa það verið undir miklu álagi á undanförnum misserum og árum þó að umfangið sé auðvitað langmest og eigi sér ekki hliðstæðu á Suðurnesjum. Ég velti fyrir mér hvort það sé eitthvað í lagaumhverfinu sem við þurfum að huga að til þess að styrkja eða tryggja stöðu sveitarfélaga sem að glíma við aðstæður sem þessar. Þó að innviðirnir séu traustir eftir atvikum í þessum samfélögum þá lætur auðvitað eitthvað undan þegar svona mikið gengur á. Og það er þetta gömul saga og ný að ríkisvaldið virðist vera seint að taka við sér til þess að bregðast við. Nefnt var að eitt er nú auðvitað mikil íbúafjölgun en svo er annað samsetning þeirra. Hvernig íbúar eru þetta? Og það er annað og í þessu tilviki kannski erum við að glíma við dálítið sérstakar aðstæður því að hluti er fólk af erlendu bergi og þarf sérstakan stuðning. Heilbrigðisstofnunin, það liggur hlutarins eðli að fleiri íbúar þarfnast meiri stuðnings og meiri og betri heilbrigðisþjónustu. Það þarf að bregðast við þessu en ríkisvaldið virðist kveikja mjög seint á þessu. Og ég spyr því háttvirta flokkssystur mína, Oddnýju G. Harðardóttur, hvort að við þurfum að einhverju leyti að treysta betur lagaumhverfið þannig að sveitarfélögin standi betur að vígi. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, ég þakka fyrir andsvarið. Þó vil ég segja, áður en ég svara hv. þingmanni, að andsvör við samflokksmenn eru nú ekki eitthvað sem ég held að við ættum að taka sem eitthvað svona sjálfsagt mál. Einkum er það nú slæmt þegar stendur yfir málþóf, en svo er ekki núna. Og auðvitað fagna ég því að fá að svara þessari spurningu því þetta er lykilatriði. Það hefur verið svona, já, við getum sagt bara aðalsmerki íslensks samfélags hvað það bregst hratt við breytingum og við erum sveigjanleg og það hafa sveitarfélögin verið á Suðurnesjum og á öðrum vaxtarsvæðum því við erum auðvitað með vaxtarsvæði kringum Akranes og kringum Selfoss og auðvitað höfuðborgarsvæðinu þó að það hefði ekki verið eins
mikill vöxtur eins og Suðurnesjum á þessum svæðum. En ríkið bregst ekki við. Ríkið er svifaseint. Það er með sín Excel-skjöl með 1% fjölgun, þegar meðan að fjölgunin er miklu meiri á ýmsum svæðum. Og þessu þurfum við að breyta. Og í byggðastefnu, mér er kunnugt um það, að í byggðastefnu sem ekki búið er að samþykkja hér í þinginu, er sérstök klausa þar sem á að finna út úr því hvernig ríkið á að bregðast við svona sérstökum aðstæðum eins og svona miklum vexti á ákveðnum landsvæðum. Og það er auðvitað eitthvað sem við þurfum að gera, en í sjálfu sér ætti þetta bara að vera svona almenn skynsemi. Við erum að deila út fjármunum og þjónustu við fólk. Og þá eigum við að líta á það hvernig hefur íbúasamsetningin breyst, hefur fækkað, hefur fjölgað þegar við endurskoðum okkar áætlanir, og það ætti ekki að vera mikið vandamál fyrir ríkið að gera það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, já, þetta kann að vera eitthvað ankannalegt að ég standi hér og eigi orðastað við flokkssystur mína, en málið varðar þetta fleiri en bara Suðurnes og málið er mikilvægt fyrir þessi sveitarfélög. Það er Suðurland, Selfoss og það svæði, Vesturland, Akranes. Þessi samfélög hafa orðið fyrir miklu álagi vegna tilflutnings, og viðfangsefnið sem glíma þarf við, þau hafa gert það býsna vel, en öllum á ofgera. Auðvitað má segja að með fleiri íbúum þá aukist tekjur sveitarfélagsins nokkrum með auknum útvarpstekjum, ekki satt. En hvað með jöfnunarsjóð sveitarfélaga, hvernig bregst hann við, tekur hann tillit til þessa? Og mig langar aðeins að heyra líka og velta því upp þetta með þær hugmyndir sem komu fram hjá hv. þingmanni Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur í Fréttablaðinu í dag, þar sem hún segir að það sé upplagt og sveitarfélögin eigi að stefna því að lækka sína skatta til borgaranna. Hvernig rímar það við þessi stöðugt auknu umsvif og auknu kröfur sem gerðar eru til sveitarfélaga að veita góða þjónustu og helst meiri þjónustu, og ríkið hefur fremur í sinni viðleitni verið að varpa auknum kröfum yfir til sveitarfélaganna á sveitarstjórnarstigið án þess að tekjustofnar séu tryggðir að mati sveitarstjórnarmanna almennt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, tekjustofnar sveitarfélaga eru útsvar, það eru fasteignagjöldin og síðan eru jöfnunarsjóður. Og framlög úr jöfnunarsjóði eru auðvitað breytileg og það fer eftir ýmsu og meðal annars íbúafjölda. Sveitarfélögin eru að reka grunnskóla, þau eru að sjá málefni fatlaðra og málefni barna og svo framvegis, og þetta eru dýrir póstar. Og sveitarfélögin hafa einmitt kvartað undan því að tekjustofnarnir standi ekki undir því að veita góða þjónustu við nærsamfélagið og þessa viðkvæmu hópa sem að þeim er ætlað samkvæmt lögum að gera vel. Þannig ég get ekki séð það fyrir mér að það sé mikil færi fyrir sveitarfélögin að fara að lækka útsvarið. Ég átta mig ekki á því að það geti gengið. En varðandi Suðurnesin sérstaklega, þá vil ég segja þetta. Auðvitað þegar íbúum fjölgar, þá kemur meira í sveitarsjóð og það verður meira úr að spila í sveitarsjóð fyrir þau verkefni sem sveitarfélögin þurfa við að glíma. Reykjanesbær fór nú nánast á hausinn og það var ljóst í kosningunum 2014 að það voru 42 milljarðar held ég í mínus sem þurfti að vinna upp, og þannig að það var stór skuld sem að þurfti þarna að greiða og íbúarnir þurfti að greiða hærra útsvar og sætta sig við lakari þjónustu fyrir vikið. Þegar í ofanálag ríkið
stendur ekki undir þjónustu við íbúana, þá verður til svona reiði í samfélaginu. Reiði í samfélaginu sem er ekki góð fyrir neinn. Og núna þegar sveitarfélögin eru að krafsa sig upp í betri stöðu með útsvarinu og með tekjustofnunum sem eru að vaxa, þá verður ríkið að koma til móts og treysta innviðina. Og við Suðurnesjamenn eigum auðvitað rétt á sömu þjónustu og aðrir landsmenn. Við getum ekki sætt okkur við það að vera sett neðar en aðrir hvað þetta varðar. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin. En andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Virðulegur forseti. Ég vil lýsa hér ánægju minni með framkomna þingsályktunartillögu og stuðningi mínum við að sú vinna sem óskað er eftir að fari af stað. Þær sveiflur sem Suðurnesin hafa búið við síðastliðinn rúman áratug frá brotthvarfi varnarliðsins frá Keflavíkurflugvelli eru án fordæma. Niðursveiflan með fækkun starfa, atvinnuleysi og áhrifum efnahagshrunsins og síðan uppsveiflan sem hefur orðið síðustu ár með algjörri sprengingu í fólksfjölgun og eftirspurn eftir vinnuafli. Þvílíkar breytingar eru mikil áskorun og má segja að sveitarfélögin á Suðurnesjunum hafi staðið sig mjög vel í þessum umskiptum og eiga þau hrós skilið fyrir það. Þeim hefur ekki endilega verið gerður róðurinn léttari að ríkisins hálfu í þessum öldusjó, samanber það sem fram kemur í greinargerð með tillögunni með leyfi forseta. Fjöldi íbúa á Ásbrú þar sem bandarískir hermenn dvöldu meðan herinn var hér á landi hefur tvöfaldast á undanförnum 6 árum. Bandaríkjaher yfirgaf herstöðina og varð við það hverfi í Reykjanesbæ. Og þó að það voru lög sett 2006 að bæjarfélagi hefur verið skylt til að gefa ríkinu afslátt af fasteignagjöldum. Og sá afsláttur nam í árslok 2016 rúmum hálfum milljarði króna og sama tíma hefur ríkið selt eignir sem herinn skildi eftir fyrir marga milljarða. Þetta er eiginlega alveg ótrúlegt að þetta sé svona því að í rauninni náttúrulega þessi þjónusta sem að ríkið á að veita þarna er bara lögbundin þjónusta og það hverfi allir þessir peningar úr samfélaginu og komi ekki inn í staðinn en þörfin vex að það er eiginlega bara með ólíkindum. Þessi lækkun sem talað að hafi orðið mjög hratt á síðustu árum og í rauninni studd af úttekt ráðgjafarfyrirtækisins Aton sem vann það fyrir Reykjanesbæ, að hún sýnir það að þetta eru hlutir sem að þarf að fara mjög rækilega ofan í og það skilja mjög grátlegt fyrir íbúa Suðurnesjanna að horfa upp á þessa niðurfellingu eða þessa lækkun fasteignagjalda og þær tekjur sem ríkið fær og á sama tíma sé lækkun með íbúafjölda inn á svæðið. Ég tek líka undir með flutningsmanni tillögunnar þar sem segir í greinargerðinni að það þykji ótækt að á sama tíma og nauðsynlegt er að ráðast í bætur á vegum og almenningssamgöngum og auka við menntun til nýsköpunar og til uppbyggingar félagslegra innviða vegna framangreindra áskorana í tengslum við fólksfjölgun og vaxandi hlutfall erlendra íbúa og þá sé staðan svo að ríkisframlög á hvern íbúa til heilbrigðismála og löggæslu svo dæmi sé tekin dragist saman. Og ég vil bara ítreka það sem að flutningsmaður kom hér inn á að mann það hugleikið til dæmis eins og bara varðandi heilbrigðisþjónustuna að hún verður mun dýrari þegar að það er svona fólksfjölgun og tala nú ekki þegar að hlutfall erlendra íbúa er hátt. Og hv. þingmaður Oddný Harðardóttir kom inn á kostnaðinn við túlkaþjónustu sem að fellur beint á stofnanirnar sé íbúi sjúkratryggður á Íslandi. Fyrir utan þann fjölda ferðamanna sem að fer í gegnum Suðurnesin og fjölda starfsmanna sem að starfa á Suðurnesin sem búa í rauninni kannski hér á Stór-Reykjavíkursvæðinu og þeir fara þar til vinnu. Og þannig að örugglega margir af þeim myndu gjarnan vilja nýta sér innviði heilbrigðisþjónustunnar í nærumhverfi daglegra starfa. En í staðinn er það öfugt að íbúar Suðurnesjanna sem að starfa á Stór-Reykjavíkursvæðinu
leita sér læknisþjónustu hér frekar heldur en að bíða eftir því að komast að í sinni heilsugæslu, sínu heimasvæði. Það er mjög mikilvægt að grunnþjónusta ríkis og sveitarfélaga sé til staðar og virki sem skyldi. En túlkaþjónusta fyrir sjúkratryggðan einstakling kostar í dag 5.000 kr. Fyrir stofnunina, en einstaklingurinn greiðir komugjald af heilsugæslu sem er 1.200 kr. og þá er það náttúrulega fyrir þá þjónustu sem hann er að sækja þær, hvort sem hann er að hitta lækni, hjúkrunarfræðing eða sálfræðing eða hvern það er. Þannig að þetta er viðbótarkostnaður og eftir því sem ég best veit að þá er ekki gert ráð fyrir því inn í þeim reikniformúlum sem að útgjöld til heilbrigðisstofnana eru byggð á. Sveitarfélögin vilja sjálfsögðu taka vel á móti nýjum íbúum og þurfa að nýta sína tekjustofna þar og hér áður var komið aðeins inn á jöfnunarsjóð sveitarfélaga, en það var svo breyting á reglugerð jöfnunarsjóðs sveitarfélaga 14. greininni sem að fjallar jöfnunarframlög nú síðustu áramót að þar er tekin inn vaxtarsvæði. Þannig að ef að fólksfjölgun, á síðastliðnum 3 árum, ef fólksfjölgun hefur verið árlega meira en 2,5% að meðaltali, að þá er bætt inn í er það liður í jöfnunum útgjaldajöfnunarframlögin. En áður hafði verið einblínt á það sem var fólksfækkun, en þarna er verið að bregðast við og greiða líka meira til þeirra svæða sem eru í svona miklum vexti. Umræðan lækkun gjalda sveitarfélaga sem hefur verið í fjölmiðlum allavega í gær og í dag og verið tengt aðeins inn á þessa kjarasamninga sem eru núna sem er verið að ræða, að það mér finnst hún svolítið döpur og sérstaklega maður horfir til svona svæða þar sem er bara mjög mikil uppbygging í gangi og þarfnast mikilla innviða uppbyggingar, að þarna þurfa sveitarfélögin að nýta sína hverja krónu til þess að hlúa að sínum íbúum og nýta í sína grunnþjónustu. En auðvitað geta allir skoðað sitt bókhald og kíkt á hvað þeir geta gert betur, hvort það er í lækkun leikskólagjalda eða öðru slíku. En það er annað sem að við erum líka að krefjast í gegnum jöfnunarsjóðurinn. Jöfnunarsjóðurinn á að vera jöfnunartæki og þar er þá gert ráð fyrir því að fólk nýti sína tekjulindir áður en að jöfnunarsjóðurinn fyrir að tikka inn. Þannig að það eru margar hliðar á þessum tening og það þarf að skoða þetta allt saman í samhengi. En þessi þingsályktunartillaga er komin fram öðru sinni, vonandi fær hún afgreiðslu hér á þessu þingi og hægt að vinna hratt og vel að því að skoða stöðuna hjá þessum sveitarfélögum og eins og tillagan ber með sér þá er í rauninni ekki verið að biðja neitt meira heldur en að í rauninni þjónusta ríkisins sé fjármögnuð á eðlilegan hátt þannig að hún geti staðið undir þeim verkefnum sem að ríkið á að sinna á þessu svæði. Þannig að vona að fá fljóta og skjóta meðhöndlun og jákvæða niðurstöður. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég byrja á því að þakka flutningsmanni fyrir þessa tillögu og ánægjulegt að sjá að allir þingmenn Suðurkjördæmis, þar með talið sá sem hér stendur, er á henni og þá samstöðu sem ríkir í þingmannahópnum hvað þetta varðar. Því miður hefur ekki verið nægileg samstaða meðal þingmanna í þessu máli, sérstaklega máli að rétta hlut Suðurnesja hvað varðar lögbundin framlög frá ríkinu og sá sem hér stendur hefur flutt tillögur að meðal annars við fjárlög og einnig við fjármálaáætlun að rétta þennan hlut sem hefur því miður ekki gengið eftir. Ég vil þá þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir að hafa stutt mínar tillögur en einhverra hluta vegna hafa stjórnarþingmenn ekki viljað styðja þær tillögur og ég hefði viljað sjá fleiri stjórnarþingmenn koma hér
í þessa umræðu. Og það er svolítið athyglisvert sem hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir nefndi hér áðan að tillagan, þegar hún var flutt síðast, þá var hún komin í nefndina og stóð til að afgreiða hana þar út, en einhver hluta vegna þá gerðist það ekki og það vekur svona spurningar hvort að menn séu svona í einhverjum svona pólitískum loftfimileikum hvað þetta mál varðar, sem bara mjög dapurlegt og vegna þess að það er svo sannarlega full þörf fyrir þessa tillögu sem vel unnin og skýr og leggur áherslu á það að það verði sett þarna fram tímasett aðgerðaáætlun það hvernig megi efla þjónustu ríkisins við íbúa á Suðurnesjum, ekki síst vegna þessarar miklu fólksfjölgunar sem hefur átt sér þar stað. Og þessi aðgerðaáætlun felst náttúrulega í því að styrkja samfélagið sem þarna og fólksfjölgunin eins og rakið í tillögunni ótrúlega mikil, alveg ótrúlega mikil. Og við erum að tala 5.000 manns á 6 árum sem eru mjög háar tölur og það verður að segjast eins og að það aðdáunarvert hvernig sveitarfélögin á Suðurnesjum hafa þó staðið sig vel miðað við erfiðar aðstæður og ber að hrósa þeim hér fyrir það. Það þarf að veita þessum stóra hópi þjónustu, margvíslega þjónustu og á sama tíma og lögbundin framlög ríkisins til þessara þjónustu hafa ekki verið í takt við þessa miklu fólksfjölgun. Og það segir manni það að ríkið allt of svifaseint í því að bregðast við þegar svona fólksfjölgun verður á skömmum tíma. Og það má bara geta þess að í Reykjanesbæ Reykjanesbær er núna orðin fjölmennara byggðarlag heldur en Akureyri sem dæmi sé tekið. Það er líka athyglisvert sem kemur fram í þessari tillögu að þarna er rætt þegar Bandaríkjaher yfirgefur landið 2006 og með þeim erfiðleikum sem því fylgdu fyrir þetta samfélag vegna þess að það var gríðarlegur fjöldi starfsmanna sem vann þarna og talað 600 störf en þau voru raun og veru fleiri vegna þess að voru marg afleidd þjónustustörf sem voru þarna í tengslum við varnarliðið. Þá segir hér í tillögunni að ríkið hafi ekki gefið eftir fasteignagjöld að fullu til Reykjanesbæjar þrátt fyrir það að Reykjanesbær var farin að þjónusta þetta svæði. Þessi segir náttúrulega bara hugarfar ríkisins gagnvart þessu svæði sem er því miður og búið að vera ekki nógu jákvætt hvað þessi mál varðar á sama tíma og eignir varnarliðsins voru seldar í gegnum sérstakt félag og allur sá söluhagnaður sem þar kom fram, hann fór svo til óskiptu bara í ríkissjóð og ekki til svæðisins á Suðurnesjum sem hefði þá verið full þörf fyrir. Að þessu sögðu þá langar mig líka einnig aðeins að minnast á þessa þætti, það er að segja heilbrigðisstofnunina, löggæsluna og fjölbrautaskólann, þessar stofnanir ríkisins sem að ríkinu ber að færa lögbundin fjárframlög svo hægt sé að reka þessar stofnanir. Við þekkjum það að hvað lögregluna varðar að þá hefur þessi gríðarlega fólksfjölgun haft þau áhrif að lögreglan hefur þurft að sinna mjög mikið störfum varða til dæmis hælisleitendur, flóttamenn og svo framvegis sem tengist flugstöðinni. Þannig að þá hefur vinnuframlag lögreglunnar ekki verið nægilegt gagnvart íbúunum á svæðinu og það hefði að sjálfsögðu átt að bæta það upp þannig að íbúarnir njóti sömu þjónustu þrátt fyrir þetta aukna álag á lögregluna. Og það sama er að segja Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, gríðarlegt álag þar sem hefur verið og ég get bara með sem dæmi að það er ekkert langt síðan að ég óskaði eftir símatíma þarna við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja og þá var við lækni og þá var mér sagt það að ég geti fengið hann eftir 3 vikur. Og þetta er náttúrulega alveg ótrúleg þjónusta
og ekki fólki bjóðandi, og nú er svo komið að margir hverjir eru farnir að leita bara til höfuðborgarsvæðisins með þessa þjónustu, sem er náttúrulega á ekki að vera þannig vegna þess að á að vera þjónusta í nærumhverfinu sem íbúarnir eiga rétt á, og ég segi bara eins og hv. þingmaður sagði hér ágætlega áðan, Oddný Harðardóttir, að Suðurnesjamenn eiga alveg rétt á sömu þjónustu eins og aðrir, og það er mjög einkennilegt að ríkisvaldið skuli ekki vera búið að átta sig á þessu ennþá, og ég hvet bara stjórnvöld og ríkisstjórnarflokkana til þess að taka sig á í þessum efnum og veita sömu þjónustu á Suðurnesjum eins og aðrir önnur byggðarlög. Mér langar svona í lokin aðeins, frú forseti, að minnast hér líka á fleiri stofnanir sem hafa setið út undan, sem hefur kannski ekki farið hátt í umræðinu. Það er eins og til dæmis Þekkingarsetur Suðurnesja sem staðsett í Sandgerði, og það er mjög athyglisvert að skoða þróun fjárveitinga frá ríkinu aftur í tímann hvað það varðar. Þekkingarsetrið fékk árið 2012 eitthvað 15 milljónir króna, árið 2018 er það 19 milljónir, en ef við berum þetta saman við önnur þekkingarsetur eins og til dæmis í Vestmannaeyjum og Blönduósi sem eru mjög áþekk þekkingarsetur, að þá fékk Vestmannaeyjar árið 2013 24,6 milljónir og 29 milljónir á þessu ári í samanburði við 19 milljónir í Sandgerði, og Blönduós sem fékk 21 milljón á þessu ári. Þannig að við sjáum að það eru áþekk þekkingarsetur að fá töluvert hærra heldur en þekkingarsetrið í Sandgerði, eða þekkingarsetur Suðurnesja. Þetta er enn eitt dæmið þessa misskiptingu á fjárframlögum sem verður að leiðrétta. Og svo ég nefni heilsugæsluna í þessum nágranna byggðarlögum við Reykjanesbæ, að þá er til dæmis engin þjónusta í hinu nýja stóra sveitarfélagi Suðurnesjabyggð sem Sandgerði og Garður heyra nú undir eftir sameiningu. Það búa 3.500 manns, það er engin sel eins og kallað er, og það er engin dagdvöl aldraðra, svo dæmi sé tekið. Þannig að 3.500 manna sveitarfélag á landsbyggðinni hefur yfirleitt heilsugæslu og þessa þjónustu. Nú síðan er það Reykjanes jarðvangur eða geopark eins og nefnt er. Það hefur gengið mjög erfiðlega að rétta hlut þess, og það kom erindi frá jarðvangnum inn í fjárlaganefnd síðastliðið haust sem var svo sannarlega þarft en gekk ekki eftir, og það má nefna það hér til dæmis að það eru þessi tveir jarðvangar, það er Katla jarðvangur og geopark og Reykjanes geopark. Þar hefur Katla er í sérstökum samningi við ríkisvaldið, og ég held að sé það bil 20 milljóna króna framlag næstu 4 árin á sama tíma, og við erum ekki að sjá neitt svona samning við Reykjanes geopark. Og gleymum því ekki að Reykjanes geopark nær yfir allt landsvæði sveitarfélaganna á Suðurnesjum, og það hefur verið óskað eftir landvörslu og svo framvegis, og reyndar aðeins búið að taka á því, en kjarninn er þessi: þarna er enn ein stofnun eins og má orðið koma sem nýtur ekki sömu fjárframlaga og sambærileg stofnun. Þannig að það er brýn þörf á því, frú forseti, að leiðrétta þessi fjárframlög, og ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa tillögu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, ég ætla aðeins að blanda mér inn í þessar umræður eða taka hér til máls til þess að stuðningur allra þingmanna komi hér svolítið betur í ljós, fyrst og fremst með þessa fulltrúa einhverra flokka, helstu flokka eða allra flokka. Það sem við stöndum frammi fyrir er náttúrulega nokkura ára uppsöfnuð þörf. Ég veit ekki í sjálfu sér hversu margra ára, en þetta er ekki ný bóla sem hér er til þarf að láta hjaðna, það er alveg á hreinu.
Og svo eru auðvitað ólík staða sveitarfélaganna. Það vita nú sennilega flestir að ég ætla ekki að nefna hérna sérstök sveitarfélög, sum standa betur en önnur. Hjá öðrum vantar verulega upp á og ég tala nú ekki hjá því stærsta sem auðvitað Reykjanesbær og hefur komið inn á hversu stór hann nú orðinn. Þessi fordómalaus eða fordómalitli, ef maður hógvær, hraði vöxtur sem hefur verið, hann hefur auðvitað búið til bæði atriði sem við fögnum, til dæmis það ekki atvinnuleysi með þeim hætti sem áður var og öll, eða flest, vonandi öll, fögnum við þeirri fjölmenningu sem blómstrar í öllum Suðurnesjum, öllum þessum bæjum. Það er líka búið að takast nokkuð vel að vinna á skuldastöðu, slæmri skuldastöðu þeirra sem það varðar. En svo eru þá vandamálin sem fylgja hin hliðin á túkallinum og það er búið að fara í gegnum það hér óþarfi að endurtaka staðreyndir þar, húsnæðismálin, samgöngurnar, heilbrigðisþjónustan, menntamálin og ýmiss konar þjónusta sveitarfélags eða sveitarfélagana. Og þau hafa þá í réttilega gagnrýnt sein viðbrögð, hvort það er þessi ríkisstjórn eða ríkisstjórnin þar á undan eða hver það nú kann að vera, leiðréttingu þess sem getur bætt hér bætt hér úr. Og það liggur fyrir skýrsla, sannfærður skýrsla stöðuna og þetta misgengi sem er orðið öllum óljóst og augljóst og þar með hafa þá sveitarfélögin líka unnið nokkuð hörðum höndum að því að leggja fram bæði hugmyndir, tillögur eða óskir en eins og glöggt hefur komið fram þá gengur það of hægt að vinna á því. Og við erum þá allir þingmenn hér á þessari ágætu tillögu hv. Þingmanns Oddnýjar G. Harðardóttur og það er í sjálfu sér meira en gleðilegt. Það sýnir þó að þingmenn Suðurkjördæmis og öllum flokkum sem standa saman í þessu þrifamáli og tillagan, þingsályktunartillagan, hún er hógvær í besta lagi, snýst að skipa starfshóp sem hefur ákveðin tiltekin verkefni sem vonandi þá leiða til þess að það finnst lausn á þessu öllu saman og við bindum hér öll vonir og ég sem sit þá í hv. umhverfis- og samgöngunefnd að sjálfsögðu líka skjóta og skilvirka afgreiðslu þessa máls á þann hátt sem íbúar Suðurnesja eiga skilið. Og ég mæli þá fyrir munn þeirra sem ekki hafa tekið hér til máls eða mun ekki gera það, þingmenn annarra flokka sem allir eru þarna sem einn maður. Og ég ætla þá að hvetja ríkisstjórnina til þess að leggja sitt af mörkum til þess að leysa málið. Ég geri mig líka grein fyrir því og það þarf auðvitað að halda því til haga að það þarf í þetta svo og svo gilda sjóði. Ég hef ekki hugmynd hver verðmiðinn er, hversu margar milljarðar þarf hér að finna til þess að laga og leiðrétta þetta misgengi en það er nú þá eitt verkefni þessa starfshóps að finna það eða þessa verkefnahóps öllu heldur. Mig langar svo að lokum aðeins að koma inn á orð hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar hér á undan mér varðandi annars vegar náttúrustofunar. Þær hafa það hefur verið lagt ólíkt fé til þeirra á landsvísu vegna sérverkefna. Þær hafa allar sama grunninn en síðan hafa þau fengið sérstakar fjárveitingar til sérverkefna. Það hefur líka verið skorið niður til þeirra, það hefur yfirleitt tekist í gerð fjárlaga að laga það á auka framlög þannig að grunnurinn hefur nokkuð verið stöðugur en svo koma þessi auka framlög vegna verkefna og það geta þá tengst náttúruvá eða öðru slíku þannig að það er ekki allt sem sýnist þegar þessar upphæðir eru bornar saman. Sama er varðandi jarðvangann eða geoparkana. Þessi fjárveiting til Kötlugeoparks kom fram fyrir að ég held 2 árum þannig að þetta er til tiltekins árafjölda. Geoparkar eða jarðvangar eru verkefni sveitarfélaganna
Það er ekki grunnhugsunin að ríkið komið þarna að, en nú hefur það gert það í Kötlu-Jarðvangi og ég skil algjörlega þá kröfu eða það viðhorf að það skuli gæta jafnræðis og það gildi líka fyrir Reykjanesfólkang sem ég á stóran þátt í að hafa komið á sínum tíma. Þannig að mér er hann mjög kær. En ég vil bara að það sé því sé haldið til haga að til þess þarf alveg sérstaka samninga og ég veit að hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra hefur verið að skoða það með hvaða hætti hann getur tengt það inn, segjum landvörslu á friðuðum svæðum eða öðru slíku til þess að eitthvað viðlíka samkomulag verið gert við Reykjanes, ekki Fólkang, heldur Jarðvang, ætla ég að segja. Það er líka ágætt að þetta komi fram og sé á hreinu. En að öðru leyti þá er ég bjartsýnn á að þetta sé fyrsta skrefið, þessi þingsályktun til þess að þessi leiðréttingavinna hefjist. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég langaði nú til að í upphafi að þakka fyrsta flutningsmanni þessara þingsályktunartillögu, hv. þingmanni Oddný G. Harðardóttur, fyrir að leggja hana fram sem er geysivel unnin. Og ég tek heils hugar undir og er auðvitað meðflutningsmaður á tillögunni eins og allir þingmenn Suðurkjördæmis. Ég tel þetta mjög mikilvægt mál og löngu kominn tími til auðvitað að stjórnvöld leiðrétti hlut Suðurnesja sem hefur verið hörmungasaga í raun og veru, hvernig ríkið hefur sinnt þessum landshluta að því leytinu til að öll opinber þjónusta á Suðurnesjum sem heyrir undir ríkið hefur dregið saman eða að minnsta kosti alls ekki fylgt þeirri íbúaþróun sem þarna hefur orðið á undanförnum árum. Tillagan gengur út á það að verði gerð aðgerðaáætlun sem verði þá tímasett hvernig efla megi þjónustu ríkisins við íbúa á Suðurnesjum og mæta mikilli fólksfjölgun þar. Auðvitað er löngu kominn tími til þess að þetta verði gert. Þarna hefur verið fordæmalaus íbúaþróun og fjölgun svo mikil að það má segja að síðustu árin hefur verið svona 10% fjölgun á hverjum 2 til 3 árum. 10% fjölgun íbúa á hverjum 2 til 3 árum. Við höfum ekki séð svona fjölgun nokkuð staðar, held ég, síðustu áratugi hér á landi á einstöku landsvæði. Og þessi íbúafjölgun líka verið að mörgu leyti sérstök vegna fleiri ástæðna heldur en þetta líka vegna þess að þessi nýju íbúar eru aðalega þeir og mikið til þeir sem starfa við flugvöllinn, alþjóðaflugvöllinn í Keflavík. Það er að segja þeir starfa í ferðamannaiðnaðinum sem hefur gefið á undanförnum árum mest í sameiginlega sjóði landsmanna og í raun verið sá atvinnuvegur sem hefur orðið til þess að Ísland hefur risið eftir hrun. Samsetning þessa fólks er líka sérstök að því leytinu til að mest af þessu fólki, eða mikið af þessu fólki, er fólk sem vinnur við flugvöllinn og hefur flust til landsins erlendis frá. Þannig að það er mikið íbúa og þess vegna reynir þetta meira á innviðina eins og skólakerfið og heilbrigðiskerfið. Suðurnesin hafa orðið fyrir ýmsum áföllum á síðustu árum og áratugum og er það rækilega frá því sagt í greinargerð með þessari ályktun, eins og til dæmis brottför varnarliðsins 2006 sem varð auðvitað til þess að það kom mikið högg á atvinnulífið á Suðurnesjum og þar var mikið og langvarandi atvinnuleysi. Eftir hrun tók ekki betra við vegna þess að stærsta sveitarfélagið á svæðinu stóð tíma ansi höllum fæti
og hefur ekki ennþá náð sér almennilega upp úr því. Þannig að svæðið var líka illa út úr hruninu. Og síðan í uppbyggingunni þá er orðið fordæmalaus fjölgun á svæðinu. Og ekki nóg með það, heldur líka saga United Silicon á svæðinu varð að mistökum og áföllum. Þannig að atvinnulífið á svæðinu er orðið fyrir miklum áföllum. Hvað er það sem þarf að gefa í? Hvar þarf ríkið að gefa í? Ríkið þarf að gefa í að mínu mati, og það hefur nú heyrst aldeilis undanfarin misseri. Heilbrigðisþjónusta á Suðurnesjum er komin langt fyrir neðan það sem ásættanlegt er. Löggæslan hefur auðvitað einnig þurft að horfa til þess að hún er alls ekki í takt við það sem þarf á svona fjölmennu svæði. Framhaldsskólarnir og síðast en ekki síst vegakerfið hefur þurft að þola samdrátt eftir hrun. Það er ekki ennþá, það er ekki langur vegur upp á Flugstöð, en það er ekki ennþá búið að tvöfalda Reykjanesbrautina héðan úr höfuðborginni og upp á Flugstöð og ekki fyrirsjáanlegt alveg á næstu árum. Þannig að ég styð þessa tillögu auðvitað heils hugar og þakka fyrir hann og vona að hún hljóti hér góðan framgang að þessu sinni. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, kolefnismerking á kjötvöru, þingsályktunartillaga, mál nr. 275 á þingskjali 306, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar kolefnismerkingu á kjötvörur. Að tillögunni standa ásamt mér Þorgrímur Sigmundsson sem er fyrsti flutningsmaður, Gunnar Bragi Sveinsson, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Sigurður Páll Jónsson og Þorsteinn Sæmundsson. Tillagan er ekki löng eða flókin í framkvæmd en í henni felst að Alþingi álykti að fela sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra að beita sér fyrir því að teknar verði upp upprunamerkingar á kjötvörur með skýrari hætti en nú er. Þar sem meðal annars komi fram upplýsingar kolefnisfótspor viðkomandi vöru. Ráðherra gerir Alþingi grein fyrir stöðu málsins fyrir lok apríl 2019. Og til að skýra hvað málið snýst þá kom nýlega út skýrsla loftslagsnefndar Sameinuðu þjóðanna sem varpar ljósi á þær miklu áskoranir sem mannkynið stendur frammi fyrir í loftslagsmálum. Þar kemur fram að bregðast þurfi við loftslagsbreytingum strax og vinna markvisst að því að afstýra því að meðalhiti á jörðinni hækki meira en 1,5 gráðu með hörmulegum afleiðingum fyrir lífríkið. Ljóst er því að öll ríki þurfa að bregðast við af krafti. Umhverfis- og auðlindaráðherra hefur lagt fram aðgerðaáætlun í loftslagsmálum en markmiðið með henni er að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og stuðla að aukinni kolefnisbindingu þannig að Ísland geti staðið við markmið Parísarsamningsins til 2030 og markmið ríkisstjórnarinnar kolefnishlutleysi árið 2040. Stefnan er metnaðarfull en betur má að duga skal og nauðsynlegt að skoða alla kosti við að minnka kolefnisfótsporið. Kjötvörur eru fluttar hingað hvaðanæva úr heiminum með tilheyrandi umhverfisáhrifum. Ljóst er að kolefnisfótspor kjöts sem flutt er til dæmis frá Nýja-Sjálandi er mun stærra en kjöt sem flutt er í búðir frá framleiðendum innan landsins. Á síðari árum hafa kröfur neytenda upplýsingar vöru stóraukist, til dæmis innihald vöru og uppruna hennar, og flutningsmenn telja nauðsynlegt að neytendur fái upplýsingar kolefnisfótspor vörunnar, það er hve mikil loftslagsáhrif framleiðsla og flutningur á viðkomandi vöru hefur haft. Þar með getur neytandi tekið upplýsta ákvörðun og valið umhverfisvænni kost, kjósi hann svo.
Flutningsmenn benda á að ein af aðgerðum í aðgerðaáætlun dönsku ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum er að hefja vitundarvakningu meðal fólks áhrif matvælaframleiðslu á loftslagsmál og í því felst að matvæli verða merkt með límmiða þar sem fram koma áhrif vörunnar á loftslagið. Þá hafa skráningafyrirtæki í Svíþjóð í samstarfi við sænsku bændasamtökin búið til merkingakerfi fyrir matvöru sem sýnir hvaða áhrif framleiðslan hefur haft á loftslagsmál. Ég mæli með því hér að lokum að tillagan gangi til meðferðar hjá hv. atvinnuveganefnd að lokinni umræðu hér í þingsal og fái þar góða umfjöllun og framgang þar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, ágætt að fá fram mál með þessu tagi, en það eru nokkur atriði sem langar til þess að forvitnast um. Eitt snýr að því að í titlinum kemur fram kolefnismerking, en maður hefði haldið að þar sem að kjöt er að upplagi kolefni, það er að segja í lífrænni efnafræði, þá gengur þetta allt út á kolefnisgrindur, þá væri heppilegra að tala um kolefnisfótsporsmerkingu eða koltvísýringsmerkingu á kjötvörur. Þannig langaði að spyrja hv. þingmann hvort það væri ekki eðlilegra að hnika þessu til og sömuleiðis hvort það væri ekki eðlilegra að tala almennt matvæli, vegna þess að það að taka kjötvörur sérstaklega út fyrir sig er ákveðið svona sóun og tækifæri, getur maður sagt. Og inn í þetta náttúrulega þurfti að taka hluti eins og flutning og annað sem og svo ekki sé talað næringarefni og sögu þeirra, allt það sem kemur til og er í virðiskeðjunni þegar að þessar vörur eru framleiddar. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa fínu ábendingu og ég er fullkomlega sammála að það væri ágætt að merkja yfirleitt öll matvæli og með því erum við líka þá að leggja áherslu á að við reynum að framleiða sem mest hér innanlands og við viljum nú gjarnan vera sjálfbær í þeim efnum. Það er mjög fínt að minnast á þetta með titilinn, að þetta sé ekki bara svona einfaldlega orðar og mætti vera ítarlegra til þess að sýna fram á hvað málið snýst. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, þetta fjallar kannski ekki endilega ítarleika svo mikið sem bara hreinlega að vera rétt, en mér langar líka til þess að forvitnast út í annað, vegna þess að nú virðist vera ákveðin fyrirframgefin forsenda í málinu að innlendar kjötvörur séu í eðli sínu alltaf með lægra kolefnisfótspor heldur en þær sem eru fluttar inn. Og það má vel vera, en er ekki rétt samt að líta svolítið til þess að í framleiðslu á innlendri kjötvöru þá náttúrulega tilfellur meðal annars jarðefnaeldsneyti sem flutt inn í landið og þarf að brenna til þess að gera hluti áfram og álíka. Þannig að hvernig sér hv. þingmaður það fyrir sér að setja það í samhengi og svo hitt, náttúrulega nú er vissulega ýmsar aðgerðir í gangi út í heimi sambærilegar merkingar, en væri ekki heppilegast að reyna að ná fram einhverju alþjóðlegu sameiginlegu átaki staðlaðar merkingar, jafnvel rafrænar, í þeim tilgangi að það séu allir að mæla það sama í öllum mismunandi löndum? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanni fyrir. Þetta er mjög fín ábending með að það væri mjög gott ef við næðum einhvers konar sameiginlegri merkingu og getum tekið höndum saman að hafa þetta jafnvel rafrænt, þannig að maður þurfi ekki að flækja málið með endalausum merkingum með tilheyrandi kostnaði. En ég einhvern veginn sé fyrir mér að það þarf að byrja einhvers staðar og það var kannski líka
skilningurinn á því af hverju var bara verið að miða við kjöt í staðinn fyrir að fara líka út í jafnvel grænmetisframleiðslu eða einhvers konar matvælaframleiðslu úr mjólkurvörum og slíkt. Þannig að ég þakka kærlega fyrir. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka þingmanninum framsöguna og sýnist ég vera á svipuðum slóðum og hv. þingmaður Smári McCarthy í andsvari mínu, en mig langar að spyrja hversu settur fókus ekki bara á kjöt heldur líka á innflutta vöru. Vegna þess að ég held að skipti mjög miklu máli fyrir neytendur sem vilja vera meðvitaðir þau umhverfisáhrif sem neysla þeirra hefur að geta tekið upplýsta ákvörðun í búðinni, og til þess þá þyrfti að merkja kjöt sama hvaðan það kemur og það vistspor sem það hefur valdið, og ekki síður hvað varðar grænmetið, vegna þess að þar til dæmis vistspor flutnings hlutfallslega miklu stærri hluti af heildarsporinu heldur en hjá kjöti, þar sem að flutningssporið er hverfandi hluti af þeim heildaráhrifum sem verða af framleiðslu og flutningi kjötsins. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir. Þetta er alveg fínasta ábending að vera bæði með innlendar og innfluttar vörur, að það mætti merkja þær. Ég vona að atvinnuveganefnd taki þannig á málinu. Þegar þingmaðurinn að ræða vistspor, þá vissulega rétt að það getur skipt miklu máli í sambandi við grænmeti. Það er líka annað sem ég myndi þá líka vilja bæta við, sem geti gert þetta enn ítarlegra. Það er sóun, og það er sjálfsagt meiri sóun í grænmeti heldur en kjötvörum, ef við tökum þetta aðeins lengra. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegi forseti, já, ég lýsi ánægju með það hvað þingmaðurinn tekur vel í allar þær breytingar sem að kunna verða á þessu máli, vegna þess að ég held að hér þurfi að skoða málin nokkuð vítt. Og ef við erum farin að tína til aðra hluti en hreina framleiðsluþætti og flutningsþætti hvað varðar áhrif matvæla á umhverfið, þá þurfum við líka að fara að velta fyrir okkur, til dæmis varðandi framleiðslu á kjöti hér á landi, landnotkunarþættinum, sem einn stærsti orsakavaldur losunar gróðurhúsalofttegunda hér á landi. Þar spilar kjötrækt stóra rullu, og síðan þurfum við að ræða það hvernig við getum breytt neysluvenjum þannig að við drögum aðeins úr kjötneyslu, bara heilt yfir, alveg óháð öllu, vegna þess að á Íslandi eða í heiminum öllum, það er sama hvort mengið maður skoðar, þá stendur landbúnaður fyrir 10–15% af losun gróðurhúsalofttegunda. Helmingur þessi vegna iðragerjunar jórturdýra, sem erfitt að ná niður að nokkru magni nema með því að fækka þeim dýrum, með því að draga úr neyslu á kjöti. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég skil hvað þingmaðurinn að fara og þakka honum kærlega fyrir það. Ég nú ekki alveg til í að draga svo mikið úr minni kjötneyslu, ef ég get sagt það sem svo, en ég gæti þó lagt það fram að reyna að borða innlenda framleiðslu, og eins og ég skil málið þá búið að fækka töluvert í fjárstofni landsins, þannig að eitthvað eru menn að hugsa, eitthvað eru stjórnvöld að hugsa, og hugsanlega eru neytendur meira vakandi nú en þeir voru bara fyrir 2 árum síðan. Það að vanda hvernig við neytum þeirra matvæla sem við þó höfum aðgang að. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það nú búið að ná flestum af þessum spurningum sem ég hafði hérna, en að öðru leyti bara hrósa ég þessari tillögu til þingsályktunar.
og langaði þá að benda á eitt sem að ég komst að í heimsókn í Nýsköpunarmiðstöð hérna daginn sem að gera það að verkum að ég hlakka til þess að sjá einmitt þessar merkingar á kjötvörum, á grænmeti og ýmsu öðru jafnvel eins og er. Þar var okkur sagt einmitt þau voru að skoða einhverja nýja tækni um veiðar og ljósvörpu sem að var að skila mjög góðum árangri. Og þau sögðu okkur þar að til dæmis það kostaði 4 lítra af olíu til þess að ná 1 kíló af rækju. Þannig að ég held að tölunar sem að koma til með að sjást hérna á þessum merkingum koma til með að vera dálítið stjórnfræðilegar, koma fólki á óvart. Þess vegna tek ég heils hugar undir þessa þingsályktun og óska henni sem velfarnaðar í gegnum nefndina og með öllum þeim tillögum sem komu hér fyrir andspyrjendur. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. Forseti, ég þakka kærlega fyrir þessa athugasemd eða ábendingu, þetta kannski ekki beint athugasemd. Það væri einmitt spennandi að sjá, þó ekki væri eins og nema pröfutýpu af því hvernig eitthvað gæti litið út. Það væri jafnvel hægt að bera saman einhvers konar innflutt matvæli við innlenda framleiðslu, hver er munurinn, og taka þá allt með, eins og segir, alveg niður í hvaða olíukostnað eða hvað þarf mikið. Þannig mér finnst þetta mjög fínt, gott og takk. Að lokum veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég ætla bara að þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir að mæla fyrir þessu þingsályktunartillögu sem ég reyndar einn af flutningsmönnum að. Hún er unnin að henni og hv. varaþingmanni Þorgrími Sigmundssyni sem var hér inn á þingi fyrir jólin. Og ég ég get tekið undir með þeim sem hafa verið hérna á undan mér í ræðupúlti og að það mætti skoða þetta með matvæli almennt sem eru líka framleidd hér heima til þess að vinna þá betur í tillögunni þegar hún kemur til nefndar og ásamt fleiri atriðum sem ég hef ekki tíma til að nefna í þessari ræðu og vil bara þakka fyrir þessari ræðu og kem kannski með spurningu í seinna andsvari. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanni kærlega fyrir samsvarið, ekki það sem þeir segja hérna úr hliðarlínunni. Ég vonast líka sannarlega að þessi tillaga fái góða afgreiðslu í atvinnuveganefnd og það verður líka, nú fór ég að hugsa þetta áfram, það verður mjög spennandi að sjá hvernig, nú hefur einhvers konar fréttir af því að stærstu hótel landsins flytji allt inn sjálf. Það væri spennandi að sjá hvort að svoleiðis keðjur munu skipta kúrs, ef svo má segja. Þannig að við leggjumst öll á eitt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, já, þetta gaman að taka þátt í þessu vegna þess að við erum að glíma við þessa vá sem stuðlar að þessum loftslagsbreytingum og margir hafa talað og við líka í okkar ranni hvað megi gera til þess að mæta þessari vá með betri hætti og einmitt þessi flutningur á milli landa bæði með skipum og flugvélum eru eitt af því sem eykur á þennan vanda og mætti útvíkka þetta með kannski öðrum þingsályktunum í hvað varðar aðrar hliðar á þessum vanda í sambandi við ýmsar aðrar annan innflutning en matvæli. Og bara að því sá sem hér stendur í atvinnuveganefnd, þá mun ég taka þessari þingsályktun fagnandi og vona að hún fái góðan framgang. Svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni kærlega fyrir.
Það er nú kannski eitt sem má heldur ekki gleymast í þessu. Það eru sauðfjárbændur. Þeirra hagur verður að rúmast inn í allri þessari hugsun þó að maður sjái gjarna að það séu fleiri matvæli undir heldur en aðeins lambakjöt, en við viljum þrátt fyrir allt stuðla að því að við kaupum innlenda framleiðslu og að við getum orðið nokkurn veginn sjálfbær í því sem við tökum okkur fyrir hendur, og vonandi er þetta liður í því, og eins og ég byrjaði á að segja, við verðum einhvers staðar að byrja. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, tekur til máls fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég geri nú ekki athugasemd við fundarstjórn forseta að þessu sinni, en þú þykir mér ástæða til þess að nefna að það hefur, þegar ég kom fyrst inn á þing hérna fyrir ekki mörgum árum, þá var mér kurteisislega bent á það að það væri ekki til siðs að menn úr sama flokki væri í rauninni í andsvörum hvor við annan, og þetta væri fyrst og fremst vegna þess að ætla mætti að menn í sama flokki hefðu allavega svipaða sínu málin og að það yrði bara hreinlega til þess að grynnka umræður. En með því að vissulega geta komið náttúrulega upp þau tilfelli að menn í sama flokki eru hreinlega ósammála og hafi eitthvað að ræða. En það gerist, en mér þykir ástæða bara til þess að nefna þetta í ljósi þess sem við höfum séð ítrekað undanfarna daga, að það er í 70. grein þingskapalaga svona ákveðið, það er sagt að forseti hafi megi leyfa andsvör, og væntanlega felst í því að líka mega sleppa því. Til máls tekur háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður fundarstjórn forseta, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, þegar ég var að verða 17 ára gamall að læra á bíl á Selfossi, þá var eitt af því sem mér var kennt hraðablinda, sem grípur menn stundum þegar þeir koma undan Ingólfsfjallinu á 90 km hraða og er allt í einu komnir á 50 km svæði inni á Selfossi og gleyma sér. Þeir halda uppteknum hætti og hægja ekki á sér. Mér virðist hið sama eiga sér stað hér með fulltrúa Miðflokksins sem eftir 18 klukkustunda æfingar í því að vera í andsvörum við hvorn annan í málum hér síðustu 2 sólarhringa eru enn að keyra aðeins og hratt. Ég sé að hér er fulltrúi Miðflokksins í forsætisnefnd mættur í salinn og vænti þess að hann minni félaga sína góðfúslega á það að svona andsvör eru ekki til að bæta mál ef þau snúast ekki annað en að mæta hér upp í pontu og þenja málvöðvana. Til máls tekur háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég er reyndar missti af þessari skemmtun nema bara þessu síðasta, en nú er það þannig að það er málfrelsi í þessu sal og það er yfirleitt ekki takmarkað nema eitthvað mikið liggi við og ég er náttúrulega skil einræðistendensa úr þessari átt. Þetta er náttúrulega fólk sem aðhyllist þá hugmyndafræði, en fyrir okkur hina þá held ég að það sé nú bara mjög sjálfsagt að menn hafi hér málfrelsi og tillögurétt og geti haga málflutningi sínu svona nokkurn veginn óritskoðað af einhverjum öðrum. Og ég held að það sé nú affarasælast. Og ég vil nú minna hv. þingmann á það að þó er sé ungur að árum að hann ætti kannski að renna nokkrum umræðum frá árunum 2013 til 16 þar sem að félagar hans stóðu hér uppi löngum stundum ræðandi ekkert við hvern annan. Og þannig að ég eiginlega skil ekki þessa umræðu, frú forseti, en nema að því leyti að ég skil að einhverjir svona einræðistendisar komi úr þessum áttum en ég bið nú menn bara að róa sig og sýna hver öðru tillitssemi. Til máls tekur háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegur forseti, það er nú ekki ætlun mín að lengja þessa umræðu neitt meira en þegar
Ég er sakaður hér af einum af forsetum þingsins einræðistendensa. Einræðistendensa, forseti, tvisvar. Og það að fara fram á ritskoðun á þingmönnum, sem ég gerði ekki. Þá hlýt ég að beina því til sitjandi forseta að viðkomandi þingmaður sé ávittur. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, það eflaust hægt að finna dæmi þess að það sé bæði við hæfi og algjörlega forsvaranlegt að fólk úr sama flokki fari í andsvör hvert við annað og til dæmis þegar fólk kemur úr ólíkum kjördæmum, það talar fyrir ólíka hagsmuni, það talar fyrir ólíka hópa, það hefur ólík sjónarmið þó að aðhyllist sömu grundvallarhugsjónir og sé þess vegna í sama flokki. Hitt svo annað mál ef að fólk úr sama flokki kemur þráfaldlega aftur og aftur til þess að taka undir hvert við annað, þá hefur þetta breytt tilgangi sínum, þessi tegund af samræðum sem að eiga sér stað og ég vil minna hv. þingmenn á það, eins og raunar hæstv. forseti mun hafa gert líka, að þetta heita andsvör. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, frú forseti, ég ætla að bæta þessu við þriðja sinn og mótmæla því að menn hafi hér uppi einræðistilburði, eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson hafði hér uppi. Það er þannig, eins og ég sagði áðan, að það ríkir hér málfrelsi í þessu sal og menn fara fram eins og eftir þingsköpum, eins og þau eru. Og ef það á að fara að skammta mönnum ákveðnar formúlur það hvernig þeir eiga að tala, þá þurfum við væntanlega bara að breyta þingsköpunum. Og það getur þá vel verið að hinn flokkurinn á Alþingi sameinist það að þrengja að málfrelsi manna. Það væri mjög fróðlegt og það væri athyglisvert ef slík tillaga kemur fram. Og ég held að menn eigi þá bara að ganga alla leið og breyta þingsköpum ef þeir eru svona uppnæmir fyrir þessu. En ég segi aftur, ég held að menn ættu bara að kíkja aðeins aftur í söguna. Það nærtækt að horfa til áranna 2013–16, þar sem hér voru langar umræður oft á tíðum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, fundarstjórn forseta. Frú forseti, það er rétt sem að hv. 3. varaforseti Alþingis bendir á að oft þurfti nú að ræða málin hér á kjörtímabilinu 13–16, enda var stór mál að ræða og mikinn ágreining. En hins vegar virtum við þessa vinnureglu sem við höfum haft hér í þinginu, að fara ekki í andsvör eða spyrja samflokksmenn út úr nema það sé eitthvað alveg sérstakt. Og það er bara í algjörum undantekningartilfellum. Og mér finnst þegar talað er hér einræðistilburði, þá finnst mér mjög skrítið ef að einn flokkur á Alþingi ætlar að umbylta þessari vinnureglu sem við höfum haft hér í þinginu án þess svo mikið sem að ræða það við okkur á einum fundi. Það væri upplagt til dæmis að taka þetta upp hjá þingflokksformönnum, því að þetta auðvitað breytir ásýnd og áherslum í okkar samtölum hér í þessum þingsal ef við ætlum að taka þetta upp sem reglu sem að hv. 3. varaforseti Alþingis vill svo gjarnan gera, ef ég heyri rétt. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, örstutt bara út af málfrelsinu. Ég hef svo sem ekkert á móti því ef að fólk úr sama flokki kemur upp í andsvör eða hefur eitthvað málefnalegt til að leggja. Í þessu tilviki þá kom í fyrra andsvari, þarna í síðasta andsvarinu hjá hv. þingmanni Sigurði Pál Jónssyni eða ekki, að hann ætlaði kannski að spyrja þá spurningar í seinna andsvari. Það var ekkert
viðbót sem slík og það að samflokksmaður kom þarna í andsvar hafði tíma einmitt af hinum fyrirspyrjendunum. Þar sem að tímamörkin breytast, þá voru komin þrír í andsvör sem voru þá með 2 mínútur og 1 mínútu til þess að spyrja. En það breytist í eina og eina og þar eru samflokksmenn í rauninni þar að hafa ákveðið málfrelsi af þá hinum fyrirspyrjendum sem að voru þá koma hérna bara með mjög málefnalegar og gagnlegar viðbætur í málið og höfðu ekki mögulega tíma til þess að koma öllu að sem þar vildi hafa. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, mér þótti sérkennilegt að heyra þingmann úr flokki sem talaði hér sólarhringum saman og einokaði hér ræðustólinn sólarhringum saman án þess að nokkuð væri reynt að reisa röndu því eða það stöðvað. Að heyra hann kvarta yfir því að vera beittur einhvers konar einræðistilburðum þegar aðrir þingmenn láta svo lítið að svona minnast á það að þetta hafi kannski verið dálítið mikið. Ég vil mótmæla því að hv. þingmaður noti svona orðalag samþingmenn sína eins og hann og beiti svona orðbragði samþingmenn sína eins og hv. þingmaður notaði hv. þingmann Andrés Inga Jónsson. Mér finnst að við eigum ekki að tala svona hvert við annað og við eigum ekki að nota svona orðalag og ég tel að þegar maður nýkominn úr málþófi sem brýtur vissulega blað, þarna einn flokkur sem heldur uppi málþófi. Þegar maður kemur úr slíku málþófi þá á maður að vera háttvís. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Brynjar Níelsson fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, ég ætla nú bara að koma hérna aðeins upp til þess að ljúka þessari umræðu ekki neitt. Þetta mál sem Miðflokksins var auðvitað engum til sóma engum af þeim sem tóku þátt í því sem sýnist að allur Miðflokkurinn en þetta allt saman þekkt. Ég nú ekki búinn að vera lengi á þingi, þó 6 ár, það þó nokkuð tími og ég sé þetta allt saman áður, bara allt saman, líka þegar menn eru í andsvöru hvort við annað. Þannig að mér finnst ekki tilefni til þess að fara hérna upp í fundarstjórn almennt að ræða þetta mjög lengi, en ég held að Miðflokkurinn hafi ekki grætt neitt á þessum málflutningi og þessum ræðum öllum, nema kannski til þess að reyna að sýna fram á að hann væri sérstakur flokkur, sem hann sem engin ágreiningur og því ég held að alveg komið því til skila og ég hef engan áhuga að takmarka tjáningarfrelsi þingmanna Miðflokksins, en ég held að það væri til bóta samt að takmarka eitthvað aðeins meira en gert var. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sara Elísa Þórðardóttir fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég ætla að blanda mér stutt hérna í umræðinu eins og hv. þingmaður Brynjar Níelsson kallaði ekki neitt. Hún það pínulítið, þessi umræða ekki neitt, nema þegar notaðir skerðing tjáningarfrelsisins í algjörlega kolröngum tilgangi að það má því til að láta heyra í mér. Og ég hvet hv. þingmann Þorstein Sæmundsson til þess að skoða vel skilgreiningu á tjáningarfrelsi vegna þess að við þingmenn upp í pontu okkur með alls konar stakkir og skorður settar í sambandi við að tjá okkur, til dæmis þingmálið íslenska. Ég lít ekki svo á að það sé skerðing á tjáningarfrelsi mínu að megi ekki tala hér kínversku og eins lít ég ekki svo á þessi skerðing á mínu tjáningarfrelsi að það sé hefð fyrir því að fundarstjórn sé ákveðið langur tíma. Þetta eru þingsköp og það eru hefðir sem hafa fylgt þeim í áratugaraðir. Þannig að það snýst málið og ekki endilega, ég bið að hv. þingmenn noti ekki tjáningarfrelsið í röngum tilgangi.
Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, fundarstjórn forseta öðru sinni. Frú forseti, ég ætlaði bara að biðjast afsökunar á því að hafa hleypt af stað svona mikil umræðu. Þetta var nú meint sem bara góðfúslega ábending til þeirra sem mættu taka það til sín að það ágætt að við reynum að bera svolítið virðingu fyrir tíma hvers annars og séum ekki að sóa því í svona samtal eða samsvör eins og hefur nú orðið að hugtaki. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, fundarstjórn forseta öðru sinni. Frú forseti, mér finnst þessi umræða vera mjög mikilvæg og ég get ekki tekið undir það að hún sé ekki neitt. Ef að menn ætla að brjóta þessa vinnureglu, ég er búin að vera 10 ár hér á þingi, ég hef aldrei séð neitt þessu líkt sem að gerðist hér undanfarna sólarhringa í þessu þingsal. En það sem að mögulegt er að gera ef að menn vilja taka þetta upp, að samflokksmenn fara í andsvör við hvort annað, er að það er hægt að blokkera samtalið algjörlega. Þannig að menn koma bara og taka undir með þeim sem er að tala og taka undir með þeim sem er að tala. Við megum bara 4 fara og það er hægt að loka algjörlega á samtalið sem að andsvörin leyfa okkur hér í þessum sal. Þannig mér finnst þessi umræða sérstaklega mikilvæg og hún er það hvernig við komum okkur saman að hafa samskiptin hér í þessum þingsal og við þurfum auðvitað að ræða það okkar á milli ef að einn flokkur ætlar að brjóta það á þess að tala við kónga eða prest. Það eru einræðistilburðir, frú forseti. Forseti gerir ráð fyrir að þessari herferð hér fundarstjórn forseta sé lokið allavega í bili og þá vill forseti nefna að það atvik sem átti sér stað hér áðan þegar samflokksmenn fóru í andsvar við hver öðru var með engum hætti til þess að hefta málfrelsi neins, því í ljósi þess að allir höfðu tækifæri til að halda aðra ræðu og fara í fleiri andsvör. Þannig að ég held að það ákveðna atvik hafi nú ekki bitnað hér á einum né neinum eða málfrelsi eins né neins. Annars vegar var verið að vísa í umræðu sem hefur hér átt sér stað á síðustu dögum og fólk kann að hafa mismunandi skoðanir á því. En þá telur forseti rétt að halda áfram með dagskrána. Tek ég fyrir 6. dagskrármálið, árangurstenging kolefnisgjalds, þingsályktunartillaga, mál nr. 380 á þingskjali 495, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þakka bara fyrir fundarstjórn forseta. En aðeins að byrja að nefna dagskrá þingsins einmitt. Hérna á dagskrá 4 mál sem ég myndi telja til svona loftslagsmála. Kolefnismerking á kjötvöru sem var hérna að ljúka. Þessi er árangurstenging kolefnisgjalds og síðar á dagskrá þessa fundar er mál tekjuskatt eða frádrátt vegna kolefnisjöfnunar og síðan uppgræðsla lands og ræktun túna. Allt mál sem eru í raun og veru loftslagsmál og má svo sem færa smá rök fyrir því að sum önnur þarna á listanum sé það líka og mig langar til þess að bara hrósa fyrir það, þennan áhuga sem að þingið er greinilega að sýna á þessum gríðarlega mikilvæga málaflokki. En þessi þingsályktun þingsályktunartillaga sem hér fjallar, árangurstenging kolefnisgjalds, er flutt af þingflokki Pírata og hljóðar svo að Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra í samráði við umhverfis- og auðlindaráðherra að leggja fram frumvarp til breytinga á kolefnisgjaldi á þá leið að gjaldið hækki eða lækki í samræmi við árangur við að uppfylla skuldbindingar Íslands samkvæmt Parísarsamningnum árið á undan og markmiðan á kolefnishlutlausu Íslandi fyrir 2040. Ráðherra leggi frumvarpið fram eigi síðar en á vorþingi 2019 sem er mjög fljótlega. Í greinargerðinni er fjallað einmitt svona ástæður þessa. Að hnattræn hlýnun jarðar sökum kolefnisútblásturs af mannavöldum er stærsta ógn sem steðjar að mannkyni. Álagningu kolefnisgjalds sem hefur verið beitt í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og er ein þeirra aðferða sem hefur bein áhrif á fjárhagslega afkomu fyrirtækja og einstaklinga. Og með þingsályktunartillögu þessari er lagt til að ráðherra leggi fram frumvarp til breytinga á lögum umhverfis- og auðlindaskatta
að kolefnisgjald hækki eða lækki með hliðsjón af því hvernig hefur gengið að uppfylla skuldbindingar Íslands samkvæmt Parísarsamningnum árið á undan og markmið kolefnishlutlaust Ísland árið 2040, til dæmis með því að miða við línulega minnkun á losun á ári. Það þarf ekki endilega að vera markmið að það sé línuleg minnkun, en það getur verið hlutfallsleg minnkun eða einhverjar fastar tölur bara, eða hvernig sem það ríkisstjórnin ákveður að fara því, svo lengi sem markmiðið sé það sama, ná kolefnishlutleysi. Til þess að tryggja enn betri árangur af þessari aðgerð lagt til að gjaldið hækki að veldisvexti ef það gengur illa að uppfylla skuldbindingar Íslands samkvæmt Parísarsamningnum og markmiðin kolefnishlutlaust Íslands að þá hækki gjaldið þeim meira heldur en það gengur illa að ná markmiðunum, til þess að hvetja til það á næsta ári að það gangi enn betur til þess að gjaldið hækki þeim meira. En síðan að sama skapi gulrótin á móti að gjaldið lækki ef að góður árangur næst við minnkun útblásturs. Hugmyndin og þróun þessa þingmáls átti sér stað á Lýsu, rokkhátíð samfélagsins, sem haldin var á Akureyri haustið 2018, þar sem almenningi gafst tækifæri til að koma með tillögur og hugmyndir að aðgerðum í loftslagsmálum. Lykilatriði sem að myndi verða með þessari þingsályktunartillögu líka að það verður að setja fram ákveðna árangurssviðsmynd fyrirfram. Það sé að stjórnvöld að gefa út, við ætlum að vera komin á þennan stað eftir 2 ár, eftir 1 ár, eftir 5 ár, eftir 10 ár. Þá komin fram skýr sviðsmynd það hvaða árangri stjórnvöld ætla að ná á hverju ári, eða á 2 ára fresti, eða hvernig það myndi vera. Aðrar hugmyndir sem eru svona í vinnslu, til dæmis hjá mér að það væri sniðugt til dæmis líka að setja svipuð ákvæði á þetta loftslagsmál í fríverslunar- og milliríkjasamningum, þar sem áhersla væri einmitt á að kolefnisgjaldið færi hækkandi, því að það dálítið munur á því að við værum að hækka kolefnisgjaldið mjög mikið, en aftur á móti nágrannaþjóðir eða viðskiptaþjóðir ekki, og þá myndi það búa til ákveðið ójafnvægi í flæði vöru sem þá með lægra kolefnisgjaldi erlendis og kæmi hingað til lands á mun hagkvæmari hátt á þess að það verði tekið tillit til þess kolefnisfótspors í þeirri vöru. Þannig að það væri nauðsynlegt að hafa huga því í milliríkjasamningum eða fríverslunarsamningum að kolefnisgjaldinu sé haldið á lofti. Jafnvel gætu það tengst þá einhverju ákveðnir kolefnistollar komið á þá vörur frá löndum sem eru ekki með neina kolefnistolla, miðað við til dæmis frumvarpið þingsályktunartillöguna sem var rætt hér áðan kolefnismerkingun á kjötvörur. Þá liggur það alveg augljóslega fyrir hvert kolefnisfótsporið og hvert kolefnisgjaldið frá upprunalegu landi. Og ef það mikill munur á því þar og hérna á Íslandi, þá þar ákveðin aðstöðumunur sem væri eðlilegt að jafna. En að því markmið að við þurfum að losa okkur við þetta og verða kolefnishlutlaus. Allavega, Píratar leggja áherslu á loftslagsmál því að ef það verður ekki brugðist við á þeim vettvangi, þá skiptir mjög litlu máli hvað annað við gerum. Þess vegna settum við Píratar upp svona hugmyndabanka á Lýsu, þar sem við söfnuðum saman hugmyndum frá gestum á gangandi á hátíðinni. Við söfnuðum síðan saman hugmyndunum og leiðum fólk að kjósa hvaða hugmyndir væru mikilvægastar og sniðugastar. Markmiðið var að leggja fram þingsályktun með þessum helstu hugmyndum fundarins, en svo kom aðgerðaáætlun í loftslagsmálum þar sem að flestar þær hugmyndir sem komu þar fram voru vel útfærðar. Vel segi ég með svona smá gæsalöpum. En ein hugmynd stóð hins vegar út af, og það var þessi hugmynd sem sett fram í þessari þingsályktun. Þetta líka sú hugmynd sem fekk einna flest atkvæði, og þá til að lýsa því aðeins svona nánar hvernig þessi hugmynd virkar. Við Íslendingar þekkjum nefnilega verðtryggingu mjög vel. Ef verðlag hækkar, þá hækkar lánin sjálfkrafa. En þessi hugmynd snýst að verðtryggja umhverfið. Ef við náum ekki þeim árangri sem við þurfum að ná, miðað við þá alþjóðasamninga sem eru skuldbundin, þá hækkar kolefnisgjaldið, sem eina stjórntæki stjórnvalda til þess að endurspegla raunverulegan kostnað loftslagsbreytinga. Gulrótin hérna, eins og ég sagði áður, að við náum settum árangri að sjálfsögðu, og ef við stöndum okkur vel og betur, þá lækkar kolefnisgjaldið á móti.
Smá dæmi, ef kolefnisgjaldið kannski 100 kr. í upphafi og ætlunin að draga úr losun 10% á því ári, en ef það tekst að helst kolefnisgjaldið óbreytt, ef það myndi nást hins vegar 15% losun, minnkun á losun, að þá geti kolefnisgjaldið kannski minnkað 5%. Við munum þar á. Ef hins vegar markmiðið næst ekki og það væri bara 5% samdráttur, þá myndi kolefnisgjaldið ekki bara aukast 5%, heldur eitthvað margfeldi af mununum. Til þess að bregðast hraðar við því að kolefnisgjaldið er í rauninni rangt, til þess að auka þann hvata til þess að minnka útblástur. Það væri lítil hækkun ef munurinn væri lítill en stigvaxandi hækkun eftir því sem munurinn verður meiri. Óbreytt losun þegar að vænt lækkun væri 10% myndi að sjálfsögðu hækka kolefnisgjaldið kannski 50%. Nákvæm útfærsla er að sjálfsögðu lögð í hendur ráðherra og þinglegt ferli þegar frumvarpið síðan skilar sér til þingsins. En markmiðið með kolefnisgjaldinu hefur alltaf verið að orsakavaldar loftslagsbreytinga vegna útblásturs greiði fyrir kostnaðinn sem hlýst af mótvægisaðgerðum. Þetta er gjald sem er ætlað að úrelda sjálft sig þegar hægt verður að nota aðferðir sem kolefnisgjaldið er innheimt vegna. Það er sett í hendur neytenda og fyrirtækja að velja og hafna, en hingað til hefur kolefnisgjaldið einfaldlega verið það lágt að það hefur ekki haft teljanleg áhrif. Og auðvitað hefur hækkun á kolefnisgjaldi getur að koma niður á neytendum til skamms tíma. Þetta er mjög mikilvægt. Það er óhjákvæmilegt að einhverju leyti, en ef kolefnisgjaldið er ekki nógu hátt til þess að ný tækni getur rutt sér til rúms, þá endum við í þeim hörmungum sem núverandi spálíkun segja til um. Þær afleiðingar eru miklu verri en tímabundin skammtímahækkun. Ef valið á að vera milli tímabundinnar skammtímahækkunar á kolefnisgjaldi eða langtíma hækkunar og hörmunga, þá er það ekki einu sinni val. Það væri einfaldlega heimska að velja hörmungar. Staðan í dag er að við eigum að minnka útblástur 40%. Það með við Kyoto-bókunina, svo tekur Parísarsamkomulagið við í kjölfarið. Þá miðað við stöðuna frá 1990 á minnka 40%. En við höfum hins vegar aukið útblástur, þannig að við þurfum að minnka miðað við núverandi stöðu það bil 50% til þess að ná markmiðum Kyoto. En það er hins vegar búið að gera alls konar samninga með ýmiss konar flóknum útreikningum sem þýðir að við skiljum sameiginlegu losunarbókhaldi varðandi Kyoto-bókina með einhverjum Evrópuþjóðum, og þá þýðir að við þurfum bara að minnka útblástur tæp 30% miðað við 10-15 ára gamla tölur eða svo. Ástæðan fyrir því er að sumar þjóðir sem við skiljum losunarbókhaldi með hafa minnkað losun sína ákveðið hlutfall fram að þessari nýju viðmiðunartölu í kringum 2005 eða svo. Þannig að þær þjóðir sem eru svona ríkari þjóðirnar í Evrópu, þær komu til með að minnka losun alveg 40% frá þeim tölum, og þær eru þegar lægri heldur en tölunar síðan 1990. Þannig að við fáum að vera með þeim, þurfum þar af leiðandi bara að minnka 30% og erum rosalega heppin þannig. En við erum þá ekki að skila þeim árangri sem að við rauninni settum sem þjóð, en við fáum að skila verri árangri út af því að aðrir gera betur. Ég er ekki alveg sáttur við það, en svona er það. Markmiðið, eins og það er sett fram núna og núverandi stjórnvöld setur fram, er hins vegar kolefnishlutleysi, þannig að óháð því hvort það sé bara 30% niður minnkun á kolefnisútblæstri fyrir 2030, að þá er það 10 árum síðar ef við erum kolefnishlutlaus. Það er risastórt markmið og það verður áhugavert að sjá í endurskoðun á aðgerðaáætlun um loftslagsmál hvernig það ferli kemur til með að líta út. Þetta ætti að skila síðan tölulegri áætlun það hvernig það ferli lítur út til dæmis. Þannig að það er mjög mikilvægt að fara út í þessar aðgerðir. Staða heimsins í dag, þó að við séum heppin, er ekki heppileg. Parísarsamkomulagið hefur verið kallað samkomulag langtíma hörmunga. Endurmat á stöðunni er svartsýnna en þegar það lá fyrir þegar Parísarsamkomulagið var gert. Við kunnum ekki að snúa við þróuninni. Við kunnum ekki að vera kolefnisneikvæð. Það gerir það að verkum að staðan verður alltaf verri og verri og verri og verri. Þangað til að minnsta kosti við kunnum að vera kolefnishlutlaus. Sama hvað við gerum, þangað til við lærum að vera kolefnisneikvæð, verður staðan alltaf verri og verri.
Á meðan erum við að gera óafturkræfar breytingar á jörðinni, breytingar sem leiða á sér útrýmingu dýrategunda og jurtategunda. Breytingar sem gera kannski ekki jörðina ólífanlega fyrir mannveruna, að minnsta kosti ekki strax, en þær breytingar munu hafa gríðarleg áhrif á búsetu fólks alla jörðina. Þessi þingsályktunartillaga leysir kannski ekki öll vandamál heimsins, en með því að hvetja þá sem losa til þess að losa minna hraðar, þá komumst við að minnsta kosti hraðar nær því markmiði að ná kolefnishlutleysi, sem fyrsta markmiðið, því að þá erum við að minnsta kosti hægt að auka á vandann. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Samkeppnisúttekt á löggjöf og regluverki. Þingsályktunartillaga 208/2009 mál á þingskjali 321 fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar samkeppnisúttekt á löggjöf og regluverki. Tillagan hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela forsætisráðherra að láta vinna heildstæða úttekt á löggjöf og regluverki hér á landi með hliðsjón af áhrifum á virka samkeppni á markaði. Við vinnuna verði leitað eftir samstarfi við Efnahags- og framfarastofnunina OECD og heimilt verði að skipta úttektinni í áfanga en henni skuli þó að fullu lokið fyrir árslok 2021. Það ekkert launungarmál, herra forseti, að það því miður svo að áhugi okkar á frjálsri og óheftri samkeppni hefur mest allan fullveldistímann í það minnsta verið heldur takmarkaður og má segja raun og veru að alls kyns höft, viðskiptahöft, gjaldeyrishöft, takmarkanir af hálfu hins opinbera á frjálsri atvinnustarfsemi hafi einkennt þetta tímabil öðrum fremur, sem auðvitað miður þegar horft til sögu okkar, því að við horfum til dæmis til þeirra Íslendinga sem börðust hvað harðast fyrir sjálfstæði landsins á sínum tíma, eins og Jón Sigurðsson, forseti oftast nefndur, þá einkenndi það einmitt þessa menn öðrum fremur hversu einlægir baráttumenn þeir voru fyrir frelsi í viðskiptum, bæði innanlands og landa á milli, og höfðu einlega trú á því að það væri farsælasta leiðin til þess að byggja hér upp öflugt og gott samfélag. Það virðist hins vegar vera sem að einmitt fljótlega upp úr fullveldi okkar hafi áhugi íslenskra stjórnmálamanna dofnað verulega á frjálsri samkeppni og mætti jafnvel segja að áhugi þeirra hafi vaxið þá í jöfnu hlutfalli á móti á að stýra atvinnulífinu með einhverjum hætti og sérstaklega þá stýra því hvar eða hvaðan atvinnulífinu væri stýrt. Þetta eyrir því miður eftir af í samfélaginu í dag og það var í raun og veru ekki fyrr en við inngöngu okkar í fyrst EFTA, fríverslunarsamtök EFTA, og síðan þá með aðildinni að Evrópska efnahagssvæðinu sem við tókum til við að uppfæra samkeppnislöggjöfina okkar og reyna að innleiða hér sæmilega frjálsa samkeppni og eftirlit með atvinnulífinu hvað þetta varðar. Þrátt fyrir að margt hafi áunnist á þeim 25 árum sem liðin eru frá því að við gengum í Evrópska efnahagssvæðið, eða gerðumst aðilar að því, að þá eyrir enn mjög eftir af ýmsum samkeppnishindrunum í okkar lögum og regluverki. Það óumdeilt að öflugt og gott samkeppnisumhverfi stuðlar að bæði auknum hagvexti og aukinni framleiðni og lægra verði og því betri lífskjörum almennt. Það því kannski furðulegt hversu lítið stjórnmálin hafa sinnt þessu mikilvæga máli í gegnum tíðina. Rekstrarumhverfi sem auðveldar nýjum fyrirtækjum að takast á við þau sem fyrir eru á markaði og skapar tækifæri til vaxtar fyrirtækja á grundvelli samkeppnishæfni þeirra einmitt nauðsynlegt fyrir neytendur og fyrirtæki og fjöldi rannsókna hefur sýnt að atvinnugreinar sem búa við meiri samkeppni uppskera meiri vöxt í framleiðni og eins og við þekkjum mæta vel til dæmis úr umræðu
Í kjaraviðræðum þá á endanum framleiðni vöxturinn grundvöllur kjarabóta hér á landi. Þar af leiðandi beinn ávinningur launþega ekki bara í lægra vöruverði heldur einnig á endanum í svigrúmi til hærri launa en ella. Fyrirtæki sem búa við hátt samkeppnisstig leggja nefnilega meiri áherslu á framleiðnina og að halda aftur af kostnaðarhækkunum en fyrirtæki á fákeppnismörkuðum. Og ástæðan nokkuð augljós: fyrirtæki á samkeppnismarkaði tekur verðmyndun af markaði og getur því ekki sjálfkrafa velt kostnaðarhækkunum út í verðlag. Ólíkt fyrirtæki í fákeppnisumhverfi sem gjarnan á nokkuð auðvelt með að ryðja kostnaðarhækkunum út í verðlagið vegna skorts á valfrelsi neytenda. Það heldur enginn vafi á því að óþarflega íþyngjandi regluverk eða rekstrarumhverfi sem ýtir undir fákeppni eða einokun getur reynst skaðlegt fyrir hagvöxt. Það vel þekkt í þessum efnum að það mun erfiðara fyrir til dæmis ný fyrirtæki að leita inn á markaði þar sem regluverk flókið og íþyngjandi, óþarflega íþyngjandi þá, og í því felst ákveðin samkeppnisvernd fyrir þau fyrirtæki sem þar starfa fyrir utan síðan augljósar takmarkanir sem oft eru reistar í lögum og reglugerðum við samkeppninni sjálfri. Það má líka leiða líkur að því að aukin samkeppni hafi jákvæð áhrif á jöfnuð. Fákeppni eða einokun nefnilega alltaf á kostnað almennings í formi hærra vöruverðs, en ávinningurinn af fákeppninni rennur til fárra eigenda viðkomandi fyrirtækja. Og það eru gjarnan hinir fátækustu sem verða verst úti ef samkeppni eða skortur á samkeppni leiðir til hærra vöruverðs eða lakari gæða en ella. Að sama skapi sýna rannsóknir að þó svo að aukin samkeppni leiði oft af sér hagræðingu og fækkun starfa til skemmri tíma séu áhrifin til lengri tíma og atvinnustig ekki augljós. Það fylgir samkeppninu nefnilega líka nýsköpun og á endanum kemur mikil og kröftug starfasköpun eða myndun nýrra starfa í kjölfarið á aukinni framleiðni háu samkeppnisstigi í atvinnulífinu. Í greinargerð með þingsályktunartillögu þessari farið ágætlega yfir vöruverð á nokkrum mörkuðum hér á landi yfir tímabil 2 áratuga frá 1997 til 2018 að telja, og það verður satt best að segja, herra forseti, að það mjög sláandi að sjá þann verðsamanburð. Það reynt að leggja mat á samkeppnisstig viðkomandi markaða og það alveg augljóst af þeirri mynd að dæma að samkeppni hefur veruleg áhrif á vöruverð líka hér á landi. Þannig eru þær vörur sem hækkað hafa hvað mest einmitt þær vörur sem háðar eru hvað mestum samkeppnishindrunum, fákeppni eða jafnvel einokun. Má það nefna þætti eins og póstþjónustu sem hefur nær fjórfaldast eða liðlega fjórfaldast í verði á þessu viðmiðunartímabili. Sama má segja kostnað við leigubifreiðar eða heilbrigðisþjónustu, áfengi og tóbak, opinbera þjónustu og rafmagn sem hafa hækkað talsvert umfram vísitölu neysluverðs á þessu viðmiðunartímabili. En í hinn endan má nefna vörur eins og símaþjónustu, fatnað og skó og innlent grænmeti sem einmitt frjáls samkeppni keppir við frjálsan innflutning og hefur gert undangengin 15 ár. Og þess sést glögglega merki í þessum verðsamanburði því að allar hafa þessar vörur hækkað talsvert minna heldur en vísitala neysluverðs á sama tíma. Það er áhugavert varðandi skófatnað að því gjarnan haldið fram að til dæmis þegar kemur háu matvælaverði hér á landi þá liggi vandamálið í versluninni en ekki þeim samkeppnishindrunum sem við höfum reist í landbúnaði. En hér sést svo munar að það einmitt virk og góð samkeppni í versluninni sjálfri. En búvörur án grænmetis hafa til dæmis hækkað talsvert meira heldur en vísitala neysluverðs á þessu viðmiðunartímabili þrátt fyrir opinbera verðstýringu sem ætlað að halda aftur af verðhækkunum í þeirri fákeppni sem þar ríkir. En það eru fleiri markaðir sem ennþá bera einkenni fákeppni eða verulegra samkeppnishindrana. Þar ber auðvitað fyrst að nefna orkumarkaðinn þar sem enn mjög takmörkuð samkeppni til dæmis varðandi
dreifingu á flutning og dreifingu á raforku, framleiðslu raforku á heildsölustigi, en ekki síður þá hitaveitu sem við búum í raun og veru öll við nokkurs konar einokunarumhverfi í þeirri þjónustu. Landbúnaðurinn hefur áður verið nefndur. Það eru verulegar samkeppnisskorður í innlendri matvælaframleiðslu af ýmsu tagi, í heilbrigðiskerfinu að sjálfsögðu, þar sem einkarekstri eru reistar allnokkrar og vaxandi skorður, sér í lagi þá af hálfu núverandi ríkisstjórnar sem virðist í sérstakri sókn gegn einkarekstri í heilbrigðiskerfinu. Hið sama má segja um menntakerfið, þar sem enn eru töluverðar skorður á samkeppni. En auðvitað ekki hjá liðið að minnast hér á fjármálamarkaðinn sem glímir við verulega litla samkeppni sem endurspeglast í mjög kostnaðarsömu, óhagkvæmu og ósamkeppnishæfu fjármálakerfi í alþjóðlegu samhengi sem sækir sína mestu samkeppnisvernd, ef svo mætti segja, í gjaldmiðilinn, lítinn óstöðugan gjaldmiðil sem hefur valdið því og ítrekað verið fjallað af hálfu sérfræðinga að erlendir bankar hafa engan áhuga á því að starfa hér á landi, hvað þá að kaupa upp til dæmis eins og einn þeirra bankar sem fyrir eru. Það því löngu tímabært að mati flutningsmanna þessarar tillögu að farið verði í heildstæða úttekt á áhrifum laga og reglna á virka samkeppni og því mælt með því að forsætisráðherra verði falið yfirumsjón með slíkri úttekt og að leitað verði sem fyrir segir samstarfs við Efnahags- og framfarastofnunina og að samkeppnisúttekt þessari skuli lokið eigi síðar en 2021. Þess má geta að samkeppnisúttekt sem þessi er vel þekkt hjá OECD. Þau ríki sem farið hafa í gegnum slíkar samkeppnisúttektir, má nefna til dæmis Ástralíu sem dæmi, hafa tilgreint verulega jákvæð áhrif af slíkum úttektum, þar sem að hagvöxtur hafi aukist tilfinnanlega í kjölfar þeirra umbóta sem ráðist var í, til dæmis í tilfelli Ástrala eftir fyrstu úttekt OECD í þessum efnum og Ástralir eru, að ég hygg í þessum töluðu orðum, í annarri umferð af slíkri regluverksyfirferð í samvinnu við OECD með hliðsjón af jákvæðri reynslu sinni af þeirri fyrstu. Ég ekki nokkrum vafa það að úttekt sem þessi væri mjög gagnlegt fyrir íslenskt atvinnulíf, myndi flagga þá með óyggjandi hætti hvar við búum við verulegar samkeppnishindranir. Það oft ekki augljóst fyrir við nánari yfirferð einmitt hvar slíkar hindranir geta legið. Aðgangshindranir geta verið óviljandi, ef svo mætti orða það, af hálfu löggjafans, en þar sem löggjöf virkar með þeim hætti að takmarka verulega aðgang eða samkeppni í viðkomandi atvinnugrein og þess vegna held ég að þetta væri mjög áhugaverð úttekt. Það má ekki gleyma að minnast þess að nú þegar hafa einn ráðherra í núverandi ríkisstjórn, hæstv. Nýsköpunar-, ferðamála- og iðnaðarráðherra, ráðist í slíka úttekt á samkeppnisumhverfi eða regluverki ferðaþjónustunnar, sem mjög jákvætt skref, en ég held að sé fullt tilefni til þess að ráðast í slíka úttekt í regluverki okkar í heild fyrir allt atvinnulífið. Nú auk þess sem hér stendur eru flutningsmenn þessa máls Hanna Katrín Friðriksson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Jón Steindór Valdimarsson, Jón Þór Ólafsson og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og þingsályktunartillöguna sem mér finnst mjög áhugaverð og get svo sannarlega tekið undir margt sem fram kemur í greinargerðinni. Ég held þó að það sé líka ástæða til þess að nefna það þegar við erum að tala vöruflokkana og virku samkeppnina og þar sem verð hefur lækkað og tekið dæmi skó og fatnað,
og annað þess háttar, þá er það eflaust líka mikið til afnámi tolla og vörugjalda að þakka sem að verð á þeim vörum hefur lækkað. En heils hugar tek ég undir mikilvægi þess að hér sé öflugur og góður samkeppnismarkaður. En mig langar að spyrja, virðulegur forseti, hv. þingmann, ástæðu þess að þingsályktunartillögunni sé beint til forsætisráðherra. Í ljósi þess að hv. iðnaðar-, nýsköpunar- og ferðaþjónusturáðherra fer einmitt líka með samkeppnismál, þá velti ég fyrir mig hvort ekki hefði verið rétt að þingsályktunartillagan færi þangað. Hv. þingmaður kom einmitt inn á það að sá hæstv. ráðherra hefði nýverið rutt á stað vinnu er varðar ferðaþjónustuna sérstaklega. Ég veit að það eru fyrirspurnir hér inni í þinginu líka varðandi samkeppnismarkaðinn. En mig langar að vita af hverju þingsályktuninni er beint að forsætisráðherra og þá líka velti ég fyrir mér hvaða hv. þingnefnd mun fjalla þingsályktunartillöguna núna að lokinni 1. umræðu. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og það er alveg rétt hjá hv. þingmanni og ber auðvitað að fagna því sem vel er gert að í tilfelli fatnaðar og skófatnaðar að þá skiptir niðurfelling vörugjalda talsverðu máli. En hér er líka dæmi vörur sem eru í raun sennilega eins óheftri samkeppni í dag og við frekast eigum kost á okkar litla markaði í gegnum netverslun. Æði auðvelt fyrir neytendur að panta þessar sömu vörur með tiltölulega skömmum afgreiðslufresti yfir netið. Svo auðvelt, eins og við þekkjum, þá virðist póstdreifingafyrirtækið okkar vera á hraðri leið á hausinn vegna þessara sömu póstsendinga. Þannig að það er alveg augljóst að það hefur virkað til þess að halda verulega aftur af verðlagshækkunum í þessum vöruflokkum hér. Varðandi spurningu hv. ráðherra hvers vegna þessu sé beint til forsætisráðherra, samkeppnisúttekt sem þessi eða regluverksúttekt sem þessi nær til laga og reglugerða á verksviði allra ráðuneyta Stjórnarráðsins og þess vegna var talið eðlilegt að beina ályktuninni til forsætisráðherra til framkvæmdar frekar heldur en ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar sem réttilega fer með samkeppnismál eins og hv. þingmaður bendir á. En úttekt sem þessi er mun víðtækari heldur en bara sem snýr að samkeppnislögum og reglugerðum þeim tengdum. Þetta er í raun og veru yfirferð yfir allt regluverk í samfélaginu, meira og minna allan okkar lagaramma til þess að reyna þá að flagga þeim hindrunum sem í því regluverki kunni að reynast. Það er síðan að lokum ágætis spurning hjá hv. þingmanni hvaða nefnd ætti í raun og veru að fást við þingsályktunartillögu sem þessa í ljósi í raun og veru umfangsins. Mér hefði sjálfum hugnast ágætlega að þetta gengi til efnahags- og viðskiptanefndar en það eru í raun og veru æði margar nefndir að sama skapi eins og í Stjórnarráðinu sem málið snertir. Og engin augljós ein nefnd sem stendur upp úr sem ætti að takast á við þetta en efnahags- og viðskiptanefnd er jú ofta að glíma við samkeppnisumhverfið okkar og ekkert óeðlilegt að þetta gangi þangað. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég hef fengið það staðfest að það er lagt til að þessi þingsályktunartillaga fari til hv. efnahags- og viðskiptanefndar. Og ég ætla ekki að gagnrýna það. Það er svo sem ágætis rök fyrir því að þetta fari til forsætisráðuneytisins eða forsætisráðherra ef er að ræða svo viðamikla úttekt að það taki á lagaramma sem á heima hjá kannski mörgum ráðuneytum. Ég verð að viðurkenna að mér finnst þetta allavega mun betri útskýringar heldur en til að mynda þegar þingflokkur Viðreisnar lagði fram þingsályktun endurmat á hvalveiðum og beindi því líka til forsætisráðherra. Ég átti svolítið erfitt með að skilja það og það eru kannski fleiri dæmi hérna inni í þinginu annars vegar fyrirspurnir og þingsályktanir hjá þingflokki Viðreisnar sem beint til forsætisráðherra og verður svona svolítið hjákátlegt þegar umræðan fer svo líka að snúast það að forsætisráðherra þurfi að fá allt inn á sitt borð ef að þingflokkurinn beinir því þangað því sem þau vilja leggja til. En að því slepptu þá eins og ég sagði hérna áðan þá hugnast mér vel sú hugmyndafræði sem stendur á bak við þessa þingsályktun.
og ég hygg að það auðvitað mikið búið að gera í þessum málum á síðustu árum og eitthvað sem ég held að stjórnvöld þurfi alltaf að vera að huga að. Það að segja regluverkið og hvernig þrífst samkeppni sem best í hverju landi, því alveg eins og hv. þingmaður fór ágætlega yfir hér í ræðu sinni, að þá þetta kannski eina mesta kjarabótin til almennings, að hér sé virk og góð samkeppni. Og það eru ágætis dæmi nefnd hér í greinargerðinni og hv. þingmaður fór yfir það, þjónusta sem að ríkið hefur verið að sinna með réttu eða röngu, þar sem að þjónustugjaldið hefur sannarlega hækkað og á sama tíma eru fyrirtækin jafnvel að fara í þrot, eins og nefnt var dæmi hér Íslandspóst. Þannig að ég hlakka þá til að fá tækifæri til þess að fjalla þessa þingsályktunartillögu inn í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Ég hygg nú reyndar líka að þessi vinna sé þess eðlis að hún kunni að kosta umtalsverða fjármuni og þá getum við svo sem farið í umræðuna þingsályktunartillögur og hvernig við finnum því stað í fjárlögunum þegar þar að kemur. Ég held að það þurfi að huga sérstaklega því það er gert ráð fyrir því að þetta sé umfangsmikil vinna enda á henni ekki að ljúka fyrr en í árslok 2021, þannig að hér mikla vinnu að ræða. Hv. 7. þingmaður Reykjavík norður, Þorsteinn Víglundsson, svarar andsvari síðara sinni. Forseti, ég þakka hv. þingmanni síðar andsvarið og fagna því að hversu vel hv. þingmaður tekur í þetta góða mál og ég kemur samt ekki óvart að við séum nokkuð á svipaðri línu hér. Varðandi önnur mál sem beint hefur verið til forsætisráðherra, þá það auðvitað svo að þegar mál snerta verksvið fleiri en eins ráðherra, þá það kannski ekki óeðlilegt að forsætisráðherra sé þá falið að skera úr það hvernig sú vinna skuli unnin. En af því að hv. þingmaður velti hér aðeins fyrir sér varðandi mögulegan kostnað sem að þessu hlýtist, þá það alveg rétt að þetta hér að ræða alvöru úttekt ef að rétt að svona málum staðið og ég veit að hér hefur verið oftar en einu sinni uppi sendinefnd frá OECD vegna úttekta sem þessara og Samkeppniseftirlitið meðal annars hélt ágætis kynningarherferð sennilega fyrir 3-4 árum eða svo kosti úttekta sem þessara og þá hygg ég fari rétt með að áætlaður kostnaður hafi legið á stærðargráðunni 300–400 milljónir, þannig að það er alveg rétt að þetta getur falið í sér töluverðan kostnað yfir þá 2–3 ára tímabil sem svona úttekt færi fram á. En það er hins vegar enginn vafi á því að úttekt sem þessi getur margborgað sig, að sé gríðarlega góð fjárfesting fyrir hið opinbera, því að ég nefndi dæmi Ástrala hér áður og ef ég man rétt af kynningu sem ég fékk frá OECD fyrir 4 eða 5 árum síðan á ávinningi Ástrala af úttekt sem þessari, þá töldu þau varanlega aukningu hagvaxtar á ári hafa verið 0,5–1%, sem myndi auðvitað þá skila sér margfalt til ríkisins aftur í gegnum skattlagningu gagnvart þeim kostnaði sem að ríkið mögulega þyrfti að leggja út fyrir úttekt sem þessari. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, dánaraðstoð. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, dánaraðstoð, þingsályktunartillaga 138. mál á þingskjali 138, fyrir umræða. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu dánaraðstoð. Þingsályktunartillagan hljóðar svo, með leyfi forseta, að Alþingi álykti að fela heilbrigðisráðherra að taka saman upplýsingar dánaraðstoð og þróun lagaramma hana þar sem hún er leyfð, sem og tíðni, ástæður og skilyrði dánaraðstoðar og hver reynslan hefur verið. Einnig verði athugað hvort í löndum sem ekki leyfa dánaraðstoð, þá einkum Norðurlöndum, Þýskaland og Kanada, hvort að þar sé opinber umræða málið eða unnið að lagabreytingum. Loks verði gerð skoðanakönnun meðal heilbrigðisstarfsmanna afstöðu þeirra til dánaraðstoð, annars vegar hvort starfsmenn telji dánaraðstoð vera réttlætanlega í ákveðnum tilfellum og hins vegar hvort þeir væru tilbúnir að verða við slíkri ósk að uppfylltum skilyrðum og að því gefnu að það samræmdist íslenskum lögum.
Hér segir líka í þingsályktunartillögunni að upplýsingum verði skilað í formi skýrslu fyrir lok febrúar 2019, en það væri væntanlega í dag. Þannig að það mun þurfa að gera einhverja breytingu á því og gefa ráðuneytinu einhvern aðeins meiri tíma til að vinna úr þessum upplýsingum. En þetta virðulegur forseti, ekki fyrsta skipti sem ég legg fram þessa þingsályktunartillögu. Ég lagði hana fyrst fram á 147. þingi og svo aftur á 148. löggjafarþinginu. Á síðustu árum hefur reglulega komið upp í umræða í íslensku samfélagi dánaraðstoð, líknardráp eða sjálfsvíg með aðstoð. Það ljóst að umgjörð þetta viðkvæma mál mjög mismunandi eftir löndum. Og mig langar líka að segja bara það að ég ákveð hér í þessari þingsályktunartillögu að nota orðið dánaraðstoð lýsir líka svolítið breyttri umræðu þennan hlut. Áður hafði verið notað orðið líknardráp. Mig langar að líkja þessu svolítið við umræðuna fóstureyðingu eða þungunarrof. Mér finnst þetta orð betra, mér finnst það meira lýsandi yfir því að fá að deyja með reisn, að það sé bundið líf af ásetningi til þess að leysa viðkomandi undir óbærilegum sársauka eða þjáningum. Og ég ítreka það það sem átt við með dánaraðstoð. Í nóvember árið 2015 þá lék Siðmennt gera könnun á lífsskoðunum og trú Íslendinga. Ein spurninga í könnuninni var: ertu hlynntur eða andvígur því að einstaklingur geti fengið aðstoð við að benda enda á líf sitt ef hann haldinn ólæknandi sjúkdómi? Og þá í sviga líknandi dauði. 74,9% aðspurðra var mjög eða frekar hlynnt því, 18% voru hvorki né, en 7,1% voru mjög eða frekar andvíg. Árið 1997 þá birtist grein í Læknablaðinu þar sem fjallað var rannsókn á afstöðu heilbrigðisstarfsfólks til siðfræðilegra álitamála takmörkun meðferðar við lífslok. Í umræddri rannsókn var ein af spurningunum dánaraðstoð eða líknardráp eins og það var þá kallað, en aðeins 5% lækna og 9% hjúkrunarfræðinga töldu líknardráp réttlætanlegt undir einhverjum kringumstæðum, en einungis 2% svarenda gátu hugsað sér að verða við slíkri ósk. Og ég ítreka að þetta var árið 1997. Árið 2010 var gerð sambærileg könnun og þá var niðurstaðan sú að líknardráp þótti réttlætanlegt hjá 18% lækna og 20% hjúkrunarfræðinga, en aðeins 3% vildu verða við slíkri ósk. Í janúar 2017 voru stofnuð samtökin Lífsvirðing, félag dánaraðstoð, og í kjölfar stofnunar samtakanna svo og skoðanakönnunar Siðmennta sem hér vísað til spruttu upp umræður í samfélagi málefnið. Flutningsmenn þessarar tillögu telja að það sé forsenda til þess að umræðan geti þroskast og verið málefnaleg að það liggi þá fyrir upplýsingar stöðu þessara mála í öðrum löndum, svo og afstöðu heilbrigðisstarfsfólks. Það mikilvægt að stjórnvöld safni þeim upplýsingum saman og setji fram á skýran og hlutlausan hátt, og ástæðan fyrir því að ég legg áherslu á það oft á tíðum í samfélagslega umræðu verið að þræta hvað sé rétt og rangt í þessum efnum, þannig að þess vegna finnst okkur flutningsmönnum mikilvægt að slíkar upplýsingar liggi hér fyrir í þingskjölum og það sé hægt að byggja umræðuna á þeim og frekari aðgerð verði það niðurstaðan. Mig langar jafnframt að ítreka það að tillaga þessi felur ekki í sér afstöðu til þess hvort ástæða sé til að breyta lögum hérlendis. Tilgangurinn að treysta grundvöll nauðsynlegra umræður viðkvæmt mál. Meðflutningsmenn mínir á þessari tillögu eru auk mín Hanna Katrín Friðriksson, Jón Steindór Valdimarsson, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Björn Leví Gunnarsson, Guðjón S. Brjánsson og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Eins og ég sagði hérna áðan þá snýst þingsályktunartillagan fyrst og fremst og í rauninni eingöngu að afla upplýsinga og byggja grunninn undir málefnalega umræðu þetta siðfræðilega viðkvæma mál. Og auðvitað eru á þessu máli ýmsar skoðanir. Það bara eðlilegt. Málið þess eðlis. En virðulegur forseti, ég tel þó að þingheimur ætti að geta sameinast það að samþykkja þessa þingsályktunartillögu og fá þessi gögn fram og taka þá málefnalega umræðu í kjölfarið ef að niðurstaðan verður með þeim hætti að annaðhvort ég eða aðrir þingmenn ákveða að leggja hér fram lagafrumvarp sem myndir hreinlega opna á dánaraðstoð. Aðeins til þess að fara inn á það, þá ljóst að ef að við hér færum þá leið að opna á dánaraðstoð þá myndi það kalla á lagabreytingar á ýmsum lögum.
Ég veit að það allavega læknalegun og það refsiramminn í hegningarlögum og annað og gætu verið fleiri þættir þar að lútandi. Háskólasamfélagið hefur svolítið sýnt þessu máli áhuga. Ég veit bæði til þess að meistaranemi í lögfræði hefur fjallað ágætlega þetta mál, nú svo og sálfræðingar og heilbrigðismenntastarfsfólk upp í háskóla hefur veitt þessu mikla athygli. Nú þegar málið var lagt hér fram á fyrri þingum þá komst það inn í nefnd og fékk nokkrar, ég man nú ekki alveg hversu margar það voru, en það voru allavega nokkrar umsagnir sem hafa þegar borist málið. Sumar jákvæðar og aðrar neikvæðar og sumir segja að þingið eigi bara alls ekki að vera að ræða þessi mál, heldur snúa sér einhverju öðru eins og oft vill verða. En virðulegur forseti, mér finnst mjög mikilvægt að við tökum þessa umræðu hér og við þorum að taka hana. Umræðan hefur þróast mjög mikið í löndunum hérna í kringum okkur. Það eru ekki mörg lönd sem heimila dánaraðstoð að mér vitandi í dag. Hollendingar hafa þó margra ára reynslu af dánaraðstoð hjá sér. Hún fer þannig fram að þar er það heimilislæknir og það þarf 2 lækna til að skrifa upp á slíka beiðni. Viðkomandi þarf að vera fullkomlega fær að tjá vilja sinn á þeim tímapunkti sem slík aðstoð fer fram. Og ég myndi segja svona með við það sem ég hef kynnt mér að þar væri mjög svona, traustur rammi. Það kom auðvitað ekki til svona 1, 2 og 10 ef ég má orða það svo að Hollendingar ákveða að breyta sínum lögum. Það var töluvert langur og mikill aðdragandi að því þar. En mér skilst að svona almennt í hollensku samfélagi sé sátt þetta. Umræðan hefur verið víða og þar er mjög skiptar skoðanir hjá fólki. Svisslendingar hafa líka leyft slíkt og þá er það með öðrum hætti og það er í rauninni hægt að segja, í Hollandi er það þannig að það getur enginn fengið þessa aðstoð nema að vera hollenskur ríkisborgari og vera þá inn í þeirra lækniskerfi og þarf að vera með heimilislækni sem þekkir hann og það allt saman. En í Sviss er hægt að fara og kaupa slíka aðstoð hjá fyrirtæki, einkafyrirtæki. Og þetta greiður þá fyrir það töluverða fjármuni og meira að segja hefur Íslendingur nýtt sér þá aðstoð. Sumir fylki Bandaríkjanna leyfa það að læknar skrifi út pillur sem geti leitt fólk til dauða og það er þá einstaklingsins sjálfs að neyta þær og þar af leiðandi geyma þær og með þeirri áhættu sem það getur fylgt. Þannig að svona, virðulegur forseti, af því sem ég hef kynnt mér í þessum efnum þá hugnast mér hollenska leiðin best, en ég ítreka það enn og aftur að hér erum við bara að tala það að kalla saman þessar upplýsingar, fá nánari útskýringur á því til dæmis hvað felst í hollensku leiðinni og hver hefur reynslan verið. Ég veit með við þær tölur sem ég hef séð að það eru ekki mjög margir sem nýta sér þessa þjónustu. Það eru fyrst og fremst mjög langt leiddir krabbameinssjúklingar þar sem það er ljóst að ekki er hægt að bjarga lífi viðkomandi og læknum er ekki að takast að lina þjáningar þeirra. Kanadamenn held ég örugglega núna séu búin að leyfa þetta, en á þeim tíma þegar ég var fyrst að skrifa þingsályktunartillöguna þá var það svona í bígerð. Ég veit að það var tekið út af dagskrá hjá þinginu ákveðnum tíma, en mér skilst að það sé leyft núna og það er eitt af því sem væri mitt áhugavert að fá fram. Og ég hygg að ef við viljum feta okkur áfram í þessari umræðu þá sé margt hægt að læra af þeim löndum sem hafa farið þá leið að breyta löggjöfinni sinni. Nú svo líka af þeim löndum hér í kringum okkur þar sem ég veit að þessi umræða er jafn gild og jafn mikil eins og hún er hér. Þessi samtök sem ég vísaði til, virðulegur forseti, Lífsvirðing, þau hafa staðið fyrir töluvert að viðburðum og málþingum þetta mál. Það er ekki langt síðan það var haldið málþingum annars vegar dánaraðstoð og hins vegar svona líknandi aðstoð upp í háskóla. Og það auðvitað verða svolítið skiptar skoðanir og margir hafa bent á það að okkur skorti jafnvel skýrari lagaramma í kringum líknandi meðferð. Ég hef heyrt marga sérfræðinga á því sviði tjá sig það. Margir benda líka á það sé ekki þörf á dánaraðstoð vegna þess hversu mikil framþróun hefur verið
í líknandi meðferð og hversu miklu betri hún í dag heldur en hún var fyrir einhverjum árum síðan. Það allt saman gott og gilt, en ég held að ég lengi ekki umræðuna mikið meira. Ég bara vona innilega að hv. velferðarnefnd, sem fær þetta mál til sín núna að lokinni þessari 1. umræðu, geti afgreitt málið út frá sér. Eins og ég segi, þetta í 3. skiptið sem málið lagt fram og kemur til umræðu, þannig að það töluvert af umsóknum sem þegar liggur fyrir. Og ég vonast til þess að ég geti séð hér marga græna takka þegar við afgreiðum frá okkur þessa þingsályktunartillögu, vonandi á þessu þingi, því að ég held að það sé mikilvægt að þessi gögn liggi fyrir svo við getum ákveðið hvort og hvernig við viljum taka umræðuna áfram. Steinunn Þóra Árnadóttir, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls. Herra forseti, það verður að segjast eins og að ég ansi hugsi yfir þessari þingsályktunartillögu sem að við ræðum nú dánaraðstoð, og verð eiginlega að segja það að ég í sjálfu sér alls ekki mótfallin því að málið sé til umræðu og skoðað, en mér finnst það óþægilegt og tel að við séum kannski aðeins að fara fram úr okkur þegar talað hugsanlegar mögulegar lagabreytingar sem þurfi að verða í kjölfarið. Ég tel að við séum ekki komin þangað að við eigum að vera að ræða það skref á þessu stigi, en leggst hins vegar á engan hátt gegn því að það sé safnað saman upplýsingum málið og að fram fari umræða. Það held ég að sé bara af hinu góða. Ég hins vegar tel að það þurfi að gera það í víðara samhengi en lagt til í þessari þingsályktunartillögu, sem að einblínir að mínu mati of mikið á bara heilbrigðiskerfið og að taka saman tíðni og ástæður, en yfirleitt í tengslum við það sem þá tengist heilbrigðiskerfinu. Ég held að það þurfi að gera þetta víðar. Ég tel að það þurfi að skoða þessi mál með velferðarkerfi landa undir, ekki sem sagt bara heilbrigðishlutann. Vegna þess að í mínum huga þá það hvenær og hvernig fólk lítur á ævilok sín beintengt aðgengi að þjónustu og lífskjörum og stöðu í miklu víðara samhengi en bara því sem að gæti tengst sjúkdómi. Og í mínum huga þá má þetta aldrei verða spurning það að geta orðið einhvers konar úrræði sem til að mynda tekjulágir myndu frekar kjósa að nýta sér en þeir sem eru tekjuhærri, vegna þess að hinir tekjulægri gætu ekki keypt sér eða orðið sér út alls konar þjónustu sem að velferðarkerfið býður jafnvel ekki upp á. En það hins vegar alveg hægt að klæða í með þröngu sjónarhorni búning þess að það sé hin slæma heilsa eða að það sé engin von bata sem að ráði því að fólk telur nóg komið af þessu jarðlífi, meðan að það kannski frekar hin félagslega staða sem að getur ráðið þar nokkru og í því ljósi líka áhugavert að skoða þá umsögn sem Siðfræðistofnun Háskóla Íslands
skilaði inn málið þegar það var lagt fram á síðasta þingi, en þar bent á það að ástæður þess að fólk óskar eftir líknardrápi, þá í þeim löndum þar sem að það leyft, hafa verið að breytast og einskorðast ekki við dauðvonasjúkdóma, heldur þá færist það í vöxt að fólk með langvinna geðræna sjúkdóma, fólk sem illa haldið að áfengissýki, jafnvel fólk sem leitt á lífinu, það sem að kallað hér tired of life, sem að ég gef mér að sé þá einhvers konar svona hugtak sem að þekkt eða sé hægt að nota til þess að leita sér upplýsingum þessi mál, að það sé þá sá frasi sem notaður, að fólki þessum að það færi sér í vöxt að fólki þessum hópum sé að nýta sér eða óska eftir líknardrápi. Og þetta talar auðvitað bara beint inn í þetta félagslega samhengi sem að ég var að tala hér í fyrri part ræðu minnar. Og ég tel því ofboðslega mikilvægt að velferðarnefnd sem að fær nú málið í sínar hendur taki þessa þætti líka inn í sinni vinnu og leggi þar áherslu á að kalla jafnframt eftir og grafa upp reynslu fatlaðs fólks og langveikra, og þá á ég við langveikra sem eru með sjúkdóma sem eru ólæknandi og langvinnir en hafa ekki þannig áhrif að þeir séu að stytta meðalævilíkur þeirra sem að eru haldnir þeim sjúkdómum. Að leita eftir þeim upplýsingum sem eru til þessa hópa og kalla þá eftir reynslunni sem að af þessu, og þá hægt að hafa þessa umsögn Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands til hliðsjónar, og vegna þess að hér hafa Holland, Belgía og Kanada í máli framsögumanns verið gerða að dæmum eða nefnd sem dæmi lönd þar sem að hægt að horfa til einhverja fyrirmyndar, þá held ég sé líka mikilvægt að horfa til Bandaríkjanna þar sem að eru fylki sem að hafa leyft líknardráp, þar sem að hefur komið í ljós að meðal þeirra sem hafa verið að nýta sér það fólk með geðræna erfiðleika, sem auðvitað fólk sem í allt annarri stöðu en fólk sem með krabbamein á lokastigi. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt hér í þessari fyrstu umræðu að varpa vekja athygli á þessu sjónarhorni, kalla eftir því að velferðarnefnd skoði málið líka út frá þessum atriðum, og verði þingsályktunartillagan samþykkt og þá verði hún með þessari viðbót, þannig að það yrði þá partur af skýrslunni. Og mér finnst að fyrst eftir að slík vinna hefur farið fram og á svona breiðum grunni, þar sem að ekki bara litið til heilbrigðisþáttanna heldur velferðarmálanna í heild sinni, þá mögulega sé hægt að fara að ræða það hvort að í framhaldinu eigi hugsanlega að breyta einhverjum lögum, en ég tel við alls ekki vera á þeim stað núna að eigi að fara að ræða það í þessu samhengi, en hins vegar að afla upplýsinga, afla þeirra í víðu samhengi og hafa umræðuna á sem breiðustum grundvelli. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson tekur til máls. Virðulegur forseti. Við fjöllum hér viðkvæmt álitaefni og ég vil nota tækifærið og þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að leggja fram þessa þingsályktun
þessa þingsályktunartillögu sem snertir alla einhvern tíma á mannsævinni, lífslokin. Flutningsmaður mælir ekki fyrir þessari tillögu nú í 3. sinn með það fyrir augum að samþykkt verði ein eða önnur stefnan. Talar hún eða aðrir flutningsmenn fyrir ákveðnum viðhorfum eða afstöðu þegar þessi áleitnu og krefjandi málefni er að ræða. Heldur tilgangurinn sá að hvetja til umræðu í samfélaginu af yfirvegun og fordómalaust og án þess að fyllast heilagri vandlætingu fyrirfram. Á lífsgöngunni kynnumst við flest með einum eða öðrum hætti þessari stund, þessum einstöku skilum dauðastundinni, þessum ótrúlega og örfína þræði sem skilur að líf og dauða. Þegar hann slitnar þessi þráður. Og það er sama hvernig dauðan ber að. Sömu djúpu tilfinningarnar gera vart við sig því við erum að fást við ræturnar sjálfar, kvikuna, upphaf og endi. Og það er ekki að undra að skipta skoðanir kunna vera þetta efni. Á okkar dögum hefur meðalaldur sífellt verið að hækka og læknavísindi finna stöðugt nýja leiðir til að lengja líf sjúklinga. Þær raddir almennings heyrast sem kvíða því jafnvel og óttast að hann verði í þeim að haldið verði í þeim lífi þrátt fyrir alvarlegan heilsubrest, elliglöp og líkamlega hrörnun og enga vonum verðugt líf með reisn. Umræða þessi málefni hefur ekki verið mikil eða stöðug hér á landi í rauninni, þó með nokkrum hléum. Það má vísa til þeirra rannsókna sem flutningsmaður gat frá árinu 1997, einnig er hægt að benda á könnun meðal landsmanna frá árinu 2001 og umfjöllunar fræðasamfélagsins á þeim tíma og í áranna rás. Af og til hefur síðan verið þetta fjallað en ekki náð að grípa landan þeim tökum sem við kannski kýsum. Nokkur viðbrögð hafa þó verið við þessari umræðu og sérstaklega frá stofnun samtakanna Lífsvirðing sem stofnsett voru hér árið 2017, Lífsvirðing félag dánaraðstoð. Virðulegur forseti, mikil vitundarvakning hefur hins vegar átt sér stað málefni dánaraðstoðar í löndunum í kringum okkur og fjöldi breytinga á regluverki hafa sést víða réttinn til að fá aðstoð við að deyja. Innan evrópskara samfélaga má sjá að frá síðustu aldamótum hafa Holland, Belgía og Luxemborg lögfest beina dánaraðstoð. Þau eru einu Evrópuþjóðirnar sem heimila slíka aðstoð. Norðurlöndin hafa haldið mjög að sér höndum hvað varðar þetta efni. Hugtakanotkun hefur líka breyst í þessu sambandi eins og flutningsmaður kom inn á. Við notum ekki lengur gildishlaðin orð eins og líknardráp eða líknardauða eða minnst í miklu minna mæli. Dánaraðstoð er hugtak sem er milt og lýsandi og talsvert hlutlausara. Lög dánaraðstoð voru samþykkt í Hollandi haustið 2000. Strangar reglur gilda þar í landi framkvæmd og hvaða skilyrði þurfa að vera fyrir hendi svo læknar megi aðstoða sjúkling sinn við að deyja. Læknir verður að vera sannfærður að beiðni sjúklingsins sé sjálfviljug, yfirveguð og ígrunduð. Læknir sé sannfærður að þjáning sjúklingsins sé viðvarandi og ólæknanleg og óbærileg. Og læknir hafi líka upplýst sjúklingin ástand sitt og horfur og sjúklingur sé sannfærður að engin önnur skynsamleg lausn sé til við ástandi hans. Og þá er líka skilið að læknir hafi ráðfært sig við að minnsta kosti einn annan óháðan lækni sem hefur séð sjúklingin og veitt skriflegt álit. Viðeigandi fylgir sömuleiðis þessu ferli. Hollensku reglurnar svipa raunar til ákvæða í íslenskum lögum réttindi sjúklinga frá árinu 1997. Í 24. grein er fjallað rétt dauðvona sjúklinga til að deyja með reisn. Með leyfi forseta, dauðvona sjúklingur á rétt á að deyja með reisn. Gefi dauðvona sjúklingur ótvírætt til kynna að hann óski ekki eftir meðferð sem lengi líf hans eða tilraunum til endurlífgunar skal læknir virða þá ákvörðun. Sé dauðvona sjúklingur of veikur andlega eða líkamlega til að þess að geta tekið þátt í ákvörðunum meðferð
skal læknir leitast við að hafa samráð við vandamenn sjúklings og samstarfsfólk sitt áður en hann ákveður framhald eða lok meðferðar. Virðulegur forseti, þetta er ekki einfalt úrlausnarefni eins og fyrr hefur verið drepið á. Umræðan reynir á margvíslega þætti í okkar þróaða samfélagi, siðfræðilega þætti og álitamál, heimspekilega þætti, lögfræðilega og heilbrigðisþætti. Heimspekingar og heilbrigðisstéttir hér á landi hafa tekið þetta til umfjöllunar í sínum ranni og þær horfa á viðfangsefnið hver frá sínum sjónarhóli. Þau viðhorf eru meðal annars kynnt að sjúklingur geti ekki ætlast til þess að læknir eða annar heilbrigðisstarfsmaður svipti hann lífi og spurning hvort það sé nokkuð tíma réttmætt. Hlutverk heilbrigðisstétta við þessar aðstöður sé að leitast við að líkna sjúklingi eins og kostur er, virða þarfir hans og tilfinningar og þegar manneskja í hlut sé það mannúðleg meðferð að auðvelda henni að deyja vel og hindra ekki að kærkominn dauði á efsta degi eigi sér stað með eðlilegum hætti. Svo heyrast hins vegar siðfræðilegar skoðanir sem benda á að á Íslandi hafi sjúklingar samkvæmt lagabókstafnum eins og fyrir nefnt rétt til að hafna meðferð sem heldur þeim á lífi. Þar á meðal geti þeir hafnað lífsnauðsynlegri næringu og því er spurt ef einstaklingar mega hafna lífsnauðsynlegri meðferð og þar með í raun ákveða að deyja fyrr, af hverju mega þeir þá ekki taka upplýsta ákvörðun að deyja strax? Ef fullorðinn og sjálfráða einstaklingur ræður því ekki sjálfur hvenær og hvernig hann deyr, hver á þá að ráða? Stjórnvöld, trúarleg yfirvöld, aðstandendur, heilbrigðisstarfsfólk. Já, virðulegur forseti, álitamálin eru mörg og enginn vafi á að skoðanir eru skiptar. Í verkefnum sínum stendur heilbrigðisstarfsfólk iðulega frammi fyrir erfiðum aðstæðum og er gert að ráða fram úr þeim á faglegan og yfirvegaðan hátt í þágu sjúklinga sinna og í samræmi við viðurkennd læknisfræðileg markmið. Erlendar rannsóknir sem gerðar hafa verið í löndum þar sem dánaraðstoð er óheimil eins og hér á landi sýna að fjölmargir læknar ljúka lífi sjúklinga með of stórum lyfjaskömmtum í því skyni að lina þjáningar þeirra og sé fullljóst hvað það muni hafa í för með sér. Leið er annarri meðferð sem hugsanlega lengdi líf sjúklings oft hætt. Fátt bendir til að aðstæðum sé öðruvísi hagað hér á landi og því má ætla að óbein dánaraðstoð sé veitt þótt það sé kannski sjaldan viðurkennd. Í leiðbeiningum landlæknisembættisins takmörkun á meðferð við lok lífs, sem að grunnurinn til frá árunni 1996, er meðal annars fjallað líknandi meðferð. Líknandi meðferð byggist á því að þegar læknismeðferð sjúklinga verður ekki lengur við komið, fá hann meðferð sem miði að því að lina kvalir og viðhalda eftir föngum lífsgæðum. Lífsloka meðferð er síðan lokastig líknar meðferðar og þá erum við að tala mun skemmri tíma og teljum það almennt í dögum. Líknar meðferð hefur verið veitt á Íslandi í fjöldamörg ár. Líknardeild var til dæmis opnuð í Kópavogi árið 1999 og var þá nýjung í heilbrigðisþjónustu á Íslandi. Þessi þjónusta hefur þróast frá þeim tíma og líknarmeðferð er auðvitað veitt á öllum heilbrigðisstofnunum í landsins og með sama hætti á hjúkrunarheimilum. Virðulegur forseti, belgískur prófessor í læknasiðfræði sem hér var á ferðinni fyrir skömmu lét þau orð falla í blaðaviðtali að úr því að þjóð hans, Belgía, gæti verið með góða líknandi meðferð, þá gæti hún líka samþykkt dánaraðstoð. Þetta sé lykillinn að belgíska módelinu. Dánaraðstoðin var til út frá líknandi meðferð og er nú orðinn hluti hennar. Hann ráðleggur Íslendingum og hvetur til þess að við eigum yfirvegaða og almenna umræðu þetta áleitna málefni. Og þegar við höfum velt þessu vel fyrir okkur, rætt efnið ítarlega í fræðasamfélaginu og meðal almennings, þá kann vel að fara svo að við getum gert orð gestsins frá Belgíu að okkar þegar hann segir: þetta snýst ekki að enda líf, þetta snýst að enda þjáningar. Virðulegur forseti, því er það mikilvægt að við tökum umræðuna og að þessi ályktun verði samþykkt hér á hinu háa Alþingi, en markmið hennar er eins og segir í þingsályktunartillögunni að fela heilbrigðisráðherra að taka saman upplýsingar dánaraðstoð og þróun lagaramma hana þar sem hún er leyfð, sem og tíðni, ástæður og skilyrði dánaraðstoðar og hver reynslan hefur verið. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Herra forseti. Tillaga þessi er nú lögð hér fram í þriðja sinn og snýst dánaraðstoð eða líknardauða, en í því felst að binda endi á líf af ásetningi í því augnamiði að leysa viðkomandi undan óbærilegum sársauka eða þjáningum. Tillagan stefnir að því að rannsaka lagaumhverfi dánaraðstoðar í löndum þar sem hún er lögleg. Auk þess er lagt til að gerð verði skoðanakönnun meðal heilbrigðisstarfsmanna afstöðu þeirra til dánaraðstoðar. Það er rétt að geta þess að á síðasta ári kom út meistaraprófsritgerð í lögfræði eftir Arnar Vilhjálm Arnarsson dánaraðstoð og leiðbeinandi var Davíð Þór Björgvinsson, varaforseti Landsréttar og fyrrum dómari við Mannréttindadómstól Evrópu. Ritgerðin eða rannsóknin er vel unnin og hefur að geyma ágætis yfirlit yfir lagaumhverfi málsins í öðrum löndum. Þar er meðal annars að finna samanburð á löggjöf og lagaframkvæmd í Hollandi og Belgíu þar sem dánaraðstoð er leyfð. Einnig er umfjöllun lagaframkvæmd í Sviss þar sem bein dánaraðstoð er ólögleg meðan aðstoð læknis eða annars aðila við sjálfsvíg er á hinn bóginn lögleg. Og þess háttar aðstoð er þar álitin vera þáttur í mannréttindum einstaklingsins fremur en læknisþjónusta. Í þessari sömu ritgerð er einnig fjallað ákvæði Mannréttindasáttmála Evrópu og hvernig Mannréttindadómstóllinn hefur tekið á málum sem varða dánaraðstoð og aðrar lífslokameðferðir. Þannig að það er nú þegar til ágætis efni hér á landi dánaraðstoð, svo að það sé sagt. Herra forseti, ég get ekki skilið þessa tillögu öðruvísi en svo að tilgangi hennar að dæma en að flutningsmenn séu hlynntir dánaraðstoð. Og það kom meðal annars fram hér í máli framsögumanns, hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur, að henni hugnaðist best hollenska leiðin, eins og hún nefndi hér í ræðu sinni. Að mínum dómi mætti skilja tillöguna á þann veg að hún sé í raun undirbúningur að lagafrumvarpi þess efnis að dánaraðstoð verði að veruleika hér á landi, en eins og kunnugt er þá er dánaraðstoð eða líknardauði óheimil hér á landi. Að aðstoða annan einstakling við að deyja varðar fangelsisrefsingu allt að 3 árum samkvæmt 213. grein almennra hegningarlaga. Ég skil þetta mál þannig, verði það samþykkt, að hugsanlega sé því aðeins tímaspursmál þar til umræður að lögfesta rýmri rétt til að deyja verði teknar hér fyrir á Alþingi og það hugnast mér ekki vegna þess að álitamálin eru mjög flókin og eiga sér siðferðilegar, faglegar, lagalegar og trúarlegar hliðar. Innan evrópska samfélaga má sjá að frá síðustu aldamótum hafa Holland, Belgía og Luxemborg lögfest beina dánaraðstoð og eru þau jafnframt einu Evrópuþjóðirnar sem heimila slíka aðstoð. Siðfræðingar hér á landi hafa efast að Alþingi ætti að samþykkja þingsályktunartillögu dánaraðstoð. Bæði heilbrigðisstarfsfólk og sjúklingar geta verið settir í mjög erfiðar aðstæður verði dánaraðstoð heimiluð. Benda þeir á að margar skyldur stangist á þegar kemur að dánaraðstoð. Málin vandast þegar sjúklingi standa til boða læknisaðstoð sem hann hafnar. Heilbrigðisstarfsfólk sé sett í erfiða stöðu með ósk sjúklings og aðstandenda að binda enda á líf hans. Ég er þeirrar skoðunar að löggjafinn geti ekki sett starfsfólk í þessar aðstæður. Ef dánaraðstoð er leyfð þá er jafnvel sá möguleiki til staðar að sjúklingum finnist að þetta sé eitthvað sem þeim beri að gera. Þeir verði að hlífa fjölskyldunni ef svo má að orði komast. Langvarandi veikindi eru sannarlega erfið en sá möguleiki á ekki að þurfa að vera uppi að auki að með dánaraðstoð sé hægt að hlífa fjölskyldunni.
Embætti landlæknis telur að það væri misráðið ef Íslendingar færðu umræðu dánaraðstoð inn á Alþingi. Embættið segir umræðuna þetta mál á hinum Norðurlöndunum fara fram á samnorrænum vettvangi utan þings og án þrýstings. Landlæknir segir jafnframt að það yrði svo enn verra ef heilbrigðisráðherra og ráðuneytinu yrði falið að takast á við þetta verkefni, þegar mörg önnur mikilvæg verkefni bíða lausnar í heilbrigðiskerfinu. Þetta kemur fram í umsögn hans þingsályktunartillöguna. Embætti landlæknis mælir því eindregið gegn þessari tillögu. Komið hefur fram af hálfu sérfræðinga í líknarmeðferð að mikilvægara sé að sjúklingur átti sig á réttindum sínum áður en rætt sé að lögleiða dánaraðstoð hér á landi. Sjúklingar gera sér oft ekki grein fyrir því að þeir hafa ótakmarkaðan rétt til þess að hafna læknismeðferð. Óbeinn líknardauði, það þegar fólk afþakkar meðferð og flýtir þannig dauðastundinni, leyfilegur hér á landi. Rétturinn til að hafna og hætta líknandi meðferð lögfestur í 8. grein laga réttindi sjúklinga frá 94, númer 94 frá 1997. Í 1. málsgrein 24. greinar sömu laga segir, með leyfi forseta: dauðvona sjúklingur á rétt á að deyja með reisn. Gefi dauðvona sjúklingur ótvírætt til kynna að hann óski ekki eftir meðferð sem lengi líf hans eða tilraunum til endurlífgunar, skal læknir virða þá ákvörðun. Einnig hefur komið fram af hálfu líknar- og hjúkrunarfræðinga að innan ramma núverandi löggjafar sé hægt að bæta lífslokameðferð. Sjúklingar geta til að mynda óskað eftir því að verða ekki endurlífgaðir ef þeir deyja náttúrulegum dauðdaga og geta óskað eftir því að fá ekki næringu. Einnig benda þeir á að bæta þurfi líknarmeðferð á hjúkrunarheimilum, en með henni eru þjáningar sjúklinga liðnaðar með lyfjum, en líf þeirra hvorki lengt né stytt. Af þessu má sjá að fagaðilar mæla gegn þessari tillögu og telja brýnna að bæta upplýsingagjöf til sjúklinga hvað þeirra réttindi varðar og bæta líknandi meðferð. Jón G. Snædal, sérfræðingur í öldrunarlækningum og fyrrum formaður siðaráðs lækna, segir lækna almennt ekki hlynnta dánaraðstoð og að siðfræðiráð norrænu læknafélaganna hafi í gegnum tíðina tekið afstöðu gegn líknardauða. Læknirinn sem hefur það hlutverk að annast líf og heilbrigði fólks yrði settur í mjög sérkennilegt hlutverk ef hann ætti að taka líf. Jón Snædal segir óvissuna helstu rökin gegn því að leyfa líknardauða. Í læknisfræðinni sé alltaf óvissa tengd greiningum og meðferð. Ef líknardauði yrði lögleiddur gætu því komið upp vafasöm tilvik. Þá segir hann að oft ekki óvissa hæfni hins veika til þess að láta í ljós vilja sinn. Jafnvel þó farið yrði í gegnum mikið ráðgjafar- og matsferli yrði aldrei hægt að tryggja alveg að þunglyndi eða annað ástand sem hægt að meðhöndla hafi ráðið vali hans að óska eftir dánaraðstoð. Björn Einarsson, öldrunarlæknir og heimspekingur, kom svo orði í grein sinni dánaraðstoð árið 2016 með leyfi forseta: Sá sem tekur eigið líf á engan rétt á að verða aðstoðað við það, því slíka skyldu ekki hægt að leggja á nokkurn mann. Það ekki hægt að krefja lækni eða annan heilbrigðisstarfsmann að framkvæma líknardráp eða dánaraðstoð, en það stríðir gegn samvisku hans. Það stríðir gegn eðli læknisstarfsins og læknaeiðnum að virða mannslíf, mannúð og mannhelgi. Auk þess gæti svo mikla áhersla sem lögð hefur verið á að þróa og bæta líknandi meðferð gæti orðið veikari, verði aðrar leiðir lögleiddar. Einnig hefur skortur á sálfræðiaðstoð við þá sem eru deyjandi verið gagnrýndur.
Herra forseti, ég ætla að fá að ljúka hér ræðu minni. Ég segi að tíminn búinn í næstu umferð og óska hann eftir að vera settur á mælendaskrá aftur. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, við ræðum hér þingsályktunartillögu viðkvæm málefni. Ekki í fyrsta skipti sem að málið kemur hér til fasta Alþingis og ég einn af flutningsmönnum þessarar tillögu sem að gengur nú í kjarna sínum eingöngu út á það að Alþingi álykti að fela heilbrigðisráðherra að taka saman upplýsingar dánaraðstoð og þróun lagaramma hana þar sem hún leyfð, sem og tíðni, ástæður og skilyrði og svo framvegis. Þannig að hér í þessari tillögu alls ekki verið að taka afstöðu til þess hvort að æskilegt sé að dánaraðstoð verði leyfð. Ég held að sé mjög mikilvægt að hafa þetta í huga. Heldur tilgangur hennar fyrst og fremst sá að stuðla að góðri og yfirvegaðri umræðu þessi mál. Og þannig að hún ekki í sjálfu sér neitt fyrirboði eða fyrirheit lagabreytingar eða að við breytum þessu, heldur eingöngu að fara vel yfir þetta og að það séu dregnar saman upplýsingar. Hvað gerist síðan í framhaldinu algjörlega sjálfstætt mál og kemur í sjálfu sér þingsályktunartillögunni ekki beinlínis við. Hitt svo annað mál að sum okkar, mörg okkar, hafa ef til vill einhverjar skoðanir almennt á því hvort að leyfa eigi dánaraðstoð, en sú umræða fer þá ekki fram, a.m.k. hér innan veggja þingsins, fyrr en að það kemur þá frumvarp fram það, en það samt sem áður sjálfsagt að ræða aðeins efnislega það hvað dánaraðstoð, því að það svona virðist vera að það sé nokkuð á reiki hvað dánaraðstoð snýst Dánaraðstoð ekki fólgin í því að ef mér dettur í hug eða einhverjum einstaklingi að segja jæja, nú ég orðinn þreyttur á þessu lífi og nú ætla ég að deyja og nú það skylda læknis að hjálpa mér við það. Málið snýst ekki það. Málið snýst ekki það, heldur eru í þeim löndum sem hafa tekið upp dánaraðstoð lagðar ríkar skorður við því hvenær dánaraðstoð kemur til greina og það auðvitað mjög mikilvægt einmitt að aðstoð af þessu tagi séu settar mjög strangar skorður til þess að koma í veg fyrir að hugarástand á tilteknum tíma verði til þess að einstaklingur ákveður að taka þessa afdrifaríku ákvörðun og eða eins og hér hefur aðeins verið minnst á að mönnum finnist að það sé einhvers konar þrýstingur einhvers staðar frá á það að menn bindi eða láti binda enda á líf sitt. Það gjarnan horft til Hollands þegar menn ræða þessi mál og þar eru skilyrði fyrir því að dánaraðstoð sé veitt og ég ætla aðeins að nefna þau.
Það er auðvitað í fyrsta lagi að það er auðvitað læknir sem sjúklingurinn þarf að leita til og óska eftir aðstoð af þessu tagi. Læknirinn þarf í fyrsta lagi að vera fullkomlega sannfærður um það að ósk sjúklingsins sé af frjálsum vilja, hún sé sjálfviljug og vel ígrunduð. Læknirinn þarf ennfremur að vera sannfærður um það að þjáning sjúklingsins sé viðvarandi, með öðrum orðum ekki sé hægt að meðhöndla eða draga úr þeim sársauka og að þjáningin sé óbærileg. Og þetta eru mjög ströng og afgerandi skilyrði. Þá þarf læknirinn að upplýsa sjúklinginn ástand hans og horfur, sjúkdóminn og þá möguleika sem eru á eftir atvikum lækningu eða að draga úr þjáningum og gera líf hans þar með bærilegt. Það þarf líka að ganga úr skugga það að sjúklingurinn sé sannfærður að engin önnur skynsamleg úrræði séu í boði. Síðan þarf 2 lækna til þess að fara yfir þetta, það er að segja fyrsta mat læknis síðan endurmetið af öðrum lækni. Og við erum þess vegna ekki að tala að fólk sem er langveikt eða býr við erfiða fötlun en í sjálfu sér ekki þjakað af óbærilegum þjáningum, jafnvel þótt að tilveran kannski sé ekki eins og best verði á kosið. Það er ekki næg ástæða, heldur þarf þjáningin að vera óbærileg, þar sem engin lækning eða linun þjáningarinnar í augsýn. Það er þá fyrst sem að dánaraðstoð kemur til greina. Það er líka minnst á það að auðvitað kann svo að vera ástatt fólk að það ber ekki skynbragð á eða sé ekki fært einhverra hluta vegna. Það hefur nú gjarnan verið nefndir heilabilaðir sjúklingar eða Alzheimer sjúklingar sem eru orðnir hugsanlega langt leiddir af sínum sjúkdómi, að þeir séu ekki til þess bærir. Og það liggur í augum uppi að sjúklingur eða einstaklingur sem þannig ástætt hann fullnægir ekki þeim skilyrðum þess að njóta dánaraðstoðar eða geta farið fram á hana, að óskin sé sjálfviljug, kannski má orða það þannig, en varla að hún sé vel ígrunduð. Þess vegna auðvitað mjög mikilvægt, og í hollenska kerfinu lögð mikil áhersla á það að fólk ræði það fyrr en seinna við lækna sína eða læknin sinn ef að það hefur hug á því að njóta meðferðar af þessu tagi og þá við hvaða skilyrði sú leið kynni að vera farin. Og ég leyfi mér að bara nefna aðeins í þessu samhengi, þó að það sé nú mál sem aðeins öðrum meiði, en það frumvarp sem hefur verið lagt hér fram í þinginu fyrirfram gefna ákvarðanatöku. Þegar fólk þannig statt að það hefur verið svipt eða hefur ekki fullt vald á sínum málum, að það sé mjög mikilvægt að fólk geti fyrirfram áður en til þess ástands kemur, til dæmis ef fólk hefur greinst með Alzheimer eða af einhverjum öðrum orsökum eða á við þannig sjúkdóma að etja að það sé hætt við því að dómgreind þeirra raskist, að þá sé hægt að sjúklingurinn eða verðandi sjúklingur geti mælt fyrir það áður en til þess ástands kemur hvað hann vill sjálfur gera ef að tilteknar aðstæður koma upp. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við höfum þetta í huga, en fyrst og fremst, og það auðvitað aðalatriði þessara tillögu,
Það er það að við förum vandlega yfir þetta, eða það er að segja við fáum heilbrigðisráðherra til þess að standa fyrir því og ráðuneyti hans að taka saman greinargóðar upplýsingar það hvernig að þessu er staðið, þar sem þetta hefur verið leyft og hefur tíðkast, hver reynslan er, hverjar lagareglurnar eru þessi mál og á þeim grundvelli er síðan hægt að taka umræðu það hið siðferðilega álitaefni hvort að undir einhverjum kringumstæðum einstaklingur getur óskað eftir því og tekið ákvörðun það að hann vilji deyja og fá til þess aðstoð. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég ætla hér að höggva aðeins í sama knérun og hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson gerði í upphafi sinnar ágætu ræðu hér áðan, sem sé að minna á hvað nákvæmlega þetta mál snýst. Því það snýst ekki það að heimila dánaraðstoð. Heldur snýst það að taka það að farið verði í þá vinnu að taka saman upplýsingar dánaraðstoð og þróun lagaramma hana þar sem hún er leyfð. Okkur getur svo grunað eða fundist að þetta sé einhvers konar dulbúinn undirbúningur fyrir lagafrumvarp eins og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kom inn á. En meira að segja þeim sem það finnst ætti að hugnast þá betur að við myndum afla okkur upplýsinga og gera það vel áður en að slíkt lagafrumvarp kæmi fram ef að sú væri raunin. En þetta er viðkvæmt mál, forseti. Ég ætla bara að vera ærlegur hér og segja að þegar ég hlustaði á hv. þingmann Birgir Þórarinsson halda sína ræðu og bað ég að fá að koma í andsvar við hana þegar mér fannst ég geta andmælt einhverju eða gert eitthvað. Svo hugsaði ég með mér að þetta væri ekki þannig mál. Ég ber mikla virðingu fyrir þeim skoðunum sem fram kom í máli hv. þingmanns. Hann náði til mér með margt þar og við erum ósammála ýmislegt, en ég ber mikla virðingu fyrir þeim skoðunum sem þar komu fram. En ég vil, forseti, ítreka tilgang þessarar tillögugerðar. Hann er sá, eins og fram kemur mjög skýrt í þessari stuttu tillögu til þingsályktunar, að fela heilbrigðisráðherra að taka saman upplýsingar dánaraðstoð og þróun lagaramma hana þar sem hún er leyfð, sem og ýmsar aðrar upplýsingar. Hér hefur verið komið inn á marga hluti í þessu máli og við höfum hér, gott að við höfum ekki gert það áður þegar við höfum rætt þessi mál, svolítið leiðist út í að ræða afstöðu okkar almennt til dánaraðstoðar. Það er gott og blessað. Það er fínt að við ræðum það. Og við höfum örugglega mörg hér hver ólíka afstöðu til þess. Ég hugsa að ég hafi ólíka afstöðu en ýmsir flutningsmenn mínir á þessu. Ég er mjög opinn þegar að þessu kemur. Ég hlustaði hér á, það var vitnað í lög réttindi sjúklinga, þar sem segir að dauðvona sjúklingur á rétt á að deyja með reisn. Ég er nánast til í að setja bara orðið einstaklingur á rétt á að deyja með reisn þarna inni. En það eru mínar persónulegu skoðanir og ég ætla ekkert að fara neitt mjög djúpt út í það, enda finnst mér það algjört aukaatriði hver mín afstaða til dánaraðstoðar er í raun hér. Ég veit hins vegar að þetta er umræða sem er að gerjast meira og meira í samfélaginu og þess vegna finnst mér mjög virðingarvert og í raun og veru einstaklega faglegt að standa svona að verkum. Þar með er ég ósammála til dæmis landlækni sem að vísa var hér í umsögn, í hvers umsögn var vísa hér á, að þetta var umræða sem ætti ekki heima hér inni. Ég er ósammála því. Hún ætti kannski ekki heima hér inni ef að hér væri illa útbúið lagafrumvarp að leiða dánaraðstoð í haust. Og hér stæðum við og hrópuðum réttindi lífs og réttindi einstaklinga og réttindi frjáls vals og svo framvegis og svo framvegis. En við erum sem betur fer ekki þar.
Við erum að tala um að kalla saman allar upplýsingar, læra af reynslu annarra, setjast yfir málin, skoða hvernig þetta hefur farið í öðrum löndum, hvernig er með þetta farið þar og taka það saman í skýrslu. Hvað við svo gerum við þá skýrslu? Ég veit ekki hvernig sú skýrsla mun líta út, hverju hún mun skila. Ég hef ekki sökt mig niður í það hver reynslan er í þeim löndum þar sem þetta hefur verið leyft. En ég vona innilega að þetta verði samþykkt svo við getum ástundað þau faglegu vinnubrögð og náið þær upplýsingar. Svo ýmislegt annað sem hér hefur komið fram. Hv. þingmaður Steinunn Árnadóttir kom með mjög þarfar og góðar ábendingar að kannski þyrfti að útvíkka hvernig horft er á þetta. Að taka, það má segja, ástæður sem að heyra undir velferðarkerfið inn í, ekki bara heilbrigðiskerfið, og mér finnst það gott. Skoðum þetta út frá eins mörgum hliðum og mögulegt er. Og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kom inn á, hvað ég var að segja, þann regnboga skoðana afstæðna sem við höfum, hvaðan við komum að þeim. Og þar eru mikilvægir þættir líka. Allt frá bara siðferði yfir í trúmál, yfir í réttindi starfsfólks, sem var mjög ánægjulegt að heyra að hér voru dregin fram. Þetta þurfum við alltaf að taka til athugunar og bera virðingu fyrir þegar við ræðum þessi mál. Og talandi um réttindi starfsfólk, forseti, það finnst mér nefnilega lykilatriði í þessu, og ég ánægður með að ég gera hér skoðanakönnun á meðal heilbrigðismanna um afstöðu þeirra til dánaraðstoðar. Því að fyrir mér er og hvort þeir væru tilbúnir til að verða við slíkri óskað uppfylltum skilyrðum. Þegar mér er lykilatriði að hvar sem þetta er leyft út í heimi eða hér, ef það verður einhvern tímann, þá verði aldrei gengið á réttindi starfsfólk til að taka ekki þátt í þessu, ef að svo ber undir. Vilji minn til að deyja með reisn má ekki ganga á réttindi annars sem að hefur það ekki í sér að aðstoða einstakling við að kveðja þennan heim. Það þarf að, í mínum huga, hvenær og ef og þegar einhvers konar umræða hefst að mögulega verði þetta veruleika, þá þarf að tryggja það. En, forseti, eins og ég segi, þá er þetta viðkvæmt mál sem er gott að mínu viti að við séum að ræða hér. Það er gott að við séum að ræða þetta hér æsingalaust, og það er gott að við séum að stinga upp á því að við tökum saman allar upplýsingar um málið. Við eigum og metum reynslu annarra, tölum við heilbrigðisstarfsfólkið okkar, og ég myndi nú halda að í þessari vinnu þessi vinna yrði grunnur að mun víðtækara samtali í samfélaginu um þessi mál. Vissulega er þetta eru bein tengsl á milli þessa máls yfir í heilbrigðisstarfsfólk. En þetta er engu á síður mál sem snertir okkur öll. Þetta er ekki einkamál einhverra ákveðinna starfsstétta. Þess vegna, forseti, styð ég þessa tillögu sem ætti nú kannski ekki að koma neinum á óvart þar sem ég er einn af flutningsmönnum hennar. Og í raun finnst mér til fyrirmyndar og hvernig að þessu staðið, og við ættum í raun og veru að gera þetta oftar. Að einfaldlega leyfa okkur að ræða mál sem eru mikil álitamál í samfélaginu út frá þeim að taka saman upplýsingar um þau í rólegheitunum og vega og meta byggt á þeim upplýsingum og í raun ekki bara taka þannig þátt í þeirri umræðu í samfélaginu sem að hefur aukist undanfarið dánaraðstoð, heldur ýta undir henni. Við erum málstofa þjóðarinnar, segjum við á tyllidögum okkur sjálf hér í þessum sal. Ég er spenntur fyrir því að við færum þá málstofu út af meðal þjóðarinnar með því að færa og í það púkk þetta mikilvæga mál, færum við þá skýrslu sem að hér er verið að kalla eftir. Næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir.
Virðulegi forseti. Ég vil þakka flutningsmanni og meðflutningsmönnum fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Og eftir að hafa hlustað á umræðuna hér í dag þá velti maður svona fyrir sér hvort að með því að setja á dagskrá þá er verið að opna umræðuna. Og auðvitað eru örugglega margir hverjir úti í bæ og hér í okkar bara samfélagi sem að óttast það við að setja málið á dagskrá og þá þurfum við að taka afstöðu til þess og þá hugsanlega geti það orðið til þess að einhvern tímann í framtíðinni að þá geti þetta orðið möguleiki. Þannig að ég hugsa að maður heyri raddir af fólki sem að telja að hér sé verið að taka ákveðna áhættu í þessa átt, fólk sem er á móti því, með því að opna umræðuna. En ég bara tek heils hugar undir það sem stendur hér að það forsenda þess að umræðan geti þroskast og verið málefnaleg sé að fyrir liggi upplýsingar stöðu þessara mála og afstöðu heilbrigðisstarfsfólks. Og mig langar aðeins að koma inn á það sem talað hér kannanir sem hafa verið gerðar meðal eða rannsóknir á afstöðu heilbrigðisstarfsfólks varðandi þetta mál. Upp á greinargerðinni árið 1997 þá gerð fyrri könnunin sem hér er vitnað í og þar er lítið hlutfall lækna og hjúkrunarfræðinga sem eru töldu líknardráp réttlætanlegt en einungis 2% svarenda sem gátu hugsað sér að verða við slíkri ósk. 13 árum síðar er sambærileg könnun og þá hefur aukist hlutfall bæði lækna og hjúkrunarfræðinga sem að telja að líknardráp geti verið réttlætanlegt og komið upp í 18% lækna og 20% hjúkrunarfræðinga. En mér segja svolítið söguna að það er þeir sem myndu vilja verða við óskinni eru einungis 3%. Þannig að í rauninni kannski ímyndar maður sér að og hefur tekið þessu umræðu sem starfsmaður í heilbrigðisþjónustu og mikið í líknandi meðferð að fólk er oft jákvætt gagnvart því að þetta væri hugsanlega möguleiki en síðan þegar það kemur að því að hver á að taka af skarið hver væri tilbúinn til þess að veita slíka meðferð þá eru færri þar Ég held líka að þessi umræða sem er verið að ýta úr vör aftur eitthvað í þriðja sinn að hún geti haft áhrif á bara þá meðferð sem við erum að veita í dag. Þannig að í rauninni hversu niðurstaðan verður og sjálfsagt mála að kalla þetta allt saman og kemur hérna skýrt fram að það er verið að tala um tíðni og ástæður og annað slíkt og þá er rauninni ekki verið að flokka ástæður heldur bara allar ástæður sem hafa verið í þeim löndum þar sem þetta er gert. Að það svona vekja okkur til þess að hugsa hvernig erum við að gera hlutin í dag. Það kom fram hér í máli þingmanns fyrr í dag að jafnvel bara er líknandi meðferð sem við erum að veita í dag að hún geti þróast áfram að lagaramminn í kringum hann eða regluramminn í kringum hann sé kannski ekki nógu skýr. Ég meina hvað er líknandi meðferð, hvað er full meðferð að endurlíkun og annað slíkt. Kannski er það bara mismunandi á milli stofnana, milli lækna, eða annars heilbrigðisstarfsfólks, hvernig við lítum á það. Það er alveg þekkt og við getum bætt okkur við sem að störfum í þjónustu við langveika í því hvernig við skráum hlutina og það séu allir meðvitaðir hvað fólk vill. Og ég held að þetta geti líka bara haft áhrif á fræðslu sem er mikið í gangi til heilbrigðisstarfsmanna að leiða aðstandendur, leiða einstaklinga sem eru deyjandi í gegnum það ferli, aðdragandann. Hvernig við vinnum með það þannig að í rauninni hver niðurstaðan verður akkúrat úr þessari skýrslu þarf ekkert endilega að vera af eða á með dánaraðstoð á Íslandi eða breytingu á lögum, heldur getur haft svo víðtæk áhrif annað bara út í þá meðferð sem við erum að veita. Og fyrir okkur sem einstaklinga að taka afstöðu til málsins, að við séum svona kannski okkur sé aðeins ýtt út í það að hugsa málið. Sumir muni ekki vilja það og bara setja til hliðar, það er bara allt í góðu og ekkert sem pressar á það. En mig langar til þess að þakka hv. þingmanni Guðjóni S. Brjánssyni fyrir sína ræðu því að ég deila svona segja bara að þetta var það sem ég hafði sagt til vilja. Já, það var svo margt gott sem kom fram í hans ræðu þannig að ég
hvet fólk eindregið til þess að lesa hana eða horfa á hana því að þetta er svo margt í þessu, svo margt sem þarf að hugsa út í og hann kjarnaði þetta mjög vel. Þannig að ég er jákvæð gagnvart þessari vinnu og tel að það verði bara gott að fá þessar upplýsingar og þetta er þriðja sinn sem að þessi þingsályktunartillaga er lögð fram og þá vonandi hún náið fram að ganga og það sé hægt að fara að kalla saman þessar upplýsingar sem verði grundvöllur að frekari umræðu og leyfi þessum hugmyndum að þroskast og þróast og verði örugglega til þess að bæta þjónustu sem að við veitum hér á Íslandi í dag. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis og það er Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér þingsályktunartillögu sem að nú ekki koma hér fram í fyrsta sinn í þinginu. Það er að segja þingsályktunartillögu dánaraðstoð og áhugasömum þingmönnum til glöggunar bendi ég á ræðu mína sem ég flutti við þetta tilefni seinast þegar málið kom fram. Hún er ljómandi góð og ég mun kannski með leyfi forseta lesa valdakafla hér á eftir en veit hann reyndar ekki. Auðvitað er mikilvægt að við sem samfélag tökum þessa umræðu. Það er afar mikilvægt að við fáum upp á borðið allar vangaveltur sem geta verið undir, tökum tillit til sjónarmiða, tökum tillit til lífsskoðana og veltum fyrir okkur hvernig aðrir gera þetta og hvaða umræða hefur farið fram annars staðar. Í því tilliti er tillaga flutningsmanna ljómandi góð. Hún er öfgalaus, hún gefur sér ekki fyrirfram einhverja niðurstöðu og hún vill, allan eins og ég skil hana, sannarlega leita eftir einhvers konar, það má kalla það, sátt verklag áður en við förum að taka einhverjar ákvarðanir. Og það er bara mjög góð leið. Eins og ég sagði í fyrra, þegar við ræddum þetta, að þá hef ég svolítið velt í fyrir mér hvort að það er munur á umræðunni eftir því hver samsetning eða uppsetning heilbrigðiskerfanna er þar sem að umræðan hefur farið fram. Það er að segja hvort að kjarninn í þeim heilbrigðiskerfum er almannakerfi eins og hér á Íslandi, það er að segja sem er kostað af samfélaginu, versus það hvort að það er einkatryggingakerfi eða jafnvel kerfi þar sem að eru menn greiða kannski megnið af kostnaðinum úr eigin vasa. Mér finnst þetta skipta svo litlu máli vegna þess að það væri vont fyrir okkur að kannski að við værum að einhverju leyti að taka umræðuna á forsendum sem að kannski eru ekki hér og við kannski dyttum í eitthvað slíkt hjólfar. Það er svona kannski spurning hvort að það væri ekki gott að bæta eins og einum málslið við aðra málsgrein tillögunnar þar sem að væri farið inn á að þeirri sérstaklega skoðað hvort að það er munur á umræðunni eftir gerð og samsetningu heilbrigðiskerfa. Þetta held ég að geti hjálpað umræðunni mikið. Þingmenn hafa nokkuð komið inn á eins og áður inn á umræðuna hvernig þetta snýr að heilbrigðisstarfsfólkinu sjálfu og auðvitað er það mjög mikilvægt því að í nútíma heilbrigðisþjónustu þá er það náttúrulega ekki þannig að jafnvel þó að það sé tekin ákvörðun einhverja tiltekna meðferð að þá er það ekkert einhver einn sem að sér það, oftast kannski einhver einn eða fáir sem taka ákvörðun það,
en gerendurnir í meðferðinni geta verið margir og eru oftast margir. Og þess vegna þarf að skoða það líka í því samhengi. Þarf að vera einhver konsensus eða einhvers konar samstaða einhverja tiltekna lendingu í einhverju tilteknu máli. Eða getur bara einhver einn aðili sagt, þetta svona, og þá verða allir hinir teymismeðlimir bara að gjöra svo að fylgja með. Eða getur teymið haft mismunandi skoðanir og svo framvegis og framvegis. Þetta er allt atriði sem er mjög mikilvægt að velta upp. Því að eins og hefur komið fram að þá kann það að vera algjörlega andstætt lífsskoðun einhverja heilbrigðisstarfsmanna og vafalítið margra að taka þátt í því sem í tillögunni kallað dánaraðstoð. En ég allavega vil leyfa mér að efast að það séu margir starfandi heilbrigðisstarfsmenn sem hafa aldrei tekið þátt í líknandi meðferð. En þar er kannski fókusinn bara annar, þar er fókusinn líknin. Og svona, þetta eru mjög mikilvægar spurningar að velta fyrir sér. Það er komið í greinargerð frumvarpsins inn á þessa könnun eða þessar kannanir öllu heldur sem hafa verið gerðar meðal heilbrigðisstarfsmanna viðhorf og annað, og þá kannski í slíkum könnunum þá til dæmis ef maður væri spurður gætirðu hugsaðir að taka þátt í dánaraðstoð versus hvað finnst þér líknardráp? Hvað finnst þér það sem heitir á ensku assisted suicide? Með leyfi forseta. Að því að hugtök geta verið svo gildishlaðin og við þurfum að svona bæði þurfum að sætta okkur við það og virða það að það er bara þannig, en jafnframt að nota það fremur sem tækifæri til að dýpka umræðuna og reyna að átta okkur á tilfinningum og skoðunum sem þar að baki eru, heldur en að hoppa onni kannski einhverjar svona skotgrafir eða inn í einhverja rennu, skulum við segja, sem að leiðir okkur sjálfkrafa að einhverju niðurstöðu sem við vorum fyrirfram búin að mynda okkur Ég held að þess vegna sé tillagan mjög góð og ég fagna því að hún komi aftur fyrir hv. velferðarnefnd og mun halda til haga þeim sjónarmiðum sem ég hef hér rakið innan nefndarinnar. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, í fyrri ræðu minni hér kom ég inn á meistaraprófsritgerð eða rannsókn sem gerð var á síðasta ári. Arnar Viðar Arnarsson, lögfræðikandidat, sem gerði þá ágætu rannsókn og er mjög fróðleg. Þar kemur fram að algengasta gagnrýni gegn lögleiðingu dánaraðstoðar byggi á hræðslu. Það er að segja, ef við lögleiðum dánaraðstoð sjúklinga sem vilja deyja, munum við brátt horfa upp á aðstæður þar sem að læknar eru að aðstoða fólk sem í reynd hefur ekki löngun til að deyja. Og þegar lögleiddar eru undantekningar frá vernd lífs, eru viðkvæmir hópar í hættu eins og við þekkjum. Það er staðreynd á Íslandi að sífellt fleiri fóstrum með Downs heilkenni 1 sem verður að teljast sýndarmynd fordóma gagnvart fötlun. Þeir fordómar byggjast á því að einstaklingar með slíka fötlun þurfi mikla umönnun og munu sjaldnast geta séð fyrir sig sjálfir. Þetta sýnir hvernig hlutir sem geta þótt eðlilegir í þjóðfélaginu í dag kunna hafa þótt skelfilegir í fortíðinni. Óttann við áhrif efnahagsþátta á framkvæmd dánaraðstoðar má finna eins og t.d. í Bandaríkjunum. Þar hafa gagnrýnendur nefnt að ástæða sé til að óttast að verði dánaraðstoð lögleidd, muni hún líkt og önnur læknisaðstoð þar í landi
verða undirlögð fjárhagslegri misskiptingu og fordómum. Gagnrýnendur lögleiðingar dánaraðstoðar í Hollandi benda á þá óhjákvæmilegu afleiðingu lögleiðingar að fólk sem væri einfaldlega þreytt á lífinu eða þjáðist vegna atvika sem heyra ekki undir læknavísindin myndi fyrr eða síðar geta öðlast aðstoð lækna við að deyja. Og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé flutti hér ágæta ræðu áðan og kom meðal annars inn á það að við þyrftum að læra af reynslu annarra. Þess vegna væri hann meðal annars meðflutningsmaður að þessari tillögu. Og þá skulum við aðeins skoða í því samhengi Belgíu, en þar í landi eru hugtök dánaraðstoðarlaganna túlkuð þeim í hag sem aðstoðarinnar leitar og með því að leyfa rúma túlkun á hugtakinu alvarlegur kvilli í dánaraðstoðarlögunum hefur fjöldi aldraðra sem leitar aðstoðar við að deyja á grundvelli þátta eins og versnandi lífsgæða, félagslegrar einangrunar og svo framvegis hækkað umtalsvert á hverju ári. Frá 9 tilfellum árið 2014 í 16 tilfelli árið 2010 og svo skyndilega upp í 209 tilfelli árið 2015, þar sem aldraðir leita aðstoðar við að deyja á ári hverju. Þetta er reynsla sem kemur frá landi þar sem dánaraðstoð er lögleidd. Á Íslandi stendur sjúklingum til boða óbein dánaraðstoð og líknandi meðferð. Bæði þau úrræði eru viðurkennd í flestum löndum og þegar litið er til þess að þrátt fyrir tilraunir til að regluvæða takmarkanir á aðstoð við að deyja, þá sýnir tölfræðin frá Belgíu, Hollandi og Sviss að ekki hefur verið fundin leið til að sporna gegn misnotkun. Og hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson sagði hér í ræðu sinni að það yrði að setja ríkar skorður. Og það verður að segja þess og að reynsla þessara þjóða sem ég nefndi hér sú að ekki hefur verið fundin leið til að sporna gegn þessari misnotkun þrátt fyrir ríkar skorður. Þetta er raunveruleiki sem við megum ekki horfa fram hjá. Þetta eru staðreyndir sem byggja á reynslu þjóða sem hafa lögleitt dánaraðstoð. Það þarf ekki að mínum dómi þingsályktunartillögu til þess að fá þessar upplýsingar. Það liggja fyrir og eru öllum aðgengilegar og að umræðan sé nauðsynleg, segir í þingsályktunartillögunni. Hverjum er hún nauðsynleg? Er hún nauðsynleg vegna þess að það er félagsskapur sem heitir Lífsvirðing, félag dánaraðstoð, óskar eftir þeirri umræðu? Ég spyr. En að lokum vil ég taka undir með landlækni sem hefur sagt að mörg önnur mikilvæg verkefni bíða úrlausnar í heilbrigðiskerfinu en dánaraðstoð og sú tillaga sem hér er til umfjöllunar. Embætti landlæknis mælir eindregið gegn þessari tillögu og ég tek heils hugar undir það. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Þessi tillaga er málefni sem er viðkvæmt. Við vitum það. En við vitum það líka að ég er nú ekki mjög jákvæður maður, en ég horfi nokkuð jákvæðum augum á þessa tillögu. Hún er auðvitað hógvær. Hún er að taka það svona saman hvað þarf að ræða og hvað þarf að ræða. Og ég sé ekkert athugavert við það. Ég tel það mjög mikilvægt að þessi umræða sé tekin, það sé skoðað hvernig þetta er annars staðar, hvernig umræðan er annars staðar, hvort sem er í löndum sem þetta er leyft og löndum sem þetta er ekki leyft. Og ég svona upplifi þetta svolítið svipaða umræðu núna eins og var á sínum tíma frumvarpið réttindi sjúklinga.
sá réttur sjúklinga að taka ákvörðun um það hvort hann myndi þiggja læknishjálp eða ekki. Í þeim tilvikum þar sem læknishjálp eða aðstoð gat bjargað lífi viðkomandi eða var nauðsynleg til þess að viðkomandi lifði og jafnvel hamingjusömu lífi eftir það. En þessi réttur að hafna þjónustu sem auðvitað gat leitt til dauða, þetta í sjálfu sér ekkert ósvipað siðferðileg og lögfræðileg eða kannski trúarleg atriði sem við erum að fjalla hér. Það hefur örugglega ekki verið auðvelt fyrir marga heilbrigðisstarfsmenn eða lækna að hafa að sjúklingur segir ég vil ekki þessa meðferð, ég vil ekki blóðgjöf til að mynda. Og viðkomandi missir sig af meðvitund og læknirinn veit að hann getur einfaldlega auðveldlega bjarga lífi viðkomandi, en gerir það ekki. Það ekki auðvelt fyrir lækninn. En þarna eru menn að meta raunverulega frelsi fólks til að taka ákvarðanir eigið líf og eigin dauða. En þetta engu að síður vandmeðfarið þó ég sé í grundvallaratriðum alveg á því að fólk eigi að ráða hvort það lifi eða deyi. Þarf ekki að vera sjúkt mín vegna að ég geti ráðið því. En mitt frelsi auðvitað nær ekki lengra en svo að frelsi annarra getur verið sterkari í þessu. Það að segja ég á engan rétt á því að einhver annar bindi endi á líf mitt. Frelsi mitt ekki svo mikið. En ég held að það sé mikilvægt engu að síður þetta frelsi til að taka ákvarðanir líf sitt og dauða sinn. En það skiptir auðvitað miklu máli hvernig regluverkið kringum það. Mjög miklu máli. Og það þarf að vanda vel til verka ef menn eru á annað borð á þeirri leið að heimila dánaraðstoð. Hvaða skilyrði þurfa að vera fyrir hendi og svo framvegis. Og ég tók eftir því í ræðu hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar að áhyggjur hans voru þær að hvort að hægt var að treysta viðkomandi til að taka slíkar ákvarðanir. Ég held að við eigum almennt ekkert að vera að ákveða það hverjum er treystandi til þess nema augljósar andlegir annmarkar eru á viðkomandi til að taka slíkar ákvarðanir. En sjálfráða og fullráða fólk á þetta að geta tekið þær ákvarðanir þó okkur finnist þær óskynsamar, fráleitar. Þá bara mín skoðun í grundvallinu sú að uppfylltum ákveðnum skilyrðum að fólk einfaldlega fái að taka þessar ákvarðanir. En ég geri mig grein fyrir því auðvitað að menn horfa á þetta með ýmsum hætti og ekki síst siðferðilegum, þetta er siðferðilegt álitaefni í huga margra og sé kannski ekki beinlínis í mínum huga. Ég veit að við eigum eftir að tengja þessu umræðu seinna fólki sem er að glíma við ýmsa sjúkdóma og við getum sagt að sjúkdómurinn eðli hans er kannski þannig að menn taki ákvarðanir hvað þetta varðar sem það myndi aldrei taka ef sjúkdómurinn væri ekki. Þetta er auðvitað ákveðið vandamál sem við erum að glíma við. En svo höfum við auðvitað bara svo stóra hópa sem hafa engin lífsgæði. En eru ekkert í líknandi meðferð í sjálfum sér. Þeir eru ekki deyjandi. Þetta er ekki bara spurning að bíða til dauðan og stytta þá bið. Þetta getur jafnvel lifa lengi en hafa engin lífsgæði. Lífið er bara beinlínis íþyngjandi.
Af hverju má slíkur aðili ekki taka ákvörðun af þessu tagi? Getum við alltaf sagt að hann sé ekki í standi til að taka slíkar ákvarðanir vegna einhvers? Þetta allt álitaefni. En þessi tillaga nú ekki djarfari en svo að við förum og skoðum þetta með opnum huga, í hvaða tilvikum þetta getur átt við, hvaða reglur getur gilt þetta og jafnvel bara yfir höfuð hvort að þetta eigi bara alls ekki að leyfa undir nokkrum kringumstæðum. Ég ekki þar og ég bara á sama stað og ég var í umræðu þá ungur lögfræðingur þegar lögin rétti sjúklinga var verið að þegar kom frumvarp um þau lög. Ég man þá umræðu að margir voru mjög á móti því að fólk gæti tekið ákvarðanir að hafna læknismeðferð sem gæti leitt til dauða. Og ég held að þessi umræða verði alveg eins á mörgu leyti, en þó þetta svona kannski aðeins vandasamari álitaefni vegna þess að það þarf fýsíska aðgerð að gera eitthvað. Það ekki athafnaleysi eins og kannski varðandi að sinna ekki ákveðinni læknisþjónustu, heldur þarf beinlínis athöfn til að binda endi á líf fólks. Í mínum huga engin rosalegur munur á athafnaleysinu og athöfn í þeim málum að binda endi á líf fólks. Það snýst alltaf bara hver vilji viðkomandi. Hann raunverulegur, það er hann hæfur til að taka slíka ákvörðun? Hann fullráða, andlega heill, gerir það fúsum og frjálsum vilja eins og segir í erfðaskránum, í stand til að taka svona ákvörðun? Það lykilatriðið á endanum. Þá tekur til máls flutningsmaður, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, mig langar að þakka öllum hv. þingmönnum sem hafa tekið þátt í þessari umræðu. Mér finnst hún hafa verið málefnaleg og góð og yfirveguð. Ég held að það sé mjög mikilvægt þegar við ræðum mál sem þetta hérna. Mér heyrist flestir sem hér hafa tekið til máls vera tilbúnir að styðja þingsályktunartillöguna sem slíka. Það hefur verið velt upp svona vangaveltum það hvort að hún ætti að taka yfir kannski enn breiðari þætti eins og samsetningu heilbrigðiskerfisins, gerð þeirra, og þá vil ég bæta við gæðum. Hv. þingmaður Steinunn Þóra var líka að velta fyrir sér velferðarkerfunum í þeim löndum þar sem þetta hefur verið leyft. Mér finnst full ástæða til þess að hv. velferðarnefnd setjist yfir það og kanni með hvort að þeim sjáum einhverjum hætti hægt að taka á því líka í þingsályktunartillögunni. Ég vil þó beina þeim tilmælum mínum eða sjónarmiðum inn í hv. velferðarnefnd að kannski ganga ekki of langt þannig að málið verði ekki of flókið og yfirgripsmikið að það verði ekki hægt að stíga einhver skref. Og minni þá enn og aftur að hér erum við náttúrulega bara að tala skýrslu. Gögnin geta verið ýmiss konar. Það eru ýmis gögn sem liggja fyrir svo sem samsetningu heilbrigðiskerfa og það kann vel að vera heilbrigðisráðuneytið eigi þar af leiðandi auðvelt með að setja það með þessari skýrslu og gefa okkur þannig gleggri mynd. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kom hérna sérstaklega kannski inn í seinni ræðunni sinni inn á þróun og taldi að það væri engin ástæða til þess að kalla þetta saman því að hver og einn gæti í rauninni kynnt sér þessar upplýsingar. En það ekki síst einmitt vegna þess að þegar þessi mál hafa verið rædd til að mynda á síðum blaðanna í greinum fólks á milli, þá greinir fólki svolítið á þessi gögn og þróun í þessum löndum. Þannig að til að mynda sú þróun sem hv. þingmaður vísaði í ekki í samræmi við þá upplifun sem ég hef fengið. Og þess vegna auðvitað tekið á því að ég vil líka sjá, virðulegur forseti, í þessari skýrslu þróun
mála í þessum löndum sem veita dánaraðstoð. Og ég held að það sé mjög mikilvægt. Og það er auðvitað líka mjög mikilvægt að setja þetta í samhengi við félagslega stöðu fólks, uppbyggingu félagslegs kerfis og velferðarkerfis í þessum löndum. Ég tek heils hugar undir það. Ég skil líka mjög vel að þeir sem hafa gert sér upp eða hafa sterka skoðun á málinu og eru sem sagt á móti dánaraðstoð vilji ekki opna umræðuna og þá er auðvitað bara þægilega að setja pottlok á hana og verum ekkert að ræða þetta frekar og margar af þeim umsögnum sem bárust málið síðast voru einmitt svolítið á þá leiðina. Ég aftur á móti er á þeirri skoðun að það sé mikilvægt að opna umræðuna og ræða málið að yfirvegun. Það kunna margir að lesa þannig í orð mín í tengslum við þetta mál og það að ég velji að leggja fram þessa þingsályktun að ég sé þar af leiðandi hlynnt dánaraðstoð. Og ég get alveg viðurkennt það. Ég er hlynnt dánaraðstoð undir einhverjum mjög afmörkuðum og skýrum ramma. En til þess að ég gæti gert upp fyllilega skoðunum mína, hvernig sá ramma ætti að vera og hvernig við ættum að útfæra það, þá vil ég byggja það á reynslu annarra ríkja, hvernig þróunin hefur verið þar. Og ég vil líka taka það skýrt fram að í mínum huga þá eru þessi gögn sem við erum að kalla eftir til þess fallin að fólk geti myndað sér skoðun eða jafnvel skipt skoðun á báða vegu. Þannig að ég ítreka enn og aftur það sem segir í þingsályktunartillögu, þetta er alls ekki ætlað til þess að stilla þingheim upp við vegg það að þeir eigi að hafa skoðun á því hvort rétt sé að heimila með lögum dánaraðstoð eða ekki. Aftur á móti kann vel að vera þegar þessi gögn liggja fyrir að við getum sest yfir þau og farið að mynda okkur þessu skoðun. Og það er það sem ég held að sé svo mikilvægt. Réttindi starfsfólk voru hérna nefnd sérstaklega og þá langar mér að nefna það að eins og ég hef kynnt mér þetta hollenska kerfi þá er það auðvitað þannig að læknar eru ekki skyldugir til að veita þessa aðstoð. Og þess vegna bætti ég einmitt við þingsályktunartillögu þar sem þætti að skoða viðhorf heilbrigðisstarfsmanna. Og við vorum sammála það flutningsmennirnir hversu mikilvægt væri að fá það fram. Til að mynda ef að við, nú segi ég bara ef, við værum að velta fyrir okkur svokallari hollensku leið, að þá gengur það auðvitað ekki upp ef að hér er kannski 2-3% heilbrigðisstarfsmanna sem eru tilbúin að taka þátt í svona aðstoð. Það bara segir það sig sjálft að þá er málið dautt. Þannig að þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að sú afstaða liggi fyrir. Ekki bara það út af því að það er miklu auðveldara að segja, jú, ég er hlynnt dánaraðstoð undir mjög afmörkuðum ramma og afmörkuðum reglum. En svo er bara allt önnur spurning að spyrja hvort að viðkomandi sé tilbúin að taka þátt í og veita slíka aðstoð. En hv. þingmaður Guðjón S. Brjánsson kom einmitt inn á það sem hefur aðeins þróast í tengslum við þessa umræðu það hvernig líknandi aðstoð er veitt í dag og hvort að það hreinlega kunni að vera svo að í dag sé veitt dánaraðstoð þó að það sé ekki undir þeim formerkjum. Og þess vegna hallast ég líka að því að það sé svo mikilvægt að hafa þennan skýra lagaramma og mér finnst mjög áhugavert að í tengslum við þessa umræðu þá hefur líka sprottið umræðan það hvort að við þurfum að yfirfara okkar heilbrigðislögin okkar og þjónustu sem veitt er hérna, eða sem sagt líknandi þjónustu þegar verið er að veita hana. Er hún mismunandi eftir því hvaða lækna eða sérfræðinga er að ræða eða heilbrigðisstofnun eins og verndar hér í ræðu? Eða vita allir hvað átt er við með þeirri aðstoð og er hún samræmd? Er í einhverjum tilfellum jafnvel starfsfólki stillt upp í vegg í dag og beðið að gefa skammt sem viðkomandi veit að getur leitt til dauða án þess þó að lagaramminn leyfi það í dag? Ég veit ekki hvort svo sé, en ég er allavega, virðulegur forseti, handviss það að það sé mikilvægt að fá fram þessi gögn og í kjölfarið að þá taki fólk afstöðu til þess hvort það sé rétt að halda áfram með málum með einhverjum hætti eða ekki. En ég þakka aftur mjög yfirvegaða, málefnalega og góða umræðu í dag.
Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, tekjuskattur. Það er frumvarp, mál númer 497 á þingskjali 817. Þetta er 1. umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég geri hér grein fyrir frumvarpi til laga sem heitir þessu langa nafni breyting á lögum tekjuskatt nr. 90/2003 með síðari breytingum, frádráttur vegna kolefnisjöfnunar. Og auk mín þá eru flutningsmenn Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir og Guðmundur Andri Thorsson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Óli Björn Kárason, Ólafur Þór Gunnarsson. Þannig að þetta er nokkuð þverpólitískt mál ef að þannig má orðið komast. Og svo að það fari ekkert á milli mála hvernig þessi fyrsta og aðalgrein frumvarpsins hljóðar, þá er hún einfaldlega svohljóðandi. Varðar framlög til aðgerða sem gagnast kolefnisjöfnun þó ekki yfir 0,85% af tekjum samkvæmt B-lið 7. greinar. Ég kem að henni á eftir. Á því ári sem framlögin eru innt af hendi. Þetta á við aðgerðir í rekstri til kolefnisjöfnunar sem og fjárframlög til skógræktar, uppgræðslustarfa og endurheimt votlendis. Og til framlaga teljast auk fjárframlaga til sjóða eða sjálfseignarstofnana og samtaka sem vinna að kolefnisjöfnun, verklega framkvæmdir sem fyrirtæki taka að sér í samvinnu við sjóði, sjálfseignarstofnanir og samtök og taka ekki greiðslu fyrir. Og til framlaga telst einnig framkvæmdakostnaður svo sem fæði og ferðir þegar er að ræða sjálfboðaðarstöð starfsmanna fyrirtækis til kolefnisjöfnunar. Ráðherra skal setja nánari reglur framkvæmd ákvæðisins. Og því er við svo að bæta, og það er í annarri grein þessa frumvarps, að lögin taki gildi næstu áramót, 1. janúar 2020 og koma þar með til framkvæmda fyrir tekjuárið 2019. Til þess að setja þetta frumvarp í samhengi, þá langar mig að lesa með leyfi forseta hér upp úr greinargerðinni, örfáar málsgreinar. Svohljóðandi: íslensk stjórnvöld hafa sett sér framsækin markmið í loftslagsmálum. Fyrra skrefi verður tekið með því að gangast undir skuldbindingar Parísarsamkomulagsins um samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda. Seinna skrefið felst í að ná þeirri stöð að verða kolefnishlutlaust samfélag fyrir árið 2040. Hvorugu markmiðinu verður náð án virkrar samvinnu ríkis, sveitarfélaga, atvinnulífs og almennings. Meðal aðgerða í samþykktri aðgerðaáætlun ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur er aukin binding kolefnis. Þar er einna fyrirferðarmest aukin skógrækt og uppgræðsla auðna og illa farins gróðurlendis. Í ljós hefur komið að endurheimt votlendis sem ræst hefur verið fram og ekki er nýtt með einni áhrifarík aðgerð við að binda gróðurhúsalofttegundir. Unnið er jafnt og þétt að endurskoðun aðgerðaráætlunarinnar og sett fram skilgreind markmið eftir því sem að fjárlög hvers árs rúma. Þetta var úr greinargerðinni og eins og ég segi setur þetta í hlutlægan ramma og er leið, við skulum segja nokkuð gleðileg og jákvæð tíðindi, þar sem að er verið að horfa til gróandans og til þeirra stöðu í loftslagsmálum sem er uppi. Og hún er ekki góð. Ég nefni sem dæmi að 4 síðastliðin ár eru þau hlýjustu á heimsvísu síðan mælingar hófust. Og svo ég taki mið af fjarlægri heimsálfu, þar þess að Asíu og hverfi til Himalaya, það var litið svo á að þó að það takist að halda hlýnun loftslagsins á heimsvísu innan við 1,5 stig frá tilteknu viðmiði, að þá munu jöklar þar rýrna 30%. Hér á landi eru horfurnar svipaðar og eins og margoft hefur verið tekið fram að þá verða hér einhver jöklar eftir 150 til 200 ár, haldið fram sem horfur þó að hlýnunin verði ekki meira en þetta. Þegar kemur að okkur hér á Íslandi enn fremur, að þá
miðar okkur hægt við að bregðast við. Það verður að auka viðnámið og það verður að undirbúa viðbrögðin betur vegna þess að jafnvel þó svo fari að okkur takist að halda hlýnuninni undir 1,5 stigi í aukningu, jafnvel 2 stigum, að þá munum við þurfa að súpa seyðið af því áratugum saman og þess vegna mjög jákvætt að sjá það að ríkisstjórnin hefur ákveðið að skipa loftslagsráð sem á svona að vera til ráðgjafar og halda utan ýmsa þræði. Ég tel reyndar að það þurfi að taka frekari skref í þessa átt og hafa hér fastar stöður eða fasta skrifstofu sem að gegni þessu hlutverki fram með loftslagsráðinu. Stjórnvöld hafa tekið mjög ákveðin skref. Þau hafa sett upp aðgerðaráætlun sem núna í endurskoðun. Þeir hafa aukið fjármagn til þessara hluta og þau hafa aflað frekari tekna til dæmis með því að hækka græna skatta, hækka kolefnisgjöld, vegna þess að þegar allt kemur til alls þá munu þessi viðbrögð sem ég að nefna kosta okkur gríðarlega stórar upphæðir og heimsbyggðina reyndar líka. Þannig að það engin undankoma frá því að þurfa virkilega að slá í innheimtuklárin og auka gjöld og skattbyrði á öll samfélög í veröldinni, hvernig sem þau nú eru. Ég bendi líka á það að ríkisstjórnin hefur áætlað loftslagssjóð sem auðvitað nýmæli, skiptir verulegu máli í þessu sambandi. Við höfum heyrt talað þjóðarsjóð eins konar sem gæti tekið við segjum áföllum, alvarlegum áföllum auk annars og meðal þeirra áfalla eru auðvitað áföll sem ekki stafa af eldgosum eða jarðskjálftum heldur vegna annaðhvort óvæntra atburða í veðurfari eða ágangi sjávar eða annars slíks. Það líka verið að setja fram orkustefnu og stuðla að hraðari orkuskiptum en ella og það eru auðvitað mjög jákvæð skref ennfremur. Það verið að vinna að ýmiss konar aðgerðum við að minnka losun. Það snertir auðvitað samgöngur á landi, bæði með því að auka þátt raforku í samgöngum á landi en líka leitað annarra leiða eins og það að framleiða innlent eldsneyti sem getur nýst til þess að minnka losun frá samgöngum og þá jafnt við sjósókn eða fiskiskip eins og bíla, jafnvel flutningaskip og fleira. Og síðast en ekki síst að fara að hyggja á því að breyta hlutfalli flutninga á sjó og landi eftir því sem að þessum orkuskiptum fleygir fram. Við þurfum líka að horfa til flugsins. Þar eru breytingar í aðsigi, það eru nýjir orkugjafar að koma fram í flugi. Ég hef heyrt af fyrstu 9 manna flugvélinni sem verið að þróa í Noregi sem ætluðu til fastlega flugs sem verður afknúin. Við erum að horfa til almenningssamgangna sem auðvitað eitt af mikilvægu atriðunum í að minnka losun úr samgöngum og við langar að nefna þar til viðbótar byggingariðnaðinn. Það gömul þumalputtaregla að 1 tonn af steinsteypu sem framleidd og komin á sinn stað og farin að storkna, hún losar 1 tonn af koldíoxíði sem í gróðurhúsalofttegund. Þannig að það mjög mikilvægt að breyta viðmiðum í byggingariðnaði þannig að tré og ýmis aðrir nothæfir byggingarmiðlar verði nýttir í miklu stærra mæli heldur en nú er. Orkufrekur iðnaður líka inni í myndinni. Þar að mínu mati álitamál hvort að þurfi ekki að skylda orkufrekan iðnað til þess að binda útblástur og þá í aðalega við gróðurhúsaútblásturinn sjálfan, þannig að koldíoxíð til dæmis frá kísilveri
frá álveri. Það er jú þekkt að niðurdæling á slíkum efnum frá varmaorkuverum hefur gengið mjög vel. Þetta kostar að vísu peninga, en eins og ég sagði áðan, það er engin undankoma þegar kemur að því að þurfa að greiða fyrir minnkandi hlýnun. Það er líka verið að þróa ýmsa nýjungar í til dæmis álverum, ný kolaskaut sem gera það að verkum að það verður mun minni losun koltvíoxíðs frá slíkri stóriðju. Allt þetta verður að koma til álita þegar við erum að hugsa fyrir framtíðinni. Það eru mikil tækifæri svo í bindingunni sjálfri, svo ég komi að henni líka. Við erum með aukin framlög til skógræktar. Mínu mati þyrfti að vera töluvert miklu hærri en þau eru. Þar eru bæði náttúruskógarnir íslensku sem birki og annað slíkt, en það eru líka það sem ég hef kallað framleiðsluskógar, eða ég hef ekki kallað á nytjaskógar af því að nytjar eru svo margvíslegar, en skógar þar sem verður farið út í beina timburframleiðslu. Nú stundir eru þeir 54 ferkílómetrar á öllu landinu. Það er blettur sem er 5 x 10 ferkílómetrar á kant. Það er talið að 700–800 ferkílómetrar þurfi til þess af gömlum skógi, nóg aldruðum skógi, til þess að við getum orðið okkur næstum því sjálfum okkur nóg í timburframleiðslu eða timburvöruframleiðslu. Og menn geta þá séð fyrir sér 20 x 40 km blett sem búið er að dreifa vítt og breitt landið. Það er nú ekki stærri hluti landsins sem færi undir þá skógrækt heldur en það. Þegar kemur að landgræðslu þá er að ræða bæði laskað land sem þarf að græða upp vegna þess að það losar koldíoxíð og eins uppgræðsla auðna þar sem við á. Það eru gríðarleg tækifæri í þessu tvennu. Og þegar kemur að votlendi, þrátt fyrir það að við höfum ekki skoðað mjög vandlega hvernig þær 8 tegundir af mýrlendi sem eru til á Íslandi, hvað þessar tegundir losa, sérstaklega miðað við hvenær það voru framræstar, hvernig aldur framræslunar kemur inn í, þá vitum við af erlendum mælingum engu að síður að endurheimt votlendis er árangursrík og ódýr aðgerð við að binda kolefni. Mig langar að benda á nýjungar í þessu sambandi líka sem við þurfum að horfa til, og ég kalla það svo sem kannski nýjungar af því að við höfum svo sem ekki horft mikið til þess, og það er innflutningur matvæla. Það er nefnilega þannig að það skiptir verulegu máli hvort að matvæli sé heimafengin baggi eða innfluttur baggi þegar kemur að losun koldíoxíðs á heimsvísu, og við eigum ekki að vera eftirbátar annarra þar og horfa á innflutning matvæla í þessu skyni, ekki einungis út frá því hvort að matvæli séu ódýr eða ekki ódýr eða holl eða ekki holl, heldur beinlínis hvaðan hún kemur á hvaða tíma. Annað sem ég langar að benda á, það er sífreri á Íslandi. Það er ein tegund mýrlendis sem ég nefndi af þessum 8. Allir vita hvað sífreri er. Það er klakalag í jarðvegi sem ekki þiðnar yfir sumarið. Sífreri á Íslandi er til á stöðum eins og Þjórsárveri, Kringilsárana, þar sem er sígilt landslag sífrera, en sífreri er líka upp á fjöllum. Það er sífreri upp á Esju, til dæmis. Og þegar sífrerin þiðnar of, hann þiðnar alltaf aðeins yfir sumarið, en ef hann fer að þiðna að fullu öllu, dýpra niður í lagið, þá losnar metan, og allir vita, eða það er að minnsta kosti komið inn í umræðuna, að metan er mjög óæskileg gróðurhúsalofttegund. Þannig að það verður að hyggja að þessu, bæði að vita hvar sífrerin er á landinu og eins að stunda þar mælingar sem eru nauðsynlegar til þess að fylgjast með því. Þá er losun úr lífrænum úrgangi, skiptir verulegu máli líka. Allir vita að Sorpa framleiðir hér metangas á bíla úr slíkum úrgangi, en nú er hægt að ná utan það, bæði með því að fara út í jarðgerðarstöðvar og metanstöðvar eins og nýju stöðvar Sorpu
og eins að framleiða úr koldíoxíði úr varmaorkuverum eins og Hellisheiði metan til þess að nota í bíla. Allt þetta liður í ákveðinni bindingu kolefnis. Og meira að segja, þegar kemur að metanlosun jórturdýra, þá eru nýsköpunarverkefni á þá lund að fæðubótarefni sem væru gefin jórturdýrum geta minnkað þessa losun verulega mikið. Ég nefni þetta allt hérna vegna þess að það sem ég er hér að færa fram, þetta ívilnunar frumvarp hér, þetta bara lítið skref af mörgum sem við þurfum að taka. Þegar kemur að þætti sveitarfélaga, þá það jú þannig að hvert sveitarfélag á fætur öðru er að vinna sér umhverfisáætlanir og það eru unnar loftslagsáætlanir sömuleiðis. Og ég get nefnt það bara svona dæmi að samband sveitarfélaga á Suðurlandi hefur tekið utan um þau sveitarfélög sem þar undir heyra og sett fram mjög metnaðarfulla umhverfisáætlun. Allt skiptir þetta gríðarlega miklu máli og sum sveitarfélög eins og Reykjavík og borg sjálf jú aðili að því sem heitir Parísarsamningurinn, ekki Parísarsamkomulagið, heldur Parísarsamningurinn, sem sem sagt alþjóðlegt samkomulag sveitarfélaga eða borgarsamfélaga og stóra fyrirtækja á heimsvísu. Þetta allt saman mjög mikilvægt vegna þess að það jú ekki þannig að stjórnvöld og ríkið eitt sjá okkur fyrir nægilegu púðri í baráttunni gegn hlýnun loftslagsins, heldur verða sveitarfélögin að koma þar inn í. Og þriðji aðili eru auðvitað fyrirtækin, fjórði aðili eru við sjálf. Og þegar kemur að þætti fyrirtækja þá hægt að hugsa sér jafnvel einhvers konar ívilnun þegar að ræða kolefnisgjald, sem útgerð, að hluti að því gæti gengið til kolefnisjöfnunar, en svo þetta frumvarp sem hér þar sem verið að horfa til tekjuskattsins. Þar eru þá framlög fyrirtækja innifalin í andófinu gegn hlýnun loftslagsins. Og ég ætla að grípa hérna aftur ofan í greinargerðina með leyfi forseta. Framlög fyrirtækjanna þá geta verið í formi kolefnisjöfnunar starfsemi fyrirtækja í samvinnu við Kolvið. Það jú sérstakt fyrirbæri sem vinnur að því að taka við framlögum frá fyrirtækjum og breyta því í skóglendi. Samstarfssamning kolefnisbindingu, sjálfboðaliðastöð starfsmanna eða fjárframlög. Það styrki til samtaka eða stofnana sem vinna á þessum vettvangi. Sem dæmi má nefna skógræktina eða skógræktarfélög, landgræðsluna og votlendissjóðinn. Einnig má nefna að fyrirtæki, til dæmis byggingariðnaði eða í verkefnum með þungavinnuvélum, hafa sýnt áhuga á að fá verkefni í endurheimt votlendis og vinna þau án þess að fá greitt fyrir. Framlag þeirra væri þá metið til fjár, það einungis kostnaður vegna ferða og fæði starfsmanna. Framlög fyrirtækja til aðgerða sem gagnast kolefnisjöfnun eru ekki frádráttarbær rekstrarkostnaður almennt séð. Í samræmi við breyttar aðstæður í loftslagsmálum og ríkan vilja í samfélaginu með frumvarpinu lögð til breyting á 31. grein laga tekjuskatt, eins og ég nefndi áðan, númer 90 frá 2003, sem heimilar frádrátt frá tekjum í atvinnurekstri. Lagt til að heimilt verði með skilyrðum að bein framlög til kolefnisbindingar eða kolefnisjöfnunar megi reiknast sem frádráttarbær rekstrarkostnaður atvinnurekstrar allt að 0,85% af tekjum í B-lið 7. greinar. Ég ætla að fá að lesa þennan B-lið 7. greinar svo ekki fari nú á milli mála. Hann hljóðar svo: allar tekjur af atvinnurekstri og sjálfstæðri starfsemi, þar með talin endurgjald fyrir selda vöru og þjónustu, umboðslaun, þóknanir, atvinnurekstrarstyrkir, rekstrarstöðvanabætur og hvers konar tekjur sem upp eru taldar í öðrum liðum þessara greinar og tengdar eru atvinnurekstri eða sjálfstæðri starfsemi, svo menn hafi það á hreinu. Til samanburðar má nefna að heimild til frádráttar allt að 0,75% af tekjum þegar til dæmis góðgerðarstarfsemi að ræða. Það þá í öðrum tölulið þessara laga. Þannig að við klifrum aðeins yfir góðgerðarstarfsemina og fáum þarna 0,85% í frádrátt. Í frumvarpinu lagt til að ráðherra setji reglur framkvæmd ákvæðisins, svo sem hvort bókhaldsskyldur aðili, fyrirtæki eða einyrki með skattskylda starfsemi skuli leggja fram staðfestar upplýsingar
slík framlög, fjárhæð framlagsins, hvað felst í því og hvers eðlis það er, til dæmis hvort sé að ræða bein fjárframlög til samtaka eða stofnana, greiðslu vegna ferð og fæði starfsmanna og svo framvegis, til hvers framlagið beinist, hvenær og eftir atvikum hvar það er innt af hendi, auk staðfestingar móttakanda framlagsins á móttöku þess og öðrum atriðum því tengdum. Þá skuli setja nánari fyrirmæli frádrátt samkvæmt ákvæðinu, þar með talið hvaða upplýsingar ber að leggja fram við framtal skatts og tilgreina nánar hvaða skilyrði sjóðir, sjálfseignarstofnanir og samtök þurfi að uppfylla til þess að falla undir gildissvið ákvæðisins, sem og til hvaða aðgerðir í rekstri aðilar í atvinnurekstri geta gripið. Þá kemur hér úrsýnin pilsverndanum. Nauðsynlegt er að framkvæmdin vegna frádráttar verði bæði skýr og gagnsæ, svo hún nái sannarlega markmiði sín og leiði ekki til misnotkunar á heimildinni. Þá telja flutningsmenn æskilegt að umsókn frádrátt verði hluti af áætlun og losun losun og kolefnisjöfnun umsækjanda. Ég les þetta úr greinargerðinni, þetta virðist vera dálítið torf og þarna er ráðuneytið því svolítið fyrir sett að vanda til gerðar þeirra reglugerðar sem að verður þetta sett. En hvað það? Markmiðið er ljóst með þessu, ég ætla ekki að leyfa mér að kalla þetta hænuskref, ég ætla að leyfa mér að kalla þetta lítið skref, þverpólitískt lítið skref. Markmiðið er auðvitað það að standa við Parísarsamkomulagið og síðast ekki síst þetta metnaðarfulla markmið ríkisstjórnarinnar og vonandi okkar allra að Ísland verði kolefnislaust fyrir 2040. Sennilega metnaðarfyllsta slíka markmið sem ennþá finnst meðal þjóða. Ég þekki ekki annað svipað. Það kostar það að sjálfsögðu að við þurfum að birta tölur reglulega hvernig okkur gengur, hvernig þessu vindur auðvitað fram og árangursmeta heiðarlega hvernig þessum tveimur markmiðum verður náð svona í ótal skrefum hérna í frá. Og mér langar þá að nefna það svona í framhjálaupi að Norðurskautsráðið það hefur gert samþykkt það að Norðurskautslöndin eða Norðurslóðalöndin 8 skulu flýta sínum viðbrögðum nokkuð verulega fyrir 2030. Það er að segja gefa í, hvatningum að við gefum í miðað við það sem við höfum haft í hyggju. Þetta er svona vinsamlegt klapp á öxlina frá þeim þjóðum sem allt eiga undir loftslagsframvindunni og bráðnun íss á norðurslóðum. Það hefur stundum komið fram gagnrýni á, við skulum segja hvort það er nú ríkisstjórnin eða bara okkur Íslendinga, við getum kallað það sjálfsgagnrýni. Þetta kemur fram hjá pólitískum flokkum, þetta kemur fram á netinu, þetta kemur fram í fjölum að við séum ekki að gera nægilega vel og það er auðvitað til í slíkri gagnrýni eitt og annað, en það er líka mjög alvarlegt ef að verið er að tala niður þau skref sem þó er verið að vinna, hvort sem það er plastáætlun ríkisstjórnar eða loftslagsáætlun ríkisstjórnar. Því að ef að er að ræða hlutlæga gagnrýni, þá finnst mér að það sé skylda, samfélagsskylda þeirra sem gagnrýna. Ég er ekki endilega að tala með einstaklinga, en minnsta kosti ef það eru félagasamtök eða pólitískir flokkar, að þá er það skylda þeirra að koma með uppbyggilegar tillögur hvernig betur mætti fara. Vegna þess að við erum ákveðin í því að fyrstulega vera hlutlæg, en svo eins hitt að taka höndum saman að ná þessum markmiðum þó að þau séu ekki endilega að frumkvæði allra. Þetta eru hvort tveggja markmið sem eru samfélaginu lífsnauðsynleg hér á Íslandi, annaðhvort markmið Parísarsamkomulagsins sem hafa verið gagnrýnd eða markmið kolefnishlutlaust Ísland sem ég hef ekki séð reyndar gagnrýnt, að það er algjörlega meitlað í stein að verði ekki þverpólitísk sátt og þverpólitísk hlutlæg gagnrýni okkur sem verkfæri, að þá munum við ekki ná þessum göfugum markmiðum. Ég held að ég láti þessum langa flutningi á þessu litla frumvarpi lokið og
segi við frú forseta, ég vil ekki mál. Herra forseta, það er búið að skipta mann. Ég vil ekki mál. Þá tekur til máls hv. Annar þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna og að leggja fram þetta frumvarp. Ég ætla nú ekkert að lengja þessu umræðu. Mér fannst þetta frumvarp vera þess eðlis og þessi góða ræða sem hér var haldin að það væri nú nauðsynlegt að fá aðeins að tjá sig um það. Ég verð að segja að mér hugnast þessi leið býsna vel og hef hér nefnt einmitt í ræðustól og verið svolítið að huga að því hvernig við getum í auknum mæli verið með einhvers konar ívilnanir fyrir atvinnulífið til að sýna meiri samfélagslega ábyrgð. Þessi tillaga hérna er náttúrulega einblínir að kolefnisjöfnuninni sem eru auðvitað gríðarstórt verkefni eins og framsögumaður fór ágætlega yfir og ljóst að það mun koma til með að kosta okkur háar fjárhæðir ef við náum ekki meiri árangri en lítur út fyrir akkúrat eins og staðan er núna. Þannig að mér langar nú bara að fagna því að þetta mál sé hér fram komið og vona að við náum í efnahags- og viðskiptanefnd að fara yfir það og fáum það umsagnir þannig að þetta frumvarp eitthvað sambærilegt gæti orðið að lögum fljótlega. Ég hjó eftir því sem hv. þingmaður nefndi varðandi Norðurskautsráðið að það væri samkomulag þar að gefa í eða hvort það væri einhvers konar hvatning og mikið fagna ég því nú. Sérstaklega í ljósi þess að þarna er nú Bandaríkin með og það er ekki eins og orðræða hæstráðenda þar hafi gefið manni tilefni til þess að vera bjartsýn þann árangur sem að Bandaríkin er að ná í þessum málaflokki. En þó er vert að halda því til haga að það eru ýmsir aðrir sem hafa talað með betri hætti og ljóst að það eru margir innan Bandaríkjanna og sérstaklega kannski innan borgarsamfélaganna og fylkjanna sem hafa talað með jákvæðum hætti og það fyllir mann smá sannfæringu að það verði hægt að ná einhverju meira árangri þar. En mér langaði bara aðeins að víkka kannski umræðuna þetta út í fleiri verkefni að líta samfélagslegri ábyrgð. Við erum til að mynda fjalla í hv. utanríkismálanefnd þróunaraðstoð, mikilvægi hennar og hvernig við getum einhverjum hætti dregið atvinnulífið meira inn í þróunaraðstoð. Og DAC-nefndin hefur yfirfarið þróunaraðstoðina hjá okkur, hvað gengur vel og hvað ekki og það er bent á þennan veika hlekk hvað við þurfum að draga atvinnulífið meira inn í þessi mál. Umhverfismál eru líka einn af þeim þáttum þar sem við vitum að við náum ekki árangri nema atvinnulífið komi með okkur. Það er eitt að standa hér og samþykkja lög hitt og þetta, annaðhvort í vinnandi eða íþyngjandi til þess að breyta hegðun hjá okkur en ef við ætlum að ná þeim árangri sem við þurfum að ná þá þurfum við fleiri aðila með. Í ljósi þess aðstæðna og þess umhverfis sem við búum í dag, þess mikil ólga á vinnumarkaði og mikil umræða launamun innan fyrirtækja og annað, þá held ég full ástæða til þess að við vekjum upp meiri umræðu samfélagslega ábyrgð almennt. Og við sjáum það hvað nágrannalöndin okkar eru komið miklu lengra í þeim efnum. Þar er það bara þannig að það er viðurkennt að þau fyrirtæki sem eru að horfa til lengri tíma, hagsmuna sinna til lengri tíma, vita að það þarf að huga að fleiri þáttum heldur en bara debet og kredit og hagnaði. Það þarf að huga að þessum málum. Auðvitað eru umhverfismálin einna stærsti þátturinn í því eins og áherslan okkar í dag, skiljanlega. En ég held að það þurfi að útvíkka umræðuna enn frekar. En þessi tillaga hér er auðvitað vel afmörkuð, lýtur að kolefnisjöfnuninni og það er líklega rétt að gera það með þeim hætti. Það er auðvitað alltaf svolítið viðkvæmt þegar við förum að breyta lögum tekjuskatt með einhverjum ívilnandi hætti. Það þarf auðvitað að vera mjög skýr rammi og mér sýnist tillöguflytjendur hafa hugað vel að því. En verði þetta að lögum þá myndi ég hvetja til þess í kjölfarið að við myndum reyna að horfa svolítið heildstætt yfir
ívilnandi og íþyngjandi aðgerðir okkar sem lúta að samfélagslegri ábyrgð og sjá hvort að við gætum náð einhvern veginn enn lengra í því. En mig langar að þakka fyrir þetta frumvarp og framlagningu þess. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið. Uppgræðsla lands og ræktun túna, þingsályktunartillaga 397. mál á þingskjali 534, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu uppgræðslu lands og ræktun túna og hún hljóðar svo með leyfi forseta. Alþingi ályktar að fela landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra í samstarfi við umhverfis- og auðlindaráðherra að gera tillögu að breytingu á lögum og eða reglugerðum sem miða að því að koma á fót hvatakerfi þannig að landeigendur hafi ávinning af því að græða upp land og stöðva jarðvegsrof með uppskeru af túnum sem nýtist ekki sem fóður. Ráðherra greini Alþingi frá tillögum sínum eigi síðar en 1. apríl 2019. Tilvitnun lýkur. Í greinargerðinni kemur eftirfarandi fram: Jarðvegur er dýrmæt auðlind. Hann er undirstaða fæðuframleiðslu jarðarbúa og mikilvægur í baráttunni gegn hnattrænni hlýnun. Landgræðsla er eitt af forgangsmálum í loftslagsstefnu Íslands í aðgerðaáætlun loftslagsmálum fyrir árin 2018 til 2030 stendur. Fáar þjóðir hafa eins góð tækifæri og Íslendingar til að draga úr losun vegna landnotkunar og efla kolefnisbindingu í gróðri og jarðvegi. Tilvitnun lýkur. Þar er nefnt sérstaklega að endurheimt votlendi sé veigamikill þáttur í að draga úr losun og að hægt sé að binda kolefni úr andrúmslofti með landgræðslu og skógrækt. Eyðing gróðurs og jarðvegs hefur langa hríð verið eitt helsta umhverfisvandamál á Íslandi. Síðastliðin ár hefur Landgræðsla ríkisins unnið markvisst að því að efla grasrótarstarf í landgræðslu og gróðurvernd og flytja verkefni frá landgræðslunni heim í héruð. Samvinnuverkefni Bændur græða landi er dæmi slíkt framtak. Verkefni hófst upp úr 1990 og eru þátttakendur þess 600 talsins. Verkefninu er ætlað að styrkja bændur og landeigendur allt land til landgræðslu á jörðum sínum, stöðva rof og auka möguleika á sjálfbærri nýtingu í framtíðinni. Víða hefur náðst góður árangur. Margir þátttakendur hafa bætt lönd sín, breytt ógrónu landi í nothæft beitiland og aukið þannig arðsemi þess. Miklu varðar að halda áfram vinnu markvisst að uppgræðslu lands, enda er gott ræktunarland á heimsvísu af skornum skammti. Ræktunarland hérlendis er takmarkað og því mikilvægt að finna leiðir til að varðveita það til framtíðar. Í því sambandi er mikilvægt að skapa jákvæða hvata til að viðhalda ræktun í túnum sem annars væri órækt með tilheyrandi verðmætatapi og skertum möguleikum í framtíðinni á að nýta þau til fóðurframleiðslu. Einnig er mikilvægt að bændur nýti heifyrninga í verkefnið og þar með verði stuðlað að skynsamlegri nýtingu á lífrænu efni í stað þess að það grotni niður heima á búunum. Sauðfjárbændur hafa sýnt landgræðslu og kolefnisbindingu mikinn áhuga. Dæmi þetta er metnaðarfull aðgerðaáætlun Landssamtaka sauðfjárbænda sem kom út í október 2017. Þar kemur fram að íslensk sauðfjárrækt skuli verða kolefnisjöfnuð fyrir árið 2027. En liður í þeirri áætlun er landgræðsla, skógrækt og endurheimt votlendis. Tilgangur verkefnisins er þríþættur. Í fyrsta lagi getur það hjálpað til við markaðssetningu afurðanna að þær séu vottaðar kolefnishlutlausar. Í öðru lagi vilja bændur sýna samfélagslega ábyrgð í verki með kolefnisjöfnun sauðfjárræktarinnar. Í þriðja lagi er þetta leið til að skapa fjölbreyttari atvinnutækifæri á landsbyggðinni og betri rekstur búa. Hér er gríðarlega metnaðarfull áætlun sett fram sem vert er að sýna virðingu. Uppgræðsla lands og nýtingu túna samræmist markmiðum stefnumótandi byggðaáætlunar fyrir árin 2018 til 2024. Þar er áhersla meðal annars lögð á sjálfbæra þróun byggða og fjölbreytt atvinnutækifæri allt land og að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda með því
að vinna að endurheimt votlendis og bindingu jarðvegs. Flutningsmenn tillögunnar, sem eru auk mín sem hér stendur, þau Líneik Anna Sævarsdóttir, Willum Þór Þórsson, Ásgerður K. Gylfadóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ari Trausti Guðmundsson og Bryndís Haraldsdóttir, telja mikilvægt að treysta þann hvata sem bændur hafa til uppgræðslu til lands og skapa jákvæða hvata til að viðhalda ræktun í túnum. Telja flutningsmenn í þessu skyni rétt að ráðherra þeirra málaflokka sem varða landbúnað og umhverfismál kanni hvaða breytingar nauðsynlegt er að gera á lögum og regluverki til að styrkja framangreinda hvata og geri í kjölfarið tillögu að breytingum með þetta að markmiði. Eðlilegt er að verkefni verði unnið í samstarfi við Landgræðslu ríkisins sem kortleggi þetta svæði, hvaða svæði henti best í landgræðslu af þessu tagi. Við yfirlestur á frumvarpinu þar kemur fram að skila beri tillögum eigi síðar en 1. apríl 2019 og ég sé það alveg borðleggjandi að það muni breytast í meðförum nefndarinnar nái þessi tillaga hér fram að ganga. En hæstv. Forseti, í stefnu Landgræðslu ríkisins frá 2008 til 2020 kemur fram að meira en helmingur af frjósumu landi hafi farið forgörðum frá því að landbúnaður hófst á jörðinni og að jarðvegseyðing sé ein mesta ógn mannkyns. Jarðvegur er ein mikilvægasta auðlind okkar og án hans væri landið óbyggilegt. Jarðvegur er auðlind sem þarf að hlúa að. Hann er mikilvægasta auðlind okkar og án hans værum við illa stödd og landið jafnvel óbyggilegt. Undanfarnar aldir hefur stór hluti þessara mikilvægu auðlindar glatast. Fjöldi þátta spilar þar inn í og má þar nefna eldvirkni og aðrar náttúruhamfarir sem og búseta mannsins í samspili við kalda veðráttu. Þetta hefur raskað vistkerfum og sett svip sinn á landið okkar. Landgræðsla ríkisins sinnir mikilvægu hlutverki við að vernda gróður og jarðveg og bæta landgæði. Landgræðslan starfar samkvæmt lögum landgræðslu nr. 17 frá 1965 og lögum varnir gegn landbroti nr. 91 frá 2002. Hlutverk hennar er meðal annars að stuðla að því að efla gróður og auka þannig mótstöðu afl lands gegn eyðingu. Íslendingar standa framarlega á sviði landgræðslu og mikill árangur hefur náðst í að endurheimta landgæði. Þó eru enn svæði á landinu sem glíma við alvarlega jarðvegseyðingu. Það er stóra verkefnið að glíma við það. Stjórnvöld geta með áætlunum sínum markað stefnuna. Hún þarf að vera heildstæð, framsýn og byggjast á faglegum rökum. Hún þarf líka að hafa sjálfbærni að leiðarljósi því við þurfum að huga að komandi kynslóðum. Í gegnum tíðina hafa bændur lagt mikið af mörkum til að efla landgæði. Sú mikla þekking og reynsla sem safnast hefur upp í gegnum tíðina nýtist til að takast á við þetta verkefni. Í stefnu Landgræðslu ríkisins frá 2008 til 2020 er meðal annars fjallað hvernig unnið skuli að því að vernda og efla vistkerfi og koma í veg fyrir gróðureyðingu og stöðvun jarðvegsrof sem ógnar náttúrunni og öðrum verðmætum. Landgræðslustarf er mikilvægur liður í því að vinna gegn vaxandi magni koltvísýrings í andrúmsloftinu. Það eru mikil tækifæri í að binda kolefni í jarðvegi. Í aðgerðaáætlun í loftslagsmálum sem nær yfir árin 2018 til 2030 er eitt af markmiðum að efla landgræðslu til kolefnisbindingar. Með leyfi forseta má ég vitna í það. Ráðist verður í átak í kolefnisbindingu með landgræðslu og framlög þess aukin verulega á komandi árum. Áætlun verður gerð útfærslu þessa átaks. Rík áhersla verður lögð á að stöðva landeyðingu og draga úr losun frá gróðri og jarðvegi og meðal annars unnin sérstök stefna á aðgerðaáætlun endurheimt birkiskóga og víðikjars. Aðgerðasvæði verða afmörkuð á grunni landslagsheilda og svæðum til kolefnisbindingar verður forgangsraðar meðal annars þannig að land í hnignun sem losar kolefni njóti forgangs. Áhersla verður því lögð á að verja og varðveita lífrænan jarðveg þar sem hann er til staðar. Lífræn efni, svo sem kjötmjöl, seyra eða molta, verða eftir föngu nýtt verkefni í stað innfluttra áburðarefna. Tilvitnun lýkur. Öflug landgræðslustarf er lykillinn í þeim verkefnum. Eins og fram hefur komið hafa bændur í gegnum tíðina lagt mikið af mörkum við að efla landgæði. Bændur eru vörslumenn lands.
Verkefnið Bændur græða landið er samstarfsverkefni bænda og Landgræðslunnar, eins og áður er vikið að, uppgræðslu heimalanda. Því var formlega hleypt af stokkunum 1994. Eitt helsta markmið verkefnisins er uppgræðsla heimalanda. Skilyrði fyrir þátttöku er að á landinu séu lítt eða ógróin svæði og beitarálag sé þar hóflegt. Þetta er tekið upp úr ársskýrslu verkefnisins frá 2017. Landgræðslan annast faglega ráðgjöf og eftirlit með verkefninu. Landgræðsla ríkisins styrkir bændur 85% af verði á uppgræðsluábyrgðar og lætur þeim í té fræ ef þess gerist þörf. Í ársskýrslu verkefnisins Bændur græða landið fyrir 2017 kemur einnig fram, með leyfi forseta: Frá upphafi hefur verkefni Bændur græða landið verið eitt af mikilvægustu verkefnum Landgræðslunnar og fyllilega sannað gildi sitt. Í gegnum verkefnið hefur fjölmörgum hekturum ógróins eða illa farins land verið umbreytt í gróið land, jarðvegsrof hefur verið stöðvað, auk þess sem verkefnið er grundvöllur öflugs og náins samstarfs Landgræðslunnar við bændur og aðra landeigendur allt land. Með verkefninu hefur skilningur bænda á landnotkun og landgræðslu aukist og einnig hefur bæst verulega í þekkingarbrunn Landgræðslunnar. Tilvitnun lýkur. Hæstv. forseti, jarðvegur er undirstaða allra matvælaframleiðslu á þurrlendi jarðar. Jákvæðir hvatar þurfa að vera til staðar og regluverk þannig úr garði gert að það hamleiki framþróun í þessum málum. Í 9. grein reglugerðar 1118/2017 almennan stuðning við landbúnað er sérstaklega kveðið á að framlögum skuli ráðstafað á ræktað land sem uppskorið er til fóðuröflunar. Hér væri hægt að breyta þessu í þá veru að einnig mætti greiða landgreiðslur á land þar sem uppskeran er ætluð til landgræðslu. Þetta er ein leið til að skapa jákvæða hvata fyrir bændur sem sinna landgræðslu. Vissulega hafa bændur og landeigendur nýtt moð og hey á mela og jafnvel stór landsvæði. Það hefur sýnt sig gefa góðan árangur og ég hef orðið vitni að gríðarlega góðum árangri. Víða land eru lítt grónir sandar og melar og í sumum tilfellum stafar gróðurleysi af því að aðstæður eru óhagstæðar gróðri, til dæmis vegna mikillar hæðar yfir sjó, sandburðar eða veðurfars. Í öðrum tilfellum hefur áður gróið land blásið upp. Við getum flýtt endurkomu gróðurs með ýmsu móti. Ógróna og sanda og mela vantar lífrænt efni, en lífrænt efni eykur vatnshelfni jarðvegsins og möguleika hans til að geyma næringarefni. Það sem fékk mig til að leggja fram þetta mál er sú staðreynd að víða eru tún að fara í órækt. Ræktuð tún eru verðmæti og í þeim liggur mikil vinna og fjárfesting sem menn hafa lagt í. Fari þessi verðmæti forgörðum erum við að sóa verðmætum og þrengja að eða jafnvel loka á framtíðarmöguleika til búskapar og matvælaframleiðslu. Við erum að selja landið okkar sem ferðamannaland, við viljum fá fólk allt land, við viljum hafa öfluga og blómlega byggð allt land. Það er ekki fallegt eða aðlaðandi að horfa upp á tún sem að fara í órækt. Það stingur í augun og ásýnd sveitanna er ekki góð. En það kostar mikið að heyja og það kostar mikið að ná heyjunum af túnunum. Menn hafa í ríkum mæli, eins og ég benti hér á áðan, verið að dreifa moðinu og heyjunum í sitt nærumhverfi. En ef að við komum því á að þetta verði liður í landgræðslu, bændur og landeigendur geta fengið stuðning við þetta, auðvitað undir handleiðslu og stýringu landgræðslunnar þar sem þekkingin er mest og hvar það myndi skila bestum árangri, þá held ég að við værum að slá bara nokkuð margar flugur í einu höggi. Við erum að vernda verðmæti, við erum að hugsa atvinnumál, við erum að hugsa byggðamál, við erum að hugsa umhverfismál, við erum að tikka í öll þessi box þegar kemur að þessum málum og þetta er mikið samvinnumál, eðlilega þar sem að við Framsóknarmenn og fleiri góðir félagar okkar erum á þessu máli. En ég held að þetta sé einstök aðstaða. Að ég hef þá björgustu trú að inn í framtíðina þá eigum við að leggja enn meira áherslu á matvælaframleiðslu, við eigum að nýta landið okkar og auðæfin, við höfum hreina náttúru, við höfum hreint land, við höfum hreina búfjárstofna sem við eigum að efla og rækta áfram. Ef að okkur ber gæfa til þess að verja þessi auðæfi sem við eigum í þessum túnum, þá erum við að halda
opnum möguleikum fyrir afkomendur okkar inn í framtíðina og þá sem eftir okkur koma til að stíga þessi skref, auka hér fæðuöryggi og matvælaframleiðslu sem ég held að muni skipa mikilvægari sess inn í framtíðina og þar liggur okkar styrkur Íslendinga og við erum svo lánsöm að fá að búa hér í þessu landi með öllum þessum tækifærum en við megum ekki glutra hlutunum niður. Hvorki með því að ógna búfjárstofnunum okkar hér með innflutningi á hráu kjöti eða hrámeti eða með því að láta landið drabbast niður og vanvirða þá vinnu sem forfeður okkar hafa unnið hér í uppbyggingu og landgræðslu. En að lokum þá vil ég hæstv. Forseti leggja það til að málinu verði vísað inn í umhverfis- og samgöngunefnd og ég vona að það fái þar góðan framgang. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Í ljósi umræðu sem hefur skapast andsvör og samsvör þá veit ég nú ekki alveg hvort ég þora en ég ætla nú samt að gera það engu að síður. Ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna og að leggja fram þessa þingsályktunartillögu sem vel að merkja ég er meðflutningsmaður á. Og ég bara tek heils hugar undir það sem svo margt sem fram kom í máli hv. þingmanns í ræðu hennar. Við búum við svo mikil gæði hér á Íslandi og við verðum að huga sérstaklega að þeim. En mér langaði bara að nefna það að hér erum við að tala að vinna þetta með landgræðslunni. Og ég veit að hv. þingmaður þekkir það mjög vel og fór ágætlega yfir það í ræðunni sinni og hefur dýpri og meiri þekkingu á því en ég. En bara í ljósi frétta sem ég held ég hafi heyrt í gær stöðu rannsókna hjá Landbúnaðarháskólanum. Þá langaði mig bara að vekja athygli á því og velta því upp hvort að einhver ástæða sé til og ég bara hvet nefndina til að kalla sérstaklega eftir umsögnum frá Landbúnaðarháskólanum þetta mál. Ég held að það fari mjög vel á því. En ég held að það sé bara svo mikilvægt að við hugum að einmitt hlutum sem við erum góð í og nú erum við til dæmis með Háskóla Sameinuðu þjóðanna sem reyndar má ekki lengur heita það varðandi landgræðslu, mun heita eitthvað annað en við höfum svo margt fram að færa þarna og vegna þess er svo mikilvægt líka að við höldum vel utan þá þekkingu þannig að mér verða viðurkenna það virðulegur forseti, mér var mjög brugðið því ég heyrði þessar fréttir í gær og finnst reyndar ástæða til þess að við hér á þingi skoðum það hver er staða rannsókna, nýsköpunar og vísinda þegar kemur að mikilvægum þáttum er varðar til að mynda uppgræðslu, landbúnaðarland og annað því þetta er svo beintengt því sem við höfum verið að ræða hér í fleiri málum í dag er varðar kolefnisjöfnun og tækifærin sem við höfum í þeim efnum. Þannig að virðulegur forseti, spurningi mín lítur til þingmannsins tengslin við Landbúnaðarháskólann, hvernig getum við reynt að virkja meira þá þekkingu sem til staðar er og ýtt undir hana og hvernig getur þessi þingsályktunartillögu kannski verið hluti af þeirri vinnu. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. 2. þingmanni Suðvesturkjördæmis Bryndísi Haraldsdóttur fyrir ágætis andsvar og ég tek undir áhyggjur hennar af þessum fréttum sem bárust í gær. Það er gríðarlega mikilvægt að við séum ekki að veikja grunninn að rannsóknum og vísindastarfi hér í okkar góða landi af því að við erum svo lánsöm að eiga sterka einstaklinga á því sviði sem búa í mikilli þekkingu og kunnáttu og ég tek alveg undir það og ég held ég hafi komið inn á það líka í ræðu minni að við megum ekki glópra þessu niður eins og ég held ég hafi sagt. Af því að við erum í einstakri stöðu hér að svo mörgu leyti og við verðum að verja hana og það er margt sem við erum góð í. Inni hjá landgræðslunni og fleiri stofnunum skógræktinni, þar býr fólk yfir gríðarlega góðri þekkingu og svo megum við ekki gleyma því að fólkið sem hefur búið í landinu, bændurnir, sem hafa verið að yrkja landið, þeir þekkja landið hvað best. Og ég þekki engan bónda sem hefur ekki haft það að markmiði að skila landinu í betra ástandi heldur en þegar hann tók við því. Og það er bara auðvelt að benda á fjöldamörg dæmi. Og ég hef bara, ef svo ég aðeins látið hugann reika heim í mína sveit, að þangað flutti ég fyrir, eitthvað rúmlega 30 árum. Og þar voru menn byrjaðir að fara með moð úr görðum og hey sem að fyrninga á tún og mela
þetta er allt orðið uppgróið og fallegt. Þannig að árangurinn er sannarlega til staðar og við getum nýtt þessi auðæfi til okkur til hjálpar til að græða landi og verja það, þá held ég það sé gott. En ég tek undir áhyggjur þingmannsins stöðuna í Landbúnaðarháskólanum og ég bara vona að nefndin finni einhverja leiðir til að ef hægt er að hnykkja á því og nýta það við þessa tillögu, þá fagna ég því bara. Þá veitir andsvar síðar að þinni hv. Þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti. Þakka hv. þingmanni og ég tek svo heils hugar undir það að við eigum auðvitað að nota okkur þekkingu bænda því þeir eru jú vörslumenn landsins og ég hygg að þar búi gríðarlega mikil þekking en ekki síður tækifæri einmitt í þessum efnum. Og þess vegna eigum við að vinna með þeim og þess vegna er þessi þingsályktunartillaga mjög þörf og góð. Hv. þingmaður kom hérna eins inn á bæði þá þekkingu sem liggur hjá Landgræðslunni og Skógræktinni og þá verð ég nú að segja það að ég hef oftast vilja sjá þessar tvær stofnanir sameinast til að einfalda stjórnsýslu og hafa hana skilvirkari. En í rauninni þá kannski lítur bara athugasemd mín fyrst og fremst að því að við gætum vel að því. Og ekki ætla ég nú að saka einhvern að gera það ekki, en ég vil bara ítreka það að þegar ráðherra komi fram með sína tillögu þá byggi þær á vísindalegum grunni og þekkingu og það var þess vegna sem ég hjó sérstaklega eftir þessum fréttum í gær stöðu rannsókna hjá Landbúnaðarháskólanum og að það verður ástæða til þess að fara sérstaklega yfir það og með þessu ég bara leggja áherslu á í allri svona vinnu byggjum við á slíkum gögnum. Ég varst nú ekki að það er eflaust til mikil þekking líka innan Landgræðslunnar og svo kannski líka þetta sem ég nefndi hérna áðan að við svona það má segja drepum ekki mjólkurkýrina þegar við erum að tala þessar mikilvægu rannsóknir og þekkingu og við erum líka að flytja út þessa þekkingu. Við þurfum að muna það, við höfum svo mikið fram að færa í þessum efnum, talandi hér þróunaraðstoð áðan að þegar við höfum þessa þekkingu og þó að við séum hérna lítið land þá höfum við svo mikið fram að færa og þess vegna verðum við að halda vel utan þekkingun okkar og stuðla að ennþá frekari rannsóknum og nýsköpun á þessu sviði. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur enn aftur fyrir ágætis andsvar. Ég held að við getum öll bara verið sammála það að ef við ætlum að horfa til framtíðar þá þurfum við að hafa landið allt í byggð. Við þurfum að gæta vel að auðlindinni landinu og allt land er auðlind. Það er kannski það sem við höfum verið að horfa aðeins á breyttum augum. Hefðbundinn búskapur, hvað er það? Búskapur er bara mjög fjölbreyttur. Fólk ákveður að setjast niður á jarðir með mismunandi tilgang eða mismunandi ætlun. Hefðbundinn búskapur er enn til staðar, búin hafa breyst, öll tækni hefur breyst og allir búskapahættir hafa breyst. En það er líka búskapur að vera ferðaþjónustubóndi og þú getur verið að stunda veiðar, þú getur verið í fjölbreyttum búskap. Það er ekki bara að vera með ær og kýr. Það er stór breyting á því. Þannig að við þurfum að taka þátt í því að græða landið og það eru fjöldamargir eins og ég kom að áðan í ræðu minni, það eru 600 aðilar þátttakendur í bændur græða landið, fjöldamargir skógabændur eru að taka þátt í því verkefni sem að því kemur. En ég tek algjörlega undir það með hv. þingmanni að við eigum að byggja okkar starf og framtíðarvinnu á vísindalegum grunni, byggja þeirri þekkingu sem við höfum, sækja í reynslubrunn þeirra sem að yfir mestri þekkingunni búa og byggja á því og setja fram með vísindalegum rökum af því að þekkingin er það sem við byggjum á inn í framtíðina, þekkingin og kunnáttan sem við þurfum að viðhalda, við megum ekki glata henni niður og svo þurfum við að vera opin fyrir nýjungum og nýsköpun. En svo þurfum við ekki alltaf að finna upp hjólið. Menn hafa verið að nota þessa aðferð sem ég var að tala hér áðan til að rækta land, loka jarðvegi og byggja upp landið í langan tíma. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég kem hérna upp í eitt stórt
eina stóra samsvörun, enda gerum við allt í samvinnu við Framsóknarmenn og kem hérna upp til þess að taka undir þessa þingsályktunartillögu sem ég er náttúrulega einn af flutningsmönnunum, þannig að mér er málið mjög ljúft og skylt. En þetta eru þingmenn Framsóknarflokksins sem hafa lagt þetta fram ásamt hv. þingmönnum Ara Trausta Guðmundssyni og Bryndísi Haraldsdóttur. Þingsályktunartillagan hvetur landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra í samstarfi við umhverfis- og auðlindaráðherra að gera tillögur og breytingu á lögum eða reglugerðum sem miða að því að koma á fóti hvatakerfi þannig að landeigendur hafi ávinning af því að græða upp land og stöðva jarðvegsrof með uppskjöru af túnum sem nýtist ekki fóður. Ég vitna nú í bónda sem var líka ljóðskáld. Hann orti vornóttina og milda moldina sem hann var að sá í og segir í loka eins erindisins: Ég treysti þeir mórauða mold, ég maður sem gekk út á sá. 10 krónur og trúin á landið er allt það sem ég á. Það er nefnilega málið að bændur og landeigendur og þeir sem að ganga á þessari jörð í hvert skipti hafa bara eina jörð að yrkja. Og það er okkar ábyrgð að flytja hana til komandi kynslóðar í þeir ástandi sem við tókum við henni. Og þetta rímar alveg við, eins og þessi þingsályktunartillaga, hún rímar við loftslagsstefnu Íslands og það er eitt af forgangsmálum hennar að huga að landgræðslu, eins og segir í aðgerðaáætlun fyrir árin 2018–2030, með leyfi forseta: Fáar þjóðir hafa eins gott tækifæri og Íslendingar til að draga úr losun vegna landnotkunar og efla kolefnisbindingu í gróðri og jarðvegi. Þar er nefnt sérstaklega að endurheimt votlendis sé veigamikill þáttur í að draga úr losun og hægt sé að binda kolefni úr andrúmslofti með landgræðslu og skógrækt. Þetta er hluti af því sem við getum gert. Landgræðsla ríkisins hefur unnið markvisst að efla gróðustarf í landgræðslu og gróðurvernd og flytja verkefni frá landgræðslunni heim í héruð, eins og hv. þingmaður Þórunn Egilsdóttir nefndi, með samvinnuverkefnið Bændur græða landið, og það er dæmi slíkt framtak. Og íslenskir bændur hafa sýnt landgræðslu og kolefnisbindingu mikinn áhuga. Bændur eru fleiri en þeir sem að sitja kannski á jörðu, því við getum öll talið okkur vera þeir til stefnu eða þeirra markmiða sem að íslenski bændur hafa haft í gegnum tíðina, að yrkja landið og nýta okkur hana sem auðlind, en að sama skapi og sama tíma að vernda hana og skila henni fram. Sauðfjárbændur hafa samþykkt á aðfundi Landssamtaka sauðfjárbænda 2017 var samþykkt stefnumótun í þessum efnum til þess að sýna landgræðslu og kolefnisbindingu í sauðfjárrækt. Þar kemur meðal annars fram að íslensk sauðfjárrækt skuli kolefnisjöfnuð eins og fljótt og auðið er, og segir þar, með leyfi forseta aftur: Fyrir árið 2027 skal íslensk sauðfjárrækt vera kolefnisjöfnuð. Þetta verður gert með landgræðslu, skógrækt og endurheimt votlendis, eldsneytisskiptum og fleiri leiðum samkvæmt aðgerðaáætlun. Og umhverfisráðgjafar Íslands ehf. hafa unnið fyrir Landssamtökin og leitað verið samstarf við stuðning stjórnvalda og annarra aðila. Stefnt er að því að allar afurðir frá íslenskum sauðfjárbændum verði vottaðar sem kolefnishlutlausar eins fljótt og kostur er. Áhugi bænda á að vinna að uppgræðslu er mjög mikill og hafa bændur lýst áhuga að vinna áfram af meira slíkum verkefnum, og skiptir máli að við sýnum því áhuga og stuðning. Þarna sjá bændur tækifæri að sýna í verki samfélagslega ábyrgð með kolefnisjöfnun. Þetta hjálpar líka við að markaðssetning afurða þeirra, auk þess sem þetta leiðir til að skapa fjölbreyttari atvinnutækifæri á landsbyggðinni. Landgræðslustörf snúa líka því að stöðva rof og þekja land með gróðri og gera það nothæft á ný. Við vinnum saman á stóru verkefni á hnattvísu sem eru þær loftslagsbreytingar sem við erum að verða vitni af. Það er sameiginleg ábyrgð okkar allra sem að við byggjum þessa jörð að vinna að lausn sem snúa þessari þróun við. Það er einn liður að draga úr losun og binda kolefni á andrúmslofti með landgræðslu og skógrækt. Með þessari þingsályktunartillögu erum við að snerta heimsmarkmið númer 13, heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna um sjálfbæra þróun, þar sem fjallað er um aðgerðir í loftslagsmálum. Bændur hafa lýst áhuga á að vinna að uppgræðslu og hafa unnið fyrir Landssamtökin
Við erum ekki mörg sem búum í þessu stóra landi og þess vegna er ábyrgð okkar hvers og eins mikil. Og hvatakerfi fyrir landeigendur til að græða land er í samræmi við stefnuyfirlýsingu núverandi ríkisstjórnar, þar sem segir með leyfi forseta, aftur, að stefnt sé að kolefnishlutlausu Íslandi í síðasta lagi fyrir 2040. Og það verði náð með varanlegu samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda, en einnig með breyttri landnotkun í samræmi við alþjóðlega viðurkennda staðla og með hliðsjón af vistkerfisnálgun og skipulagssjónarmiðum. Tilvitnun lýkur. Þess vegna segi ég líka, ef ég vitna aftur í þetta ljóð Guðmundar Inga skálds og bónda, að hann talar það að komandi kynslóðir njóta þess kraftar sem ég og einn. Það er nefnilega kraftar hvers og eins okkar sem að byggjum þetta land að skila því áfram, og við getum betur og við getum meira, og ég held að með eins og við, svo sem Íslendingar hafa gert í gegnum tíðina, við höfum passað upp á þetta. Þess vegna skiptir þetta gríðarlega miklu máli. En virðulegi forseti, velferð hverrar þjóðar byggist upp á því að auðlindar hennar séu nýttar með skynsömum hætti. Liður í því að skila auðlindir til komandi kynslóðir í sama ástandi eða betri. Verndun jarðvegs og stöðvun jarðvegsrof er forsenda sjálfbærrar landnýtingar. Þetta er verkefni sem hægt er að vinna að á mörgum sviðum, bæði áhugamanna og fagaðila. Líka er nauðsynlegt að halda fólki upplýstu gagnsemi landgræðslustarfa. Ég tek undir orð hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur þegar hún nefndi rannsóknir og efla rannsókn og nýsköpun á sviði landbúnaðar og þessar háskóla sem við eigum. Við eigum 2 háskóla á sviði landbúnaðar, það er á Hólum og Hvanneyri, og tek undir þetta að það var svona sláandi þessi frétt sem kom í gær að þessir rannsóknir hafi dregist saman og hefur ekki verið eins mikill kraftur verið settur í það á síðustu árum, og ég held að sé kominn tími til að við sinnum þessu með betri hætti, að bæði til þess að skila okkur áfram og eins til þess að á sviði nýsköpunar að við finnum þarna í landbúnaði og matvælaframleiðslu hér á landi, því að allt matvælaframleiðsla kemur frá, við nýtum landið til þess að í matvælaframleiðslu og fleira. Þannig að skiptir þetta gríðarlega miklu máli. Því að bara að lokum að þá vona ég að þessi þingsályktunartillaga nái fram að ganga og hún á væntanlega eftir að skila sér inn í atvinnuveganefnd, sem að ég kannski kem til með að fylgja henni þar eftir með frekari hætti, því að það skiptir máli að við vinnum saman að þessu, og annars lendum við bara út í skurði með þetta eða út á túni. Takk. Þá tekur að lokum til máls hv. framsögumaður, 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég kem hér upp til að þakka þeim sem tekið hafa þátt í þessari umræðu, og eftir hana þá hef ég trú á því að við séum nú ekki stödd út í skurði, allavega ef að við þrjár sem höfum talað hér fáum að stýra þessu máli, en svo nú kannski ekki raunin. En ég veit að þetta er gríðarlega mikilvægt mál. Það er blóðugt að fara landið og horfa upp á tún fara í órækt. Sú er staðan í mörgum sveitum og á of mörgum svæðum landsins. Sem betur fer ekki alls staðar, en það er til. Þannig að ég held að við náum þessu fram, nýtum þarna tækifærin sem liggja í þessu, þá erum við að slá svo margar flugur í einu höggi. Ef við horfum út frá byggðaáætlun, þá erum við að uppfylla áform þar það að við erum að fjölga atvinnutækifærum landið. Við erum líka að sinna umhverfismálunum, við erum að tala rannsóknir og við erum að tala alls konar vinnu í kringum þetta. Við erum að tala nýtingu á tækjum sem að standa kannski illa nýtt stóran hluta ársins hjá bændum allt land, en fyrir utan það að þá erum við að nýta efni sem ekki er notað til
fóðuröflunar í það að loka landinu, græða landi, byggja það upp. Það má nýta líka fyrninga, get ég séð fyrir mér, að það áhrifaríkara að gera eins og reyndar margir hafa gert en mætti gerast í ennþá meira mæli, að nýta fyrninga og dreifa þeim það hlýtur að vera hagstæðara, heldur að láta það grotna niður heim við bæ. Þannig að ég held að ef við náum að nýta þessar auðlindir með skynsamum hætti þá náum við ennþá lengra og ennþá betur árangur á þessu sviði. Í liðinni kjördæmaviku fór ég eitt stóru kjördæmi sem nær alla leið frá Djúpavogi og norður á Siglufjörð. Þar eru mjög fjölbreytt samfélög í því kjördæmi eins og menn þekkja. Það ekki bara mismunandi þéttbýliskjarnar, heldur eru sveitasamfélögin líka mjög misjöfn. Á ákveðnum svæðum þar hefur stórum kúabúum verið að fjölga og það er blómleg byggð, mikil uppbygging og miklar framfarir eiga sér stað. Þegar bændur höfðu 10 ára samning, búvörusamning, þá gátu þeir fara að byggja upp fjós og fjárfesta til framtíðar af því að þá fékk fjármagnin í það. Þannig að það gengur, það hefur verið harðara hjá sauðfjárbændum, það hefur verið erfiðari tímar núna, en þar sem ég bar þetta upp og gerði það á flestum stöðum, þessa hugmynd, það var afskaplega vel í hana tekið. Það ég að segja. Mönnum fannst þetta, hugnast þetta vel, þeir sem ég ræddi við þetta, menn eru tilbúnir í að prófa þetta, taka þátt í þessu og ef við getum fært þetta áfram, þá ég bara alveg fullviss að þetta eftir að hjálpa okkur áfram. Túnin eru fljót að fara í órækt, það þarf ekki mörg ára áður en þau eru orðin ónýt og þarf þá að vinna þau upp aftur eða þá þau bara drabbast niður. Þannig að ég vil bara þakka fyrir þeim þingmönnum sem tóku þátt hér í þessari umræðu og ég vona að þetta mál fái góða og ítarlega umfjöllun í nefndinni. Eflaust má einhvern veginn bæta það eða breyta. Strax sé ég að það þarf að breyta dagsetningum þannig með takmörkunum hvenær því á að ljúka. En það nú bara smámál af því við þurfum að horfa inn í framtíðina, við þurfum að hugsa afkomendur okkar, þá sem koma til með að búa í þessu landi til framtíðar, af því að það höfum við Framsóknarmenn allavega fullan hug á að hér getum við áfram boðið upp á heilnæmar landbúnaðarafurðir og rækta landið okkar með skynsömum hætti, nýtt allar auðlindir landsins og byggt hér upp heilbrigð og falleg samfélög og við erum ekkert einum það. Það held ég bara breið samstaða það. En ég vil bara þakka þessa umfjöllun hér. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðar umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar og ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Útbýtt á fundinum á þingskjali 1018 uppbygging og framþróun Hornafjarðarflugvallar, fyrirspurn flutningsmaður Unnur Brá Konráðsdóttir. Á þingskjali 1019 skulum við hafa það, breytt framsetning launaseðla ríkisins og stofnana þess, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Áslaugu Arna Sigurbjörnsdóttir og fleiri. Á þingskjali 1020 hjúkrunar- og dvalarheimili, fyrirspurn flutningsmaður Unnur Brá Konráðsdóttir. Á þingskjali 1021 stjórnsýslu endurskoðun á starfsemi Tryggingastofnunar ríkisins, beiðni skýrslu, flutningsmaður Halldóra Mogensen og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi, boðað verður til fundar með dagskrá. Þessum fundi slitið.